Buindì a ducj, us invidi a cjapâ puest. Ancjemò cualchidun che al à di sentâsi, i varessin di partî parcè che ormai il timp al va indevant. Cualchi sindic ancjemò che ringrazi par la sô presince. Ben, alore tachìn chista conference par la lenghe furlane, che al è un apontament che nus viôt uficialmentri insiemi ogni 5 agns, par norme, ma in realtât ancje par tant plasê. Ta chista conference i partarìn, eco, chês che a son stadis lis analisis di un percors che i vin fat dilunc sù di chei 5 agns achì, ma soredut i larìn a analizâ chês che a podaran sei lis prospetivis futuris, eco, di un ambient che al è una vora ferbint, che al à tantis ideis, che al à tantis capacitâts, ancje tancj spazis par podê sei promovût e podê ancjemò sei disvilupât in tancj setôrs, da la publiche aministrazion a la scuele, soredut, a son i nestris setôrs principâi, però ancje ta altris areis che a fasin part da la vite cuotidiane, i pensi che i varìn la pussibilitât apont di dâ il miôr di nô in sens gjenerâl, no nome come Agjenzie Regjonâl par la Lenghe Furlane, ma in sens apont di ducj chei che i viôt chi e che a son, i apartignìn a dutis lis associazions e dutis lis entitâts che a àn a ce fâ cul furlan. Une numerose presince, tra l'altri, i ai voie di ringraziâ ancje i tancj sindics che a son presints. Jo mi fermi chi, ma a proposit dal sindic, invidi un moment a puartâ il so salût il paron di cjase, che al è il sindic di Gurize, Rodolfo Ziberna. Mandi a ducj, buongiorno a tutti, un grande saluto, un abbraccio a questo pubblico assolutamente qualificato, mi fa piacere anche perché larga parte dei miei presenti, la nostra regione, grazie al cielo, è piccola, perciò ci conosciamo o ci si vede con grande frequenza. Un saluto affettuoso all'assessore regionale, al Presidente del Consiglio, all'europarlamentare, ai consiglieri regionali presenti, un grazie oltre che all'amministrazione regionale naturalmente ad ARLeF e alle diverse associazioni che a diverso titolo integrano questo lungo percorso, non soltanto legato ovviamente a oggi, perciò a questa conferenza regionale, ma a tutte quelle attività, tutte quelle misure che vengono realizzate nel corso del tempo. Mi fa piacere, vedo anche che sono presenti anche i rappresentanti della minoranza linguistica slovena, a dimostrazione di quel che l'identità linguistica è un problema che riguarda, è un problema di identità, non soltanto di friulano, è un problema legato anche alla lingua slovena. Walter, l'avevo detto solamente per sottolineare il fatto che sei arrivato tardi, sai, sembra un gesto elegante da parte mia, in realtà era solamente per dire che iniziava alle 2:30, tu sei arrivato alle 2:03. Gli amici servono a questo, del resto. Saluto anche le altre autorità presenti. Sappiate che naturalmente a Gorizia questo tono scherzoso è una cosa abitudinaria. Chi frequenta Gorizia lo sa ed è per questo che chi viene anche a Gorizia, sappiate che accadrà, io vi avviso, accadrà anche a voi, chi frequenta più di una volta Gorizia si innamora perdutamente della nostra città e fa di tutto per tornare, no, Anna, nella nostra città. Mi fa piacere perché essere capitale europea, io credo che la scelta di Gorizia sia stata determinata o comunque agevolata anche dal fatto che quest'anno insieme a Nova Gorizia siamo capitale europea della cultura, ed è davvero un contesto straordinario, splendido, anche per sottolineare una caratteristica che ha tutto il nostro territorio, ma in particolar modo il nostro territorio più ristretto, dove non c'è davvero un termine di paragone in tutta Europa, dove 100 anni fa all'interno delle famiglie, non perciò un bilinguismo o conoscenza passiva, all'interno di una famiglia ordinaria, oggi la chiameremo allargata, quella volta una famiglia ordinaria, all'interno di una famiglia ordinaria i diversi componenti della medesima famiglia si rapportavano, dialogavano uno con l'altro in quella che era la propria lingua, non per famiglia, per scelta. Significa che uno si rivolgeva all'altro in italiano, l'altro comprendeva l'italiano e si rivolgeva all'altro ancora in friulano, comprendendo friulano parlava in sloveno, in italiano e in tedesco. Perciò le quattro lingue che erano conosciute e utilizzate sul nostro territorio. Ecco, una delle ragioni per cui, per quanto riguarda ad esempio la capitale europea della cultura, oltre che naturalmente il riconoscimento della lingua friulana, noi non abbiamo mai usato il termine, no, Walter, di bilinguismo, ma conoscenza passiva, ma vale anche per il friulano, nel senso che un obiettivo nostro sarebbe davvero quello che la popolazione sia in grado di comprendere bene la lingua friulana, ma vale anche per la lingua slovena, e ciascuno poi si rapporta con, ripeto, la lingua che sceglie. Ed è un problema legato, Pierpaolo, ne abbiamo parlato anche in altri ambiti, mi riferisco, sì, deve essere un saluto, tranquillo. No, ma vi va tremendamente bene perché sai che alle 3 devo scappare a Pordenone. Ah, è per questo che mi avete chiamato all'inizio, sapendo che devo scappare. Guarda, e questi sono gli amici, sai, Pier. Guarda, Pier, questi sono gli amici. Ed è un problema legato, quando parliamo di identità, anche, ad esempio, quante volte abbiamo parlato con i giuliano-dalmati, no? Chi ha abbandonato le terre di Istria, Fiume, Dalmazia. Quando ci si trova in una famiglia con il nonno di una nazionalità, la nonna dell'altra, il papà di una terza, mamma di un'altra ancora. Perciò c'è una componente linguistica che però trova sempre un momento importante nel momento appunto linguistico, oltre a questa componente. Perciò ogni cosa può essere fatta da parte anche del comune di Gorizia, lo sai, poi peraltro interverrà alla fine della giornata anche il mio assessore Maurizio Negro, che non vedo più, che è l'assessore che anche, oh, scusami, in prima fila, che ha espressamente e sta anche lavorando bene su alcune cose, alcune cose potremo condividerle con tutti, altre cose invece non lo possiamo fare perché vorremmo dare una bella notizia nelle prossime settimane. Io vi auguro naturalmente un lavoro proficuo, anche perché, ripeto, parlare di lingua, parlare di identità, parlare di storia, parlare di radici, questa è, sì, capitale europea della cultura. Grazie di nuovo a tutti voi. Grazie Sindic, efetivamentri chi la pluralitât linguistica a è propit di cjasa e lu podìn testimoniâ ancje graciis a un lavôr che al ven fat ben da lis universitâts. E propit par chel i clami il professôr Zanello, che al è il diretôr dal CIRF, da la Universitât dai Studis dal Friûl. Bundì a dutes e a ducj. Alore, par evitâ di sbusâ i timps, o ai preparât un piçul intervent scrit, ma di garanzie da la vuestre pazience. Tant che delegât dal retôr magnific pe lenghe furlane inte Universitât di Udin e diretôr dal Centri Interdipartimentâl pal Svilup de Lenghe e de Culture dal Friûl, us puarti, dongje dal gno personâl, ancje il salût dai sorestants e di dute la comunitât academiche. Sul cont des cuistions linguistichis e culturâls, e massime chês che a rivuardin la lenghe furlane, la Universitât di Udin e je presinte, e ancje vuê e vûl confermâ la sô presince e la sô partecipazion, no dome midiant dal CIRF, ma ancje midiant dal Dipartiment di Lenghis e Leteraduris, Comunicazion, Formazion e Societât, midiant dal Centri Internazionâl sul Plurilinguisim e midiant di ducj chei altris dipartiments. Come che o savês, lis universitâts a àn dôs missions tradizionâls e in plui ancje une tierce mission, che no je ultime par impuartance. La prime mission e je chê dal insegnament, li che e je une vore impuartante la interazion cui students. E in chest il nestri ateneu nol fâs mai mancjâ lis propuestis formativis che a rivuardin il furlan: leterature, lenghe, lenghistiche, didatiche, plurilinguisim, e chest soredut pe formazion dai mestris di scuele. La seconde mission e je chê de ricercje, li che la interazion e rivuarde massime lis comunitâts sientifichis, ancje a un nivel internazionâl. E ancje chi la ativitât e je vivarose, e no dome tal cjamp de filologjie, de linguistiche e de glotodidatiche, ma ancje tal lavôr di diviers dipartiments sientifics. E la tierce mission e je chê des ativitâts di disseminazion dal savê, che midiant di lôr la universitât si vierç al teritori e e jentre in interazion in mût diret cu la societât. E a pro di cheste mission al è pardabon impuartant che lis ativitâts di promozion de lenghe, de culture e de ricercje sul Friûl a vedin simpri plui visibilitât. Il servizi che une istituzion academiche al pues fâ, midiant di chestis trê missions, a di une lenghe minorizade e in pericul al è determinant. E no dome sul plan de trasmission dai contignûts, ma ancje e soredut sun chel de forme, de forme de trasmission e de comunicazion. Di fat, une universitât di un teritori bilengâl si cjate ancje a cuintribelancî in cualchi mût une presince de lenghe minoritarie che une vore di spes, massime sui social media, ancje se ben pensade cu lis intenzions plui buinis, e riscje di mortificâ la lenghe e di sbassâ il status che e à acuistât a fuarce di vitis, intant locutôrs efetîfs e potenziâi. Dal sigûr al è simpatic, spiritôs, ancje saurît, scherçâ a traviers di tests macheronics o su lis interferencis fra lis lenghis, cussì come che doprâ une lenghe mancul pandude par memoriâ il passât al cjape dentri il plan emotîf, al scjalde il cûr. Ma cheste no pues jessi la uniche presince di une lenghe minorizade sui social media. I vûl ancje chest, ma chest nol baste. E cussì ancje il furlan, compagn di tantis altris lenghis minorizadis, al à dibisugne di dutis lis tipologjiis di ûs, e il compit di un ent public come la universitât al è prin di dut chel di contribuî a doprâlu a un nivel elevât, uficiâl, intai dominis de distance comunicative, par cirî di tornâ a acuistâ la fiducie dai locutôrs intes potenzialitâts de lenghe e intal so valôr par dutis lis formis di comunicazion. In chest la Universitât dal Friûl e conferme la volontât di continuâ a impegnâsi inte colaborazion cun ducj i ents e dutis lis istituzions che a àn a cûr l'avignî de lenghe. Graciis e buine cunvigne. Graciis al professôr Zanello, i vin apreçât verementri, apreçât lis sôs peraulis, peraulis impuartantis che a fasin, eco, nus viergin un barcon su chel che al è il mont da la scuele, il mont dal insegnament, e cuindi jo in chel moment achì i invidi Donatella Mosenghini, che e je il rapresentant par l'Ufici Scolastic Regjonâl par il furlan. A sbassi un tic. Us puarti i salûts dal diretôr gjenerâl dal Ufici Scolastic Friuli Venezia Giulia, la dotoresse Daniela Beltrame. Al è cun grant plasê che l'Ufici Scolastic al partecipe a cheste conference. Cjatâsi chi, oltri che a sotolineâ Gorizia, Nova Gorica 2025 come capitâl europeane de culture, fâs ricuardâ che chi e je nassude la Societât Filologjiche Furlane, fondade te cjase dal linguist Graziadio Isaia Ascoli, a cui la societât e je stade intitolade. La sô vôs, autorevole e sientificamente fondade, si è distinte tra il plurisecolâr dibatit cognossût come la cuestion su la lenghe, fin a chê volte dominade da leterâts e erudîts. La sô metodiche filologjiche e comparatistiche e à segnât une svolte tal mût di intendi lis lenghis in Italie, viergint la strade a une vision plui inclusive e documentade dal patrimoni linguistic nazionâl. Al è propite in continuitât cun cheste ereditât che la zornade di vuê a rapresente un moment fondamentâl par rifleti insiemi sia sui progrès fats, ma ancje su lis sfidis futuris dal furlan. L'impegni par la promozion e la valorizazion dal furlan al è une prioritât pe nestre regjon e l'Ufici Scolastic al è di simpri in prime linie nel colaborâ e sostignî iniziativis che garantissin la vitalitât e la trasmission de marilenghe. La scuele e zuie une part cruciâl in tal sens, e il furlan, come lenghe tal percors didatic, al rispuint a esigjencis di une societât atente ai propri patrimonis linguistic e culturâi. Fra i bancs di scuele, lis lidrîs di nestre identitât linguistiche a podin jessi cultivadis cun cure, par dâ ai nestris fruts la pussibilitât di cressi in maniere plurilengâl e par insiorâ il lôr patrimoni culturâl e cognitîf. Grazie e buine zornade. Grazie, professoressa Mosenghini, veramentri peraulis che i sintìn dal cûr. Cûr che al è dongje a la minoranza furlana, ma clamìnla cussì parcè che i sin comunque 440.000 fevelans che a fevelin furlan ogni zornada, ma ancje dongje a lis istituzions. Una da lis robis che i vin fat e je stada la distribuzion da lis costituzions dulon sù di chiscj agns, costituzions bilengâls, che à vût un incredibil sucès, probabilmentri i sin rivâts za a 25.000 distribuzions, e soredut e je stada una vora apreseada. Ma lis istituzions a son dongje di nô ancje par altris motîfs che a fasin apont riferiment a ce che al diseva il professôr Zanello prima, e cuindi cuntun ricognossiment dal status, un ricognossiment che al è stât ancje sancît di un traguart impuartant, no? Che al è stât il calendari dai carabinêrs in lenga furlana. I ringrazi veramentri da la sô presinza il comandant da la Legion Friûl Vignesia Julia, gjenerâl Gabriele Vitagliano, che i prei cortesementri di vignî a fâ un salût. Vi ringrazio, è per me un onore oggi essere stato invitato qua. Vi chiedo perdono se con la mia breve presenza in questa terra non sono in grado di esprimermi in friulano, però ho molto apprezzato, sto molto apprezzando queste iniziative, perché da quando vivo a Udine ho potuto constatare quanto sia forte, quanto sia peculiare la tradizione friulana. Una tradizione che significa capacità di vicinanza, di coesione, di impegno, di lavoro, di rispetto delle regole, ma tutto questo vissuto non come in altre realtà in contrasto con altre culture, altre tradizioni, ma il tutto questo vissuto in un'ottica, per quello che ho potuto rilevare, di inclusività. Chi partecipa a questo modo di vivere il mondo è ben accolto. Ovviamente tutto questo ha un impatto importante sul lavoro delle forze di polizia, perché chi meglio di noi può approfittare di una società che è disponibile alla collaborazione e che è pronta al rispetto della regola e all'etica del lavoro. Ho parlato sinora di una struttura culturale, ma il timbro che contraddistingue questa struttura culturale è indiscutibilmente, lo si tocca con mano, il rispetto e la conservazione di questa lingua che è propria della comunità. Per questo motivo, insomma, sono onorato di essere qua, sono onorato di questa collaborazione con ARLeF che ci aiuta appunto anche a produrre un oggetto che per noi ha un forte valore simbolico, qual è il calendario dell'Arma dei Carabinieri, che arriva in tante case, e quando io posso propormi come rappresentante dell'Arma dei Carabinieri offrendo non un calendario generico, ma il calendario in friulano, questo mi fa sentire un pochettino parte di questa grande cultura. Grazie e buon lavoro. Graciis al gjenerâl Gabriele Vitagliano, comandant da la Legion Friûl Vignesia Julia, e restant in tema di istituzions, viodût che i vin simpri vût un voli di rivuart, e ancje plui di un voli, cuntuna interlocuzion, i disarès, costant cu la Union Europeana, i invidi l'onorevul Anna Maria Cisin par un salût. Mandi a ducj e buongiorno. Intanto grazie per questo invito, per me, per noi è importante perché, come è stato detto da chi mi ha preceduto, ci sono delle questioni molto sentite inerenti il valore delle nostre tradizioni, il valore delle nostre radici, e il friulano rappresenta anche questo. Ho molto apprezzato tutti gli interventi, ma cito quello che ha raccontato, quello che ha detto il professore dell'università prima, perché poi c'è anche il come riuscire a portare avanti dei valori che stanno nella lingua, ma che stanno anche nel concetto delle radici, che se non ci sono basta davvero poco per perdere di vista quella che è la rotta da mantenere. e diceva: beh, è importante, i contenuti ci sono, ma è molto importante anche la forma. Ecco, io penso che queste iniziative, questa mi pare sia la quarta conferenza regionale sulla lingua friulana, rappresentino anche questa, una modalità assieme all'importante apporto che danno le scuole, come è stato detto dalla referente dell'ufficio scolastico regionale, che danno le istituzioni, assieme a tutti coloro che si battono per queste finalità importantissime. I giovani devono rappresentare quello strumento attraverso il quale noi saremo ancora qui fra altre 10 conferenze regionali a dirci che questa è una battaglia vinta, che il friulano rappresenta la nostra storia. E per questo, beh, sicuramente l'Unione Europea non è un esempio oggi da questo punto di vista e noi ci battiamo perché invece lo diventi, perché tuteli ciò che siamo e ciò che vogliamo continuare a essere. Ed è per questo che dicevo a Eros recentemente, beh, c'è la conferenza regionale, ma dobbiamo fare la prima anche conferenza europea, perché la lingua friulana è importante, è una testimonianza e tra l'altro i friulani sono presenti ovunque, per cui da oggi al prossimo anno abbiamo una nuova sfida, assieme alle altre che sono state anche illustrate, che è quella di riuscire a essere presenti al Parlamento europeo e a raccontare a tutti quanto siamo orgogliosi di ciò che siamo stati, di ciò che siamo e di ciò che vogliamo essere. Grazie, onorevole europarlamentare Anna Maria Cisint. Come che vualtris i savês, i vin scrit ta chescj agns dôs voltis a la Union Europeana e i vin domandât apont che al vignedi sostignût cun plui fuarça il percors da lis lenghis minoritariis, che in chel moment achì al ven un pôc trascurât in favôr di altris tipos di canâi che a son stâts finanziâts e ancje fortementri finanziâts. Una da lis richiestis che i vin fatis a seguìs, eco, il troi dal FUEN. Il FUEN al à fat il Minority SafePack, al è un document che al à vût una impuartança fondamentâl, al continua a vêla, propit par dâ una indreçada su chês che a son lis politichis europeanis. Al è stât firmât di 1.500.000 personis, nol à vût il ricognossiment che i varessin sperât che al ves di vê, ma i sin simpri in spieta e l'ultima letara che i vin mandât al è propit di un mês fa. Cuindi cuant che i vevin la celebrazion da la Patria dal Friûl, i vin ancje pensât apont di fâsi sintî cu la Union Europeana par cirî in cualchi maniera di cjatâ un pont di incuintri e di riflession, come che justamentri al è stât dit, e i continuarìn a fâlu simpri cun plui fuarça. Cuindi grazie par chistis peraulis, par chist invit e par chist impegno. I continui, eco, cu lis istituzions, clamant l'assessôr Pierpaolo Roberti, che al è la nestra interfacia continua, eco, par l'ARLeF, ma siguramentri al è chel che nus à dât simpri lis grandis rispuestis e lis plui amplis pussibilitâts di podê esprimi chê che e je la politica linguistica. Grazie, buongiorno a tutti. Allora, io sarò molto veloce, anche perché questa, ricordiamoci che è una conferenza di verifica sullo stato d'attuazione delle norme di tutela e di salvaguardia del friulano. Quindi è uno di quei momenti dove in realtà l'esecutivo viene messo un po' sotto la lente di ingrandimento e si cerca di capire se tutte le misure messe in atto nel corso della legislatura hanno funzionato e stanno funzionando per la promozione, per la salvaguardia e per lo sviluppo di una lingua minoritaria, in questo caso il friulano, ed eventualmente proporre dei correttivi, proporre delle soluzioni nuove per il prossimo futuro, per il futuro della legislatura. Non a caso la norma che prevede che venga svolta la conferenza regionale stabilisce che intanto la conferenza regionale, e approfitto per salutare il presidente Bordin, venga gestita interamente dal Consiglio regionale, che infatti decide quali sono i temi da trattare, decide dove deve essere fatta, decide, organizza tutto, ovviamente con l'ausilio poi di soggetti esterni, in questo caso di ARLeF, dell'Agenzia regionale. E non a caso viene fatta entro i 2 anni dall'inizio della legislatura, perché si valuta quello che è stato fatto in quel periodo e si stabilisce che per il proseguo della legislatura ci possano essere magari degli interventi ulteriori. Dicevo quindi che sarò breve, perché lo spazio è per altro e per l'approfondimento che poi arriverà con i relatori successivi, però mi prendo veramente soltanto qualche minuto per fare innanzitutto dei saluti ovviamente ai consiglieri regionali presenti, a tutte le autorità che si sono succedute, ovviamente portatemi il saluto al sindaco, l'ho già salutato prima, ma chiederò all'assessore Negro di salutarmelo ancora una volta, a tutte le autorità presenti che sono intervenute e che interverranno, e ai relatori di grande qualità che si alterneranno su questo palco per portare avanti le loro argomentazioni e raccontarci quello che trovano, quello che hanno visto del Friuli Venezia Giulia e cosa può essere fatto di meglio. Mi richiamo però a un paio di aspetti. Il primo è quello che riguarda la scorsa legislatura. Noi siamo appunto alla seconda legislatura, con ARLeF si lavora già da un bel po', ormai siamo da 7 anni che lavoriamo insieme con il presidente Eros Cisilino, con il direttore William e con tutta la struttura che li aiuta, i loro collaboratori e ovviamente con la mia direzione che saluto, i miei uffici che saluto. Dai primi incontri ci siamo detti alcune cose, dai primi incontri in cui abbiamo cominciato ad analizzare la situazione sul friulano e ci siamo raccontati di una situazione di chiaroscuro, nel senso che questa è una terra in cui sicuramente la lingua friulana viene parlata dalla stragrande maggioranza, dalla maggioranza dei cittadini probabilmente dell'intera regione, sicuramente di un'intera area geografica, ci sono tantissimi parlanti, ma c'era anche l'oscuro, l'oscuro di una lingua che per alcune generazioni è stata considerata una lingua, chiamiamola volgare, un po' da nascondere, che rappresentava un po' qualcosa da evitare, da tenere all'oscuro, perché in fondo era utilizzata da chi magari non aveva studiato, da chi non aveva fatto dei percorsi scolastici importanti. Era la lingua comunque relegata a casa, non la lingua da utilizzare in ogni contesto. E da subito ci siamo detti che quello era il modo in cui dovevamo lavorare, quello era l'obiettivo che dovevamo raggiungere, fare in modo che i parlanti friulani usassero con orgoglio la loro lingua madre, la loro lingua di casa in ogni contesto della vita sociale. A casa sicuramente, ma anche in ambito lavorativo, ma anche con le istituzioni, e su questo ci siamo mossi in questi anni. Ci siamo mossi in diversi modi, dagli sportelli linguistici, in modo da potersi rapportare con le pubbliche amministrazioni, non in italiano, ma nella lingua di casa, in quella che doveva essere la lingua portata fuori da casa. Ci siamo mossi con un determinato tipo di promozione in cui abbiamo raccontato come in realtà anche nell'ambito lavorativo parlare il friulano vuol dire creare squadra, vuol dire creare team, vuol dire creare affiatamento anche nell'ambiente di lavoro e quindi può essere qualcosa di utile. E credo che alcuni risultati da questo punto di vista li abbiamo raggiunti. Certo, c'è ancora tantissimo da fare, ma alcuni risultati li abbiamo raggiunti e per questo volevo riagganciarmi a un qualcosa che è stato accennato prima, perché secondo me è molto simbolico. Prima è intervenuto il generale Vitagliano parlando del calendario. Il calendario è un oggetto iconico, ed è iconico non soltanto per l'Arma dei Carabinieri. Quando uno pensa all'istituzione, l'Arma dei Carabinieri è qualcosa che per antonomasia è un'istituzione. Abbiamo festeggiato soltanto qualche giorno fa il 211° anniversario della fondazione dell'Arma dei Carabinieri e sappiamo qual è l'attaccamento che hanno i cittadini all'Arma dei Carabinieri e quanto i carabinieri rappresentano il senso vero delle istituzioni. E nell'Arma dei Carabinieri il calendario è qualcosa di talmente tanto iconico che quando facciamo una mostra sui carabinieri e sui 211 anni di storia dell'Arma dei Carabinieri ci mettiamo un'area dedicata a tutta la collezione di calendari. E avere portato per la prima volta un calendario dell'Arma dei Carabinieri in lingua friulana non è soltanto l'oggetto tradotto, ha un significato ed ha un messaggio ben preciso di cui dobbiamo andare fieri, di cui ARLeF deve andare fiera e l'amministrazione regionale deve andare fiera, assieme all'Arma dei Carabinieri, perché vuol dire che si è arrivati a un percorso in cui effettivamente quella lingua che per troppi anni è stata magari relegata solo in casa è arrivata ufficialmente all'interno delle istituzioni, e non solo quelle locali, ma anche quelle nazionali. Un passo ulteriore, l'hai citato anche tu, Presidente, prima, è stato quello della pubblicazione e della distribuzione delle Costituzioni, su cui vogliamo puntare ancora di più, proprio per ancora una volta dare quel senso. Ma c'è questa parte e dopo c'è un'altra parte, quella dei nuovi strumenti informatici. Prima si diceva, non vedo più il rappresentante dell'Università di Udine, ma vabbè, ah, eccolo qua, sì, diceva che i social sono tanto ma non sono tutto, d'accordissimo. Quando parliamo di friulano e di lingua friulana dobbiamo pensarla, come dicevo prima, in tutti gli aspetti e dobbiamo lavorare su tutti gli ambiti. Però penso che quello sia un passaggio importante, perché se io oggi posso andare su un social network e chiedere la traduzione in friulano, oppure se posso digitare Google Traduttore nel motore di ricerca e scegliermi la traduzione dal friulano all'italiano, questo non vuol dire soltanto che ho offerto un servizio in più ai cittadini della nostra regione. Vuol dire che la nostra regione ha avuto la capacità, la forza, la forza anche dal punto di vista istituzionale di potersi confrontare con dei colossi mondiali come Google, come Meta, e fargli capire qual è l'importanza di poter offrire ai cittadini del Friuli Venezia Giulia un servizio che fino al giorno prima non c'era. E io penso che questo sia l'aspetto più importante, che ci fa capire quanto si è riusciti a fare in questi anni. Dopodiché questa è una conferenza di verifica e dalla conferenza di verifica io mi aspetto che si dica quanto altro ancora dovremo riuscire a fare, quanti strumenti ancora dovremo mettere in campo. Però penso che riconoscere questi risultati faccia bene, perché ci può far capire che lavorando tutti insieme, senza creare e utilizzare le lingue minoritarie dal punto di vista ideologico per creare contrapposizione ideologica, ma lavorando tutti insieme, in squadra, tra diverse istituzioni, tra diverse realtà, grazie anche all'aiuto delle varie associazioni, e vedo qualche rappresentante delle associazioni che si occupano di friulano e che stanno nei nostri programmi annuali e triennali di finanziamento regionale, se riusciamo a lavorare tutti insieme, quei risultati importanti si raggiungono, esattamente come all'inizio della scorsa legislatura, quando abbiamo cominciato a parlare di Google e Meta, pensavamo fosse un traguardo impensabile, inarrivabile, ma poi alla fine quel risultato è arrivato. Quindi veramente grazie di cuore per quello che avete fatto, grazie di cuore ai sindaci per la collaborazione che hanno costante con ARLeF e con la Regione Friuli Venezia Giulia anche su questo tema, e ovviamente vi auguro un buon proseguo di lavori per questa conferenza regionale. Grazie. Graciis, assessôr. Efetivamentri e je propit cussì. Nô o vin lavorât partint ancjemò di Facebook, cuindi la interfacie di Facebook completamentri par furlan, ma dopo o sin rivâts claramentri ancje, come che o vês viodût, su lis traduzions di Google e a continuaran a miorâ simpri plui lant indevant, ancje cul aiût dal INSIEL, i viôt i rapresentants chi che a son cun nô e che a son nestris partner e che a àn simpri lavorât ultimamentri soredut cun grant impegn, granda serietât, ma e je un impegn che o viodarês ancje tai tancj relatôrs che a son chi, e o viôt ancje tal public, propit parcè che o ai voie di dâ confuart a lis peraulis dal assessôr, la minorance slovena, simpri da un pont di vista reâl ven clamada minorance, però tal pont, tai comuns specifics e je ancje maiorance, o viôt, o ai viodût Walter Bandelj, e i puarti i salûts di Velia Plozner par la minorance gjermanofona, che e je componuda, come che o savês, di tantis areis che però tra di lôr a stan colaborant una vore ben. E i puarti il salût ancje, lu viôt chi, ma lu sintarìn dopo par lis conclusions, dal president da la Comunitât Linguistica Furlana, che a nus à judât verementri a fâ un percors di alta cualitât. Eco, jo i passi l'ultima peraula, saltant i salûts dal president da l'ARLeF che i fasarìn magari dopo, cuant che i sin a fin di chista conferenza, propit par cirî di puartâ la peraula a chei che a son i nestris relatôrs, al president dal Consei regjonâl che al à organizât chista conferenza, cul cuâl si sin interfaçâts continuamentri e che justamentri chist an encje al à volût mantignî come delega di organizazion in prima persona apont di chist moment di riflession, verifica e encje aprofondiment cun carateristichis, insoma, propositivis par il futûr, avocat Mauro Bordin. Al è cun plasê e cun un profont sens di responsabilitât che vi puarti il salût, il benvignût dal Consei regjonâl, che chi al è rapresentât ancje dai consiliers Pozzo, Fasiolo, Bernardis, Maurmair, Moretuzzo, Novelli, viodìn se o ai dismentât cualchidun, speri di no, mi pâr che a son ducj. E vi puarti il salût e vi ringrazi. Ringrazi naturalmentri dutis lis autoritâts che a son intervignudis, ducj i rapresentants dal mont scolastic, dal mont associazionistic, dal mont istituzionâl, ducj chei che in cualchi mût a àn la responsabilitât insiemi a nô di fâ un bon lavôr par chel che al rivuarde la promozion, la tutele e la valorizazion da lenghe furlane. Ringrazi naturalmentri l'assessôr Roberti, lu ringrazi no dome par la presince e par l'intervent che al à fat, ma ancje pal lavôr di chescj agns. Pues testimoniâ personalmentri che al à simpri cerçât di lavorâ par valorizâ e tutelâ lis minorancis linguistichis, al à vût un voli di rivuart par chel che al rivuarde il furlan. Pensi, ad esempli, a une realtât che e je stade creade in chescj agns, e pensi che la Regjon da chest pont di viste e à dât un contribût fondamentâl, che al è il Teatri Stabil Furlan. Se vuê o vin un Teatri Stabil Furlan che al è nassût, che al è cressût, e che al rive a lavorâ e operâ tal nestri teritori, al è ancje parcè che comuncue da part dal assessorât e dal Consei regjonâl al à vignût un supuart economic ancje fuart e ancje un supuart di convinzion su chel che al ven fat. E cheste cuarte conference e je un moment di riflession, un moment di confront, un moment di analisi, e pensi che al sedi fondamentâl fâlu parcè che la societât e je cambiade. E vin 440.000 personis che a fevelin furlan, ma no bisugne dismenteâ che i timps passâts a vevin numars ancjemò plui importants, no? E chest al è dovût al fat che vin comuncue un cambiament, mancul zovins che a cressin, mancul fruts che a nassin, une popolazion che e devente simpri plui vecje e vin ancje naturalmentri un fenomeno che al è chel migratori che al incît su dute chê che e je la situazion da la nestre regjon. Alore in chest câs al è clâr che un pont da la situazion di chê che sin vuê e di chê che a son lis miôr azions par lâ a promovi e tutelâ il furlan al è une azion necessarie, simpri plui necessarie parcè che il mont al cambie tant a la svelte rispiet al passât. E alore in chest câs un lavôr al è fondamentâl ta lis scuelis. Fondamentâl ta lis scuelis parcè che li comuncue si puarte il furlan a ducj chei che in cualchi mût a son nâts in Friûl, ma ancje chei che a son vignûts chi in Friûl. E son cualchidun che al è vignût in Friûl di altris regjons di Italie, ma cualchidun che al è vignût in Friûl di altris paîs dal mont, là che no je dome une altre lenghe, ma ancje une altre culture, une altre tradizion, un altri mût di vivi la vite. E alore rivâ a lôr cu la nestre lenghe, crôt che al sedi il miôr mût par integrâju, fâju cressi e fâi capî l'impuartance che al à par nô la lenghe come strument di identitât, strument di valorizazion des radîs, valorizazion des tradizions. E cuindi rivâ ai zovins al è propit il sisteme fondamentâl par fâlu. E la scuele da chest pont di viste e à une posizion une vore fuarte, e cuindi sperìn che si continui chest tipo di lavôr e nô naturalmentri da chest pont di viste chi sin pronts a dâ simpri une man oltri che un contribût. E i mieçs di comunicazion, lu disevi simpri, al è impuartant ancje che il furlan al rivi a la int, a cjase, tramite la radio, tramite la television, i gjornâi, eco, nô podìn fâ dut ce che volìn, ma se no rivìn ancje atravers i mieçs di informazion a rivâ a la int, eco, il lavôr che fasìn magari nol è un lavôr complet. Ma dopodiché il lavôr plui impuartant al è chel che o vin di fâ nô, dì par dì, a cjase, in famee, cui parincj, cui amîs, in zîr, cuant che sin ta lis fiestis, fevelâ, fevelâ, fevelâ. Cercâ di trasmeti cheste passion, cheste voie di valorizâ la nestre lenghe a ducj chei che cognossìn, che a podin jessi partint dai nestris fîs, che a son chei che in cualchi mût a àn di puartâ avant cheste lenghe, cheste tradizions, cheste identitât, ma pol jessi ancje cualchidun che magari al è vignût in regjon di pôc e volìn fâi capî che jessi in Friûl al è un mût di jessi, un mût di identitât che e à tra la lenghe un aspiet fondamentâl di valorizâ e tutelâ. E cuindi Al è un lavôr che o vin di fâ ducj insiemi. E cuant che bisugne fâ un lavôr insiemi, al è ancje un moment ogni tant di fermâsi, di sintâsi, di fevelâ, di confrontâsi e capî magari chei che a son i risultâts che a son stâts in cualchi mût za conseguîts, e chest o pensi che l'assessôr lu à za spiegât abastance ben, ma chel che al è il lavôr che o vin ancjemò di fâ. E alore su chest lavôr concentrìnsi vuê, fevelìn, disìn chel che al è di dî, ancje in sens critic, parcè che comuncue lis critichis a judin a cressi, no vin di vê pôre di fevelâ, no vin di vê pôre di confrontâsi, no vin di vê pôre di miorâ. E cuindi chest al è l'obietîf di cheste cuatri conference e jo o conclût ringraciant Eros, William, l'ARLeF, la struture dal Consei regjonâl, la dotoresse Bortolato, ducj i colaboradôrs, ducj chei che in cualchi mût a àn fat sì che vuê o sedin chi a confrontâsi, a fevelâsi e a cressi insiemi. Grazie e buine zornade. Graciis President. Jo o voi di ricuardâ che e je presinte chi e ringrazi da la presince la Direzion regjonâl Lenghis Minoritariis, ma dopo ancje cetantis associazions, partint da la Societât Filologjiche Furlane, l'Ente Friûl tal Mont, l'Union da li Pro Loco dal Friûl Vignesie Julie, l'Istitut Ladin Furlan par chel che al precede an, la Patrie dal Friûl, e tornant al discors comunicatîf, ancje la RAI che e preseìn apont il so impegn e saludi il diretôr Corso. Eco, a chel moment achì, cuindi jo i lassi la peraula, lu clami chi, il diretôr da l'ARLeF, a cjâf di una scuadra forsit no numerosa, ma veramentri aguerida, che inta chei agns achì al à fat veramentri tant e che cumò al dirigjrà il proseguo dai lavôrs. Graciis e buina zornada a ducj. Buine sere a ducj e gracie, President, par la peraule. O clami daurman par cirî di vuadagnâ un pôc di timp i trê reladôrs de prime sezion, che si clame il pont de situazion, la professoresse Elena D'Orlando, il professôr Vittorio Dell'Aquila e il professôr Michele Gazzola, e ju invidi a sentâsi ca dongje di me. Ta chiste prime sezion, come che si capìs ben dal titul, a si cirarà di dâ une piturade, di vê un cuadri di chê che e je la situazion di partence sot varis profîi, chel juridic cu la professoresse D'Orlando, chel sociolinguistic cul professôr Dell'Aquila e chel di planificazion linguistiche cul professôr Gazzola. Alore, stant che a sin za un tic in ritart cui timps, jo pardabon no zonti altri e o passi daurman la peraule a la professoresse D'Orlando, che e je docente di dirit aministratîf e dirit public de Universitât dal Friûl, e je ancje presidente de Comission paritetiche Stât, Regjon Friûl Vignesie Julie, e partant e je ancje la persone, disìn, plui indicade par tratâ un pont une vore impuartant, che al è chel di chei che a son i imprescj de autonomie speciâl pe la valorizazion e la tutele des lenghis minoritariis, daûr di ce che al proviôt un articul specific de leç 482 dal 99, che al è l'articul 18, e dopo o crôt che di chi a larà indevant par fâ altris rasonaments. L'ultime robe che a dîs, a vin di jessi ducj une vore rispetôs cui timps, parcè che se no a lin masse luncs e sin za in ritart, partant jo a 5 minûts da la fin, ognun al à 20 minûts, us doi l'avîs e dopo, se no finîs, a sarai trist. Us dîs za cumò, alore no stait rabiâsi. Prego, professoresse. Grazie, buon pomeriggio a tutti e mi scuso anch'io se parlerò in italiano, però come mi è capitato in altre occasioni di sottolineare, un registro linguistico tecnico come quello giuridico non è ancora arrivato ad un livello di standardizzazione linguistica per quanto riguarda il friulano che sia scientificamente utilizzabile in sede convegnistica. Mi è stato chiesto di occuparmi degli strumenti giuridici dell'autonomia speciale per valorizzare le minoranze linguistiche. E chi mi conosce sa che in queste occasioni per me è imprescindibile partire da un dato, e cioè quello della connessione tra il tema minoranze linguistiche e la nostra specialità regionale. Interconnessione molto forte che trova la sua genesi nella stessa genesi della nostra regione. E per questo allora permettetemi di fare una brevissima digressione su alcuni profili di storia costituzionale, che sono importanti non solo per capire da dove veniamo, ma che sono importanti soprattutto per capire che spazi di autonomia potrebbero dischiudersi su questa materia pro futuro, qualora la si intenda interpretare in modo dinamico e in modo innovativo. Sappiamo tutti che il tema delle autonomie speciali in sede costituente è stato trattato in modo molto diverso rispetto al tema delle regioni ordinarie. Le regioni ordinarie, sì allora, ma direi anche adesso nel dibattito politico, sono considerate un po' una merce di scambio all'interno della dialettica e degli scontri tra maggioranze e opposizioni del momento, svilendo in questo senso anche il principio autonomistico, che è uno dei principi supremi della nostra Carta fondamentale. Viceversa, le regioni a statuto speciale sono state un qualcosa di cui in Assemblea Costituente si è preso atto, cioè si è preso atto che esistevano in alcune parti del territorio nazionale dei fattori di carattere pregiuridico e per l'appunto di carattere precostituzionale che rendevano certe parti del territorio differenti dalle altre per ragioni di carattere geografico, storico, economico, di condizioni dello sviluppo, di carattere etnico-linguistico per l'appunto, e che quindi in ossequio al principio di eguaglianza sostanziale richiedevano dei trattamenti diversi. Così nascono le autonomie speciali. E allora la seconda domanda da porsi è: ma quanto ha pesato il fattore minoranza linguistica nel momento in cui i costituenti hanno riconosciuto la nostra autonomia speciale? E a questa domanda certi interpreti hanno dato una risposta, diciamo, un po' tiepida: avrebbe pesato poco. E a riprova di questo scarso peso del fenomeno minoritario si sottolinea come la nostra specialità sia stata allora essenzialmente agganciata all'inserimento in statuto di strumenti volti a valorizzare il governo dell'economia nella nostra regione. Scusatemi, sono strapiena di raffreddore. Si cita anche la 10ª disposizione transitoria e finale della Costituzione, che in qualche modo congelava la nostra autonomia speciale, applicandole pro tempore un regime ordinario. Si cita il ritardo nell'approvazione del nostro Statuto di autonomia. Io personalmente non concordo con questo tipo di interpretazione e penso che il fattore minoritario non abbia avuto un peso inferiore nel riconoscimento della nostra specialità rispetto a quello avuto nei confronti di altre realtà speciali. Per le seguenti ragioni. Innanzitutto perché sì, è vero, la nostra specialità nasce innanzitutto come specialità nel governo dell'economia, perché in quel momento era necessario dotare il nuovo ente regione di strumenti che garantissero eguaglianza di condizioni di vita all'interno di un territorio regionale che aveva delle condizioni di vita marcatamente differenziate da parte a parte, per evidenti ragioni sulle quali non mi soffermo. Però non dobbiamo dimenticare quelli che sono gli elementi oggettivi con cui i costituenti si trovarono a riflettere all'atto di riconoscere la nostra autonomia. E sicuramente tra questi vi furono l'attivismo dei partiti autonomistici durante il periodo transitorio, il fatto che la nostra regione si trovasse a ridosso di una spinosa questione di definizione dei confini, il fatto che fosse una regione da decenni sottoposta, anzi più di decenni, sottoposta a tensioni politiche molto forti e che poi alla fine fosse un po' il prodotto dell'assemblaggio di parti che provenivano da percorsi molto diversi ed erano portatrici di idee diverse addirittura dello Stato, delle istituzioni, della pubblica amministrazione. E il fatto che ci fosse una sensibilità dei costituenti rispetto a questo pluralismo genetico, potremmo dire, della nostra regione in termini identitari e quindi anche linguistici, si ritrova proprio nell'articolo 6 della Costituzione e nella decima disposizione transitoria di cui vi parlavo prima. Perché da un lato è indubitabile che l'obbligo per la Repubblica di tutelare con apposite norme le minoranze linguistiche riguardi anche il Friuli Venezia Giulia, e inoltre quella decima disposizione transitoria diceva che fintanto che la Regione non si fosse materialmente creata, le si applicava sì il regime delle regioni ordinarie, ma fatta salva la tutela delle minoranze linguistiche. E questo direi che è il dato più significativo e più eloquente di come i costituenti avessero una sensibilità su questo tema. Qual è l'unica differenza che sul piano del pluralismo identitario linguistico riguarda noi e le altre speciali? L'unica differenza è data dal fatto che mentre le altre regioni ad autonomia speciale hanno potuto, visto che si trovavano in condizioni storico-politiche diverse dalla nostra parte di Italia, hanno potuto trovare subito concretizzazione della loro specialità nei rispettivi statuti speciali, che quindi hanno potuto declinare subito in che cosa consisteva in dettaglio questa loro specialità. Noi no. Non potevamo farlo nel 48, ma non potevamo farlo nemmeno nel 63, quando il nostro statuto è stato approvato, perché nemmeno nel 63 erano completamente risolte tutte quelle questioni di politica e di diritto internazionale che riguardavano il confine nord-orientale. E allora il tema del pluralismo identitario linguistico è uno di quei temi che in realtà caratterizzano un po' tutto il discorso sulla specialità, che poneva una sfida, cioè quello di essere concretizzato nel momento in cui la regione fosse venuta concretamente ad esistenza. Quindi concretizzato come? Attraverso l'attuazione dello Statuto, ma anche attraverso un'eventuale modifica dello Statuto quando le condizioni di contesto avrebbero consentito di poterlo fare, recependo quindi quel pluralismo originario della nostra identità regionale addirittura nel testo statutario. Secondo punto, qual è il quadro normativo all'interno del quale oggi il plurilinguismo vive nel Friuli Venezia Giulia? È un quadro normativo che sconta indubbiamente la laconicità del nostro statuto sul punto. Come voi sapete bene, il nostro statuto di autonomia contiene solamente un articolo che fa espressamente riferimento al tema delle minoranze, ed è l'articolo 3, che non fa altro che replicare all'interno dello Statuto l'articolo 3 della Costituzione: nella regione riconosciuta parità di diritti e di trattamento a tutti i cittadini, qualunque sia il gruppo linguistico al quale appartengono, con la salvaguardia delle rispettive caratteristiche etniche e culturali. Non c'è nel nostro Statuto alcuna espressa attribuzione di competenza alla Regione per quanto riguarda le tematiche linguistiche, né sul piano legislativo né sul piano amministrativo, e non ci sono nemmeno altri principi che esplicitamente si riferiscano a questo fenomeno. Di più, non ci sono nemmeno delle norme che riguardino i diritti dal punto di vista dell'elaborazione delle politiche pubbliche, come viceversa avviene negli statuti ordinari delle regioni ordinarie dopo la riforma costituzionale del 99. Ha impedito questo alla Regione di elaborare le proprie politiche pubbliche in materia? Lo abbiamo sentito anche prima, la risposta ovviamente è negativa. Perché? Perché pur nella laconicità del nostro Statuto dobbiamo tenere presente un dato fondamentale, che l'esistenza delle regioni, cioè di una ripartizione verticale del potere sul territorio, alla fine è sempre funzionale alla migliore garanzia dei diritti. E quindi è implicito ricavare dallo Statuto che in tutte le materie in cui la Regione è titolare di competenze legislative e amministrative, può perseguire politiche pubbliche di valorizzazione e tutela delle minoranze linguistiche. E questo la Regione Friuli Venezia Giulia lo aveva capito addirittura già prima della riforma del titolo quinto, se vogliamo utilizzarlo sempre un po' come spartiacque temporale. Ovviamente lo ha fatto con interventi che in una prima fase storica sono stati interventi un po' disorganici, un po' interstiziali, soprattutto intesi ad una valorizzazione attraverso incentivi di carattere economico. Il discorso ovviamente è cambiato, come ben sapete, con l'approvazione della legge 482 del 1999, che tra l'altro ha riconosciuto il friulano come lingua minoritaria. Legge che nella nostra regione è stata veicolata, per così dire, attraverso una norma di attuazione del nostro statuto che ben conoscete, che è il decreto legislativo 223 del 2002. Mi soffermo un attimo su questa vicenda, perché poi da questa legge, da questa norma di attuazione è seguita la legge 29 del 2007, che a tutt'oggi possiamo dire un po' il punto di riferimento normativo principale all'interno del nostro sistema delle fonti relativa alla tutela del friulano. Mi soffermo un attimo su questo tema perché, ed è questa anche una vicenda di cui anche con l'ARLeF è capitato più volte di discorrere, questa legge prevedeva inizialmente delle soluzioni fortemente espansive per la lingua friulana rispetto alla fonte statale. Ed è una legge che è stata impugnata davanti alla Corte Costituzionale, la quale ha reso sul punto una decisione, la 159 del 2009, che ancora oggi rappresenta un po' uno spartiacque importante nella giurisprudenza costituzionale su questo tema. E quindi è una sentenza dalla quale bisogna sempre ripartire, per questo mi soffermo, anche se può apparire non recentissima, soprattutto nel momento in cui si vogliano intraprendere delle strategie politiche e quindi normative espansive dell'autonomia speciale sul tema minoranze. Questa sentenza, in buona sostanza, mette in discussione e dichiara illegittime alcune scelte contenute nella legge, come per esempio il fatto di ispirarsi ad un criterio personale di godimento dei diritti linguistici al posto del criterio territoriale previsto dalla legge statale. È una sentenza che ancora censura la scelta regionale che consentiva agli enti locali la possibilità in materia di toponomastica di scegliere delle denominazioni esclusivamente in lingua friulana, considerandola la lingua, la denominazione ufficiale. È una sentenza che ancora censura la scelta allora fatta dalla Regione di prevedere espressamente l'insegnamento di almeno un'ora alla settimana della lingua friulana e il fatto di utilizzarla come lingua veicolare, in quanto, secondo la Corte, in violazione dell'autonomia scolastica. È una sentenza che ha ancora censurato la legge regionale nella misura in cui consentiva l'utilizzo della sola lingua friulana nei dibattiti all'interno degli organi collegiali degli enti territoriali senza una traduzione simultanea. E poi che alla fine censurava ancora la legge regionale perché, rispetto alla possibilità di avvalimento dell'insegnamento della lingua friulana, invertiva il meccanismo della legge statale, cioè richiedeva che le famiglie dichiarassero espressamente di non volersene avvalere, anziché il contrario. Ora, questa sentenza è stata criticata in dottrina da molti punti di vista, adesso non c'è il tempo per soffermarsi, ma oggettivamente è una sentenza che si basa su due equivoci di fondo. Il primo è il fatto di derivare dall'esclusiva competenza statale relativa all'identificazione di che cos'è un gruppo minoritario tutelabile, la competenza statale esclusiva a determinare quali devono essere gli strumenti di tutela di questo gruppo minoritario, quando invece su questo punto l'articolo 6 della Costituzione è chiaro: la Repubblica tutela con apposite norme le minoranze linguistiche. Chi è la Repubblica? la Repubblica, ai sensi dell'articolo 114 della Costituzione, sono lo Stato, le Regioni, le Province dove ci sono o dove ci saranno, i comuni e le città metropolitane. Quindi non è una prerogativa esclusiva dello Stato la scelta degli strumenti di tutela. Secondo errore, conseguente al primo, proprio per questa impostazione esclusivista ed escludente la competenza regionale, la Corte costituzionale valuta la legittimità della nostra legge regionale alla stregua della 482, come se la 482 fosse l'unico modo possibile di dare attuazione all'articolo 6 della Costituzione. Ora, si potrebbero fare tanti ragionamenti su questo punto, però arrivo al punto. La Corte costituzionale, però, in quella stessa sentenza ci dà anche un'indicazione molto importante. Ci dà non solo l'indicazione implicita che il friulano è una lingua minoritaria da tutelare ai sensi dell'articolo 6 della Costituzione, ma ci dice anche che le regioni a statuto speciale, se vogliono evitare di subire l'applicazione pedissequa della 482, possono utilizzare le norme di attuazione dello Statuto, cioè possono utilizzare quella fonte normativa che consente loro di esercitare la propria autonomia normativa insieme allo Stato, perché le norme di attuazione hanno comunque la forma di una fonte statale, un decreto legislativo, e di farlo anche in deroga alla 482. Questo è un tema sul quale, essendo questa, come ricordava anche l'assessore, una sede di bilanci, questo è un tema che secondo me vale la pena di porre in questa sede. Il dialogo con lo Stato questa regione lo ha aperto nel 2002, quando ha varato sostanzialmente una norma di attuazione che dal punto di vista dell'ampliamento delle competenze regionali non ci ha dato nulla di più di quanto previsto dalla 482. È il momento, è il caso di riaprire questo dialogo con lo Stato? È il momento, è il caso di riportare lo Stato al tavolo a trattare? Riportare lo Stato a trattare vuol dire riportarlo all'interno di un procedimento di possibile approvazione di una nuova norma di attuazione dello Statuto. E questo perché dal 2002 a oggi tante cose sono cambiate. Si citava prima, l'onorevole Cisin citava giustamente tutto il quadro normativo europeo, è un quadro importante. Sono perfettamente d'accordo con lei. È un quadro importante, leggete solo, senza entrare nel dettaglio, gli articoli 2, 3 e soprattutto il 4 del Trattato sul funzionamento dell'Unione Europea. Norme da cui si capisce che la dimensione identitaria, culturale e anche linguistica del cittadino europeo è per forza di cose plurale e d'altro canto il pluralismo è un dato irrinunciabile del nostro modello di Stato democratico. Ultima domanda. Ci sono le condizioni per riaprire questo dialogo con lo Stato? Cioè, ci sono le condizioni per poter tentare di sperimentare un'innovazione dell'ordinamento del Friuli Venezia Giulia su questo aspetto? Dunque, la possibilità di innovazione presuppone adeguati strumenti giuridici. E questi, lo abbiamo appena detto, sebbene molto sinteticamente, li abbiamo. La capacità di innovazione invece presuppone qualcosa di un po', diciamo, più immateriale, che è la cultura dell'autonomia. E su questo punto mi era già capitato di parlarne in altra circostanza anche col presidente dell'ACLiF e non solo. Quando si parla di cultura dell'autonomia, l'accento, secondo me, è da porre sulla sensibilizzazione delle comunità all'autopercezione della propria identità e in particolare della propria identità linguistica. perché la tendenza all'omologazione, omologazione linguistica, ma anche omologazione tout court, non può essere evitata solamente grazie alle norme. Le norme aiutano, ma ci vuole qualcosa che viene prima e ci vuole poi un follow-up. Questo che viene prima è l'esistenza di una comunità che ha un'autopercezione solida della propria identità e perché ce l'ha, perché la sente, perché la vive, riesce ad innervare le istituzioni, riesce a dare alle istituzioni quella spinta che trasformano questa sensibilità identitaria in politiche pubbliche e quindi in atti di normazione concreti. Quindi da questo punto di vista il tema della capacità di innovazione come cultura dell'autonomia è un quesito che innanzitutto la comunità friulana deve porre a se stessa. Molti traguardi indubitabilmente sono già stati raggiunti, però bisogna tenere sempre presente un dato. Il fattore linguistico, ma io direi, allargando il discorso, la specialità tout court, sono fattori che non possono mai essere statici, cioè devono essere dinamici, devono essere in continuo sviluppo, in continua evoluzione, perché altrimenti non battono più con la realtà e perdono la loro ragion d'essere. Quindi io penso che ci siano le condizioni giuridiche sicuramente, e infatti sono molto curiosa di ascoltare le relazioni dei colleghi perché dovrebbero dare la risposta a questo mio secondo quesito, se ci fossero anche le condizioni in termini di cultura dell'autonomia per riportare lo Stato sul tavolo a trattare su questo terreno. Qualora ci fossero, naturalmente, anche come Presidente della Commissione paritetica Stato-Regione, per inciso di nomina statale, naturalmente sarei ben felice di poter aprire un'istruttoria al riguardo. Grazie. Grazie, professoressa. E adesso passo la parola al professor Vittorio Dell'Aquila, che è docente dell'Università degli Studi di Milano, ma aspetta che torni a passà al furlan. Sì, just. E al è stât ancje, al è in particolâr, ta chestis setemanis che si va a fâ la publicazion, il responsabil sientific dal scandai linguistic fat dal IRES dal 2023, propit su la situazion sociolinguistiche dal furlan, oltri che autôr di tescj fondamentâi, sigurementri fondamentâi par, disìn, il contest talian su la planificazion linguistiche. A ti la peraule, professôr Dell'Aquila. Sì. Per ragioni diverse da quelle della collega non parlerò in friulano. Non è solo questione di lessico, ma è anche una questione di conoscenza attiva un po' scarsa. Passiva, nessun problema. Dunque, ah, sì, mi avete già... Ah, sono io che farò. Che bello. Dunque, peccato che non ci siamo sentiti prima, magari avremmo potuto coordinare le nostre comunicazioni. Ci sono delle domande, delle risposte all'inchiesta che possono dare indicazioni in quella direzione, sicuramente. Dunque, la mia idea, ho messo il tempo, penso di avere slide per 2 o 3 ore, ma sarò più breve. Sarebbe quella di presentarvi brevissimamente l'inchiesta, una sintesi di dati ed eventualmente passare con alcuni punti, se il tempo ce lo permette, alla politica linguistica per poi lasciare la parola al professor Gazzola che la sviluppa proposte. Però ci passati 2 minuti. Dunque, abbiamo fatto una grandissima inchiesta, grandissima, una grande inchiesta, abbiamo intervistato più di 4.000 persone sul territorio e per questioni, ma diciamo, tecniche o di opportunità di tipo economico, eccetera, per la prima volta, direi nella storia del Friuli, siamo riusciti ad avere un dettaglio abbastanza profondo sulla situazione linguistica della regione, cioè non soltanto per classi di età, sei classi di età, due sessi che oggi influiscono poco sugli usi linguistici, ma anche su un certo numero, come vedete qua, di aree. Cioè i nostri dati sono statisticamente, con un errore molto basso, validi per tutte quelle aree del Friuli. Sono stati selezionati in modo tale da avere un'idea non più solo di tutta la regione o delle province, che in altre inchieste erano state fatte, ma come dicevo per questioni interne, organizzative o economiche, erano state limitate alle province. In questo caso possiamo andare a livello più profondo, cosa che secondo me è importante, anche perché mi interesso di geografia delle lingue, quindi è sempre importante la divisione geografica, ma anche importante dal punto di vista forse della pianificazione linguistica, e lo vedremo tra poco. Dunque, abbiamo intervistato, abbiamo deciso di arrivare, forse ecco, l'arrivo del GDPR, che ha messo un po' il bavaglio alla ricerca scientifica, ci ha stuzzicato a usare altri sistemi di ricerca ed è stato quello di andare attraverso le scuole. Siamo andati attraverso le scuole, abbiamo dato dei questionari ai bambini, gli abbiamo detto, ogni bambino aveva un questionario con su scritto un "mamma, papà, dallo alla mamma, dallo allo zio, dallo al nonno", e questi hanno risposto per noi e abbiamo coperto praticamente tutta la popolazione a partire dai bambini, che quindi ci hanno aiutato, i bambini evidentemente attraverso gli insegnanti e attraverso i presidi che ci hanno permesso di fare questo. Abbiamo raggiunto appunto 4.000 persone. Abbiamo quindi una matrice di dati di circa 4.000 per 900, 4.000 record per 900 campi che abbiamo elaborato appunto per classi di età, area omogenea, come abbiamo chiamate, e sesso. Qui un punto, diciamo così, un punto politicamente è qua e sociolinguisticamente interessante, proprio perché questo punto anni fa, più di 20 anni fa, in un'inchiesta della Valle d'Aosta, aveva chiesto un cambiamento dello statuto di autonomia. Cioè, alla tipica domanda "qual è la tua lingua madre?", guardate qua, succede che buona parte dei nostri intervistati, ponderati, quindi che rappresentano la popolazione, si dichiara di lingua madre italiana. Quando avevamo fatto l'analoga inchiesta in Valle d'Aosta, appunto 25 anni fa, a questa domanda, la lingua madre valdostana, patoué, quello che era, non esisteva. Immediatamente, il giorno dopo la pubblicazione dei dati parziali, come stiamo facendo oggi, un gruppo, non si chiama parlamentare, insomma, del Consiglio regionale chiede l'abolizione del bilinguismo. Però questo è indicativo per quello che dice lei. E cioè, vediamo qui che, vedete i colori delle carte che vedremo dopo, poche forse ne vedremo, dove c'è del rosso e del giallo vuol dire ai, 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 va male. Dove c'è del verde, che bello. Ora qui abbiamo molto giallo e nei grafici a torta abbiamo molto blu italiano e poco verde friulano. E questa è identità. Uno dice: "Ma come? Allora non parla più friulano?" No, non è vero. Qui stiamo parlando di lingua madre, quell'identità, quella cosa. Le persone che parlano friulano sono molte di più di queste. Il problema è, o la questione sociologica e politica, è che molte di quelle persone che in qualche caso o sempre o quasi esclusivamente usano il friulano, però poi dichiarano di lingua madre, si dichiarano di lingua madre friulana, italiana. Ai, che forza ho dietro? Può cambiare velocissimamente. Anni, siamo ancora più, a me con la mia età siamo, tanto tempo fa, negli anni 70, inizio degli anni 70, un'inchiesta dello Stato, della Doxa a Roma, aveva trovato che in Friuli, con pochi intervistati, qualche centinaio di intervistati, la maggior parte delle persone parlavano o dialetto o 50%, o italiano e dialetto in casa, 30%, solo italiano erano pochissimi e solo 2% altra lingua. Poi terremoto. 10 anni dopo, metà della popolazione parla altra lingua. C'è stato un evento catastrofico che non ha cambiato la lingua, ma ha cambiato il riferimento alla lingua. Quella cosa che prima era dialetto, dopo il terremoto è diventato lingua, la nostra lingua. Ora, mi ricollego ancora perché mi piace la proposta. C'è qualcosa dietro, ma è un gioco, quella che in pianificazione linguistica chiamiamo la Catherine Wheel. Ora, c'è qualche cosa che può dare impulso ad un cambiamento giuridico? Sì, forse, ma il cambiamento giuridico può dare impulso al sentimento. E quindi è un gioco doppio, circolare. 3 o 4 anni fa, vedo qua uno degli autori, anzi l'autore sul Friuli, abbiamo lavorato sulla legittimazione, abbiamo fatto una piccola pubblicazione sulla legittimazione di alcune lingue minoritarie in Italia a partire dalla 482. Non è stato, 26 anni fa, non è stato tanto quello che la legge 482 ha dato di norme, ma è stato il fatto che molte comunità si sono dette: "Ah, ma noi esistiamo!" È stata riconosciuta ufficialmente. Solo che dopo 25 anni questa legge è stata applicata poco e dopo 25 anni, vabbè, non esistiamo più tanto e c'è una perdita di identità. E questo ce lo dimostra. Va bene, questo non lo faremo. Se noi invece, ecco il verde, ma in verità che lingua parli con la mamma? Ed ecco che appare il verde. Si poteva andare indietro? No, non si può andare indietro. Quando dico: "Che lingua madre hai?" Italiano. Ma che lingua parli con la mamma? Beh, friulano, no? Evidente. Ed ecco che il negativo scompare e appare il verde del positivo. Certo, certo, lo sappiamo, abbiamo due aree rosse. Una però non è neanche sotto controllo ARLeF, perché cade in provincia di Venezia, e sappiamo che già da parecchi decenni l'area intorno a Pordenone non è tanto friulanofona, però non è così male. Questo per dirvi, non andrò avanti tantissimo su questo, ho già parlato per ben 10 minuti, è che attenzione ai dati, attenzione all'identità e attenzione alla realtà. Evidentemente lingue parlate con la madre, non c'è solo la mamma con cui si parla, c'è il papà, c'è l'insegnante, c'è l'amico, c'è il collega e abbiamo centinaia di domande. Però c'è molto verde. Chiaro, un po' più in campagna, un po' più in montagna, si sa, ci sono più alberi ed è più verde. D'accordo. Persone anziane evidentemente sono verdissime, non ve le faccio vedere tutte, c'è molto verde, però le carte sono verdi. Vi faccio vedere questo però, una cosa strana. Dunque, la tecnologia di oggi, ne abbiamo parlato prima, ci permette di fare cose strane e analisi. Dei nostri 4.000 dati abbiamo giocato a tirarne fuori quasi tutti, i 3.000 più completi, perché qualcuno non ha risposto a tutte le 100 domande del questionario. Ne abbiamo tirati fuori un pezzetto, quelli in cui tutti hanno risposto. Abbiamo selezionato le domande sull'uso, cosa usi con la mamma, col papà, con la nonna, con il nonno, con gli impiegati comunali, con gli amici, eccetera, eccetera, e li abbiamo fatti analizzare ad una macchina, analisi statistica, analisi delle corrispondenze multiple, per vedere cosa succede. Detto così, dite: "Boh, boh, cos'è sta roba?" Ora immaginatevi, qui è tutto il Friuli, viene molto meglio quando si va paesino per paesino, ma questo è tutto il Friuli. Immaginatevi Piazza Friuli. Questa è la piazza della città e si passa con un drone di quelli piccoli, non cattivi, sopra la piazza e si guarda come è messa la gente. Ogni puntino è una persona. Se il puntino è più piccolo, è una persona poco rappresentativa, cioè rappresenta poco nel della ponderazione dei dati, se è grossa, un puntino grosso è più importante, cioè rappresenta più persone, è come se fosse una persona più conosciuta e quello piccolo è una meno conosciuta. Sì, non so se vedete la grandezza dei pallini. Allora, questa distribuzione ha un significato. Ha un significato che ci dà un'idea generale sociolinguistica di tutto il Friuli, evidentemente territorialmente, l'abbiamo visto prima, variata. Ma se noi andiamo per così e chiediamo, lo vediamo a occhio, ma lo chiediamo alla macchina di dividere quest'area, questi pallini in gruppi, ci accorgiamo che a sinistra abbiamo quello che è chiamato furlan, cioè coloro che parlano il friulano e che hanno principalmente il friulano come lingua d'uso nella loro vita. Quella che i sociolinguisti chiamano diglossia, e cioè l'italiano esiste per forza, perché lo abbiamo imparato a scuola, eccetera, eccetera, ma fondamentalmente si parla friulano. Più siamo alla mia, di là, no, di là per voi, scusate, di là per voi, dove c'è scritto deuterolettia, dove c'è scritto furlan grosso, più c'è friulano, più si va verso il centro, più il friulano diventa marginale. Poi abbiamo un'area in alto, che voi sapete è quella dell'uso dei vari dialetti veneti, che possono essere veneto coloniale, possono essere veneto del Pordenonese, può essere bisiacco, triestino, quello che vogliamo, non era lo scopo della nostra inchiesta, però c'è, che non è gente che si parla, nel senso che se noi abbiamo il nostro drone che passa lì sopra, vediamo che i friulani si sono messi in fila, tutti in fila, di là c'è il bar, il bar in cui si parla solo friulano, di là, ok? E tutti gli altri sono fuori. Non sappiamo che età abbiano, non sappiamo da dove vengono, ma sono lì, e tutti in fila e parlano tutti quanti tra di loro. I venetofoni invece sono sparsi nella piazza, non hanno un vero centro, infatti non ce l'hanno. E poi abbiamo dall'altra parte italiano fino ad altre lingue. Come forse potete immaginare, e questo è il punto un pochino più debolino, è che il centro di questa comunità friulana è italofono, cioè sono blu. Questa comunità del Friuli, in questa piazza c'è un centro che tiene la piazza, che sta in mezzo, ed è composto da gente che parla prevalentemente italiano. Quei pallini blu che vanno verso il friulano parlano anche friulano, lo sanno parlare, lo parlano ogni tanto con la vecchia nonna, lo parlavo con la zia una volta, ma non lo parlo più. Se vado verso l'alto, sì, mi capita di dire delle parole in veneto, e verso sud in rumeno, arabo, spagnolo e italiano. Poi ci sono dei pallini fuori qua e là, che sono quelli di Sauris o della Val Canale, ma sono fuori. Ora già questa è un'idea, che abbiamo quindi questa piazza che, come vedete, non è compatta. Cioè, se noi avessimo una comunità compatta, se noi prendiamo, facciamo finta, non l'ho mai fatto, Milano, abbiamo un centrone con dei palloni molto grossi, gente importante, e poi tutto intorno un pezzettino di milanesofoni, ma non ci sono più, e poi gli altri. Il Friuli non è così. Ha una punta da una parte, un centro, una galassia, che però è un centro purtroppo centripeto, cioè porta, attira. E perché attira? Ecco, attira. Queste sono le età, giusto? Sì. Come le foglie, ancora. Se è verde sono giovani, se è marrone sono anziani, foglie più secche. Ora il centro è verde, a parte dei palloncini grossi marroni, borghesia di Udine e Pordenone. Il verde è in quella parte di italofoni e più si va verso il friulano e ancora di più verso il veneto, l'età aumenta. Quindi, ancora una volta, sì, gli anziani vanno al bar friulano, in mezzo c'è uno stand di musica rock e ci passano gli italofoni. E come i veneti che sono anziani, vagano i venetofoni. Però per fortuna che dal punto di vista territoriale almeno siamo più compatti. In verde abbiamo le montagne e in rosso e marrone abbiamo la città, principalmente. Vero, è così, però ad andare a analizzare con molta, molta precisione, con un microscopino, ci accorgiamo che nelle aree montane tutti parlano, scusate, parlano friulano. Però c'è questa cosa. Ora, se noi dovessimo fare una politica linguistica, è quello che dobbiamo fare, non so se 3 minuti, quello che dobbiamo fare è puntare su quell'area gialla. La cosa bella di quell'area gialla è che è una linea, e cioè sappiamo esattamente quali sono i punti di forza e di debolezza, che sarebbe il punto che dovrei presentarvi adesso, ma poi lo lascio a lui. Cioè, i venetofoni vanno, oramai sì, non hanno più una regola. Gli italofoni tendono a stare in mezzo, ma in quella riga di friulano, notate come il sociolinguista sta analizzando come se fosse una lastra, state andando dal dottore, dice, fa vedere una lastra, voi tutto quanto grigio, ma non vedi qua che c'è? Ecco, uguale, no? Voi dice, ma cosa sta dicendo? Bene, il sociolinguista guarda e mi dice, oh, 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 quella riga gialla ha un significato. Vuol dire che il friulano si perde in modo regolare, su dei parametri regolari. A partire con l'età si perde nei rapporti con i bambini, il partner e per ultimo con gli anziani. Lo si perde alla scuola, lo si perde, possiamo vederli uno per uno. Quindi sappiamo dove possiamo agire molto chiaramente ed è su questo che va fatta una politica linguistica, a partire dalle cause sociali della perdita, che sono molto chiare proprio sul friulano. Adesso così, smetto, ma fondamentalmente in un'analisi generale di questa grande analisi di queste 4.000 domande che qui vi ho sintetizzato in 18 minuti, vi faccio velocemente vedere quella che si chiama analisi SWOT, cioè dei punti di forza, delle debolezze, delle opportunità e delle minacce che si possono capire, estrapolare dai nostri dati. Punti di forza: prestigio e identità friulana. Attitudine positiva verso il friulano, ma ci lavoreremo quest'anno e l'anno prossimo. È una vera positiva, e che positività! In un lavoro fatto anche qui 20 anni fa, la positività del friulano era bio con la R4 come macchina, e la positività delle, però l'italiano era ancora meno positivo. Forse oggi questa positività è molto prodotto bio. Se poi però devo andare in università, forse è meglio che parli italiano, non lo so, forse l'università può anche girare. Competenza linguistica passiva elevata, effettivamente, perché abbiamo visto cosa parli con la mamma, però quanto capisci? Beh, molto di più. Uso, ah sì, c'è un uso, piace molto, il friulano si può scrivere il messaggino. Qui, forse più che Facebook, è il messaggino, si può scrivere in friulano. Ci manca forse un correttore, cioè un uso installato di un correttore ortografico, ma va bene. Le persone sono positive del friulano, col friulano nella scuola. Cosa voglia dire friulano nella scuola va visto qualitativamente, però c'è una certa positività. Non è no, no, dialetto fuori, fuori, non è più così. Il friulano può entrare a scuola. E in particolare, ultima domanda, voluta da te, paghereste più tasse per il friulano? Sì, sì e sì, senza dubbio. Debolezze, uso intergenerazionale basso, bassi, autovalutazione sulla lettura e scrittura, oddio, è scritto in friulano, non sono capace di leggerlo. Ah, io non mi piace, ah, come sarebbe bello scrivere in friulano, non sono capace. È vero, che bello il friulano nella scuola, ma prima di tutto l'italiano, poi l'inglese, poi il tedesco, eventualmente il friulano. Bello sì, però non esageriamo. Opportunità, e smetto, uso e presenza del friulano nell'amministrazione comunale. Sì, che bello avere l'amministrazione comunale, perché è passivo, abbiamo visto, no? Perché no? Prendiamolo come passivo. Piace la presenza del friulano nella segnaletica stradale? Infatti ci sono poche fucilate, cioè, succede dappertutto in Europa, sui cartelli in friulano. Qualcuna c'è, ma non è perché è friulano, è perché l'hai fatto con la J invece che con la I. Vabbè. Minacce, prestigio e dominanza dell'italiano, evidentemente, è fortissimo italiano, cioè non stiamo parlando di friulano e ladino, no, italiano è comunque una lingua di grande cultura, la lingua dello Stato, e oramai la presenza dell'italiano nell'uso orale, si può sempre parlare italiano. Ah, mi suona il telefono, devo finire. Dunque, io vi riporto prima a meditare su questo, e cioè su questa strana lastra della situazione friulana che ci dà un'idea di com'è la situazione dell'uso, non dell'ideologia, e su dove possiamo lavorare. Grazie. Grazie. Grazie anche a te, professore, per la puntualità. E adesso concludiamo questa prima sezione con l'intervento del professor Michele Gazzola, a fâs atorne di gnûf al furlan, che al è docent di politichis publichis e aministrazion de Universitât dal Ulster, e che al è ancje chel che nus à dât une man e al è daûr a dânus une man par il gnûf plan gjenerâl di politiche linguistiche, che nus fevelarà di un aspiet une vore impuartant da la planificazion, ven a stâi dal sisteme informatîf riferît al plan che si va sierant chist an, 2021-2025, cun dai dâts di supuart. A ti la peraule, Michele Gazzola. Grazie. Grazie, William, di avermi dato la parola. Parlerò anch'io in italiano, pur essendo nato qui a Udine, ma come è stato detto precedentemente, credo dalla dottoressa Mosenghini, e ancora negli anni 90, anni 80, il friulano a Udine almeno era considerato un dialetto che parlavano in campagna ed era stigmatizzato come tale, quindi è solo più tardi che si è cambiata l'opinione, no? Nella fine degli anni 90 soprattutto, per cui sicuramente una perdita non aver avuto questo tipo di bilinguismo fin dall'infanzia, ma questa è la storia della regione. Proprio per questo l'importante è pianificare, progettare e poi attuare correttamente le politiche pubbliche nell'ambito linguistico che permettono di sostenere le lingue di minoranza. La base legale, abbiamo ascoltato prima la bellissima relazione della professoressa D'Orlando, la base legale o le basi legali ci sono, poi però bisogna realizzarle. E attualmente, naturalmente, la legge del 2007, la legge 29, è la base legale regionale che fornisce il quadro legislativo dentro cui ci si muove. E la legge prevede che la Regione ogni 5 anni debba dotarsi di ciò che è stato chiamato Piano Generale di Politica Linguistica, che è uno strumento operativo della durata di 5 anni, l'ultimo è ancora in corso, finirà a dicembre di quest'anno, uno strumento operativo attraverso cui dare realizzazione alle disposizioni della legge. Naturalmente nell'ottica di un piano di qualche anno, non si può pretendere in 5 anni di trasformare completamente una realtà sociolinguistica, quindi va naturalmente programmata una politica linguistica che sia realizzabile, che abbia obiettivi realizzabili nell'ordine dei 5 anni. Che cosa sono, quali sono gli elementi fondamentali di un piano generale? Beh, stanziare delle risorse, nel senso ampio del termine, quindi risorse finanziarie, umane, organizzative, per produrre delle realizzazioni concrete, quali ad esempio i corsi di lingua per i funzionari, la segnaletica stradale bilingue, piani di sostegno all'editoria e ai teatri, e anche però produrre poi dei risultati finali, vedremo poi la differenza più tardi, cioè quello che poi conta veramente, ovvero se poi la lingua viene effettivamente utilizzata. Il piano generale di politica linguistica è un piano ampio, ha una funzione strategica e sistemica. Strategica perché mira a creare delle condizioni per un graduale miglioramento della vitalità linguistica nel corso del tempo, 5 anni, ma poi ne seguono altri di piani generali, e sistemica perché abbraccia tutti gli ambiti dell'agire sociale. La politica linguistica per lingue minoritarie è complessa, è complessa perché abbraccia tutti gli ambiti dell'agire politico e tutti gli ambiti dell'agire sociale. Abbraccia la lingua in quanto tale, quindi il corpus, il suo status simbolico e amministrativo e la sua acquisizione prevalentemente tramite la scuola e gli studi e la formazione degli adulti, ma abbraccia tutti gli ambiti dell'agire delle persone, dalla toponomastica alla sanità, alla salute, alla pubblica amministrazione, cosa diversa rispetto a politiche settoriali, come ad esempio le politiche linguistiche che mirano a fornire un servizio di traduzione e interpretariato agli imputati nei processi penali che sono di origine straniera e che non parlano la lingua del tribunale. Quelle sono politiche molto specifiche che spesso peraltro fanno parte secondaria di norme che riguardano altro. Ora, voi capite che quando si lavora su una politica linguistica di questo tipo, di natura sistemica e strategica, è necessario dotarsi di un sistema informativo che, così come le spie nel cruscotto dell'automobile, ci permette di sapere se stiamo guidando sopra i limiti di velocità o troppo lenti, se abbiamo abbastanza benzina, se i fari sono accesi, se c'è una spia che ci dice che l'olio motore deve essere cambiato e via dicendo. E noi in questo piano generale, noi parlo nel plurale maiestatis, comprendendo naturalmente anche i pianificatori tecnici linguistici di politica linguistica della Regione e dell'ARLeF in particolare, abbiamo sviluppato un sistema che permette di monitorare non soltanto le risorse, che sono alla fine quelle forse più facili da monitorare, le risorse stanziate, ma i prodotti, cioè quello che è realizzato concretamente dal piano generale, e i risultati, cioè le ricadute poi alla fine sulla vitalità linguistica. I prodotti sono ciò che è più facile da monitorare, relativamente più facile. Ad esempio, facciamo un esempio molto semplice, si tratta di vedere per esempio quanti funzionari pubblici vanno a seguire i corsi di lingua friulana. Ma questo è interessante fino a un certo punto, a noi interessa sapere quanti poi imparano la lingua alla fine del corso e quanti la usano poi con i cittadini, perché è quello che ci interessa veramente. Quindi il prodotto è soltanto un intermediario tra la risorsa investita e il risultato finale, che riguarda sostanzialmente la vitalità linguistica della lingua in tutti gli ambiti dell'agire sociale, in particolar modo, naturalmente, la vitalità linguistica all'interno della famiglia, perché questo è l'obiettivo principale, fondamentale, ultimo del piano, ovvero ripristinare la trasmissione intergenerazionale della lingua, cioè quella che si trasmette da genitori ai figli. Ora, nessuno può, in un sistema, in una democrazia liberale, è impossibile, è illegittimo che lo Stato entri in cucina e nelle camere da letto e obblighi la gente a parlare una lingua piuttosto che un'altra, per cui naturalmente la politica non può che usare strumenti di natura indiretta, ovvero creare le condizioni politiche e sociali affinché i genitori trovino alla fine vantaggioso, bello, simpatico, utile trasmettere la propria lingua, in questo caso il friulano, ai loro figli invece di non farlo. La scuola naturalmente aiuta, ma non basta. Il caso da scuola, da manuale, è la Repubblica Irlandese, isola su cui io vivo, ma io abito a nord, nel Regno Unito, ma dopo la fine, dopo il raggiungimento dell'indipendenza dell'Irlanda nel 1922, le autorità irlandesi si dissero: "Beh, la scuola ha ucciso l'irlandese, la scuola lo rivitalizzerà." Grande errore, perché nel frattempo era cambiata la società sottostante che parlava in inglese, e l'irlandese oggi come oggi è imparato dalla maggior parte dei cittadini sull'isola come noi si impara il latino, cioè è una lingua che si impara ma non si usa. Chi usa ormai l'irlandese sono poche persone, intorno ormai alle 20.000 che lo usano quotidianamente in alcune zone dell'isola, tra l'altro abbastanza isolate, su una popolazione di quasi 5 milioni di persone. Parlo della Repubblica d'Irlanda, in Irlanda del Nord è ancora peggio. Ora, detto questo, noi quindi abbiamo sviluppato un sistema che permette di raccogliere informazioni e permette di capire se nell'arco dei 5 anni la politica si sta sviluppando come è pianificato. E per fare questo, come dicevo l'esempio prima del cruscotto, è necessario dotarsi di un sistema di strumenti, di misurazioni, che chiamiamo indicatori, d'accordo, che deve essere tagliato apposta, deve essere fatto su misura sul piano generale, non puoi avere degli indicatori generici, almeno per quanto riguarda i prodotti. E abbiamo sviluppato per la prima volta nella storia della politica linguistica regionale ciò che è stato chiamato sistema di indicatori di prodotto e risultato per il monitoraggio del Piano Generale di Politica Linguistica 21-25, per gli amici SIPR. Questo sistema è stato sviluppato sulla base di un periodo di studio fatti su altri sistemi, su altri contesti, in particolare il contesto canadese, il contesto catalano, contesti molto avanzati, quindi il sistema friulano si ispira ai migliori modelli internazionali e non ha eguali in Italia, almeno per il momento. Quindi è un sistema sostanzialmente nuovo, che un sistema di indicatori che permette di cogliere i vari aspetti dell'attuazione della politica linguistica e delle sue ricadute. È stato approvato, adesso non entro nei dettagli, insomma, poi leggermente modificato perché è necessariamente così, e la struttura di questo sistema di indicatori è la seguente, quella che vedete in questa diapositiva. Per quanto riguarda i prodotti, cioè le realizzazioni dirette della politica linguistica ancora in atto, abbiamo un sistema di indicatori che coprono tutti i progetti obiettivo del piano e gli obiettivi generali, in tutti quanti gli ambiti o domini della politica linguistica. Abbiamo 49 indicatori per la pubblica amministrazione, una quarantina per i mezzi di comunicazione, come potete vedere, 20 per la presenza sociale, 10 per le tecnologie, 54 per l'acquisizione linguistica, quindi scuola e informazione degli adulti, e 13 anche per il corpus planning, quindi per la pianificazione di corpo. Alcuni sono, diciamo così, doppi, per comodità espositiva abbiamo messo numero barra percentuale per evitare di essere noiosi, quindi in totale il sistema attuale comporta circa 230 indicatori diversi, che sembrano tantissimi ma non lo sono, perché il piano generale, dicevo, è un piano di natura sistemica e strategica che copre molti ambiti, tutti questi ambiti devono essere naturalmente adeguatamente monitorati. Invece, per quanto riguarda gli indicatori di risultato, cioè le ricadute della politica linguistica poi sulla vitalità linguistica, gli indicatori sono ovviamente e strutturalmente devono essere di meno, perché sono meno le variabili che si monitorano. E queste sono sostanzialmente tre, ovvero il livello di competenza linguistica del friulano della popolazione residente, cioè sanno parlare il friulano, sì, no, a che livello, come, quali sono le opportunità di utilizzo della lingua nei diversi ambiti della vita quotidiana e qual è l'atteggiamento psicosociale della popolazione nei confronti del friulano. Queste sono le tre variabili fondamentali del piano. Quindi ciò che a noi interessa nell'arco del piano generale di politica linguistica è aumentare il livello di competenza linguistica nella lingua, dare più opportunità d'uso del friulano nella società, in modo da influenzare le scelte delle famiglie, cioè creare un ambiente che renda più vantaggiosa la trasmissione intergenerazionale e ridurre lo stigma, dove ancora c'è, nei confronti della lingua di minoranza, ne parlavo proprio all'inizio della mia relazione, o addirittura aumentare il prestigio della lingua, rendere parlare la lingua di minoranza qualcosa di addirittura positivo, qualcosa che rimanda al futuro come qualcosa di bello da mantenere e da sviluppare. Ora, i 52 indicatori di risultato, che abbiamo detto 56 coi doppi, vanno a monitorare un po' queste variabili fondamentali. Quindi se il friulano viene più o meno usato nei rapporti con i cittadini, da parte dei comuni, qual è il livello di competenza, chi parla friulano con la madre, il padre, la madre, i parenti, i vicini, eccetera. Ora, oltre a sviluppare, e mi avvio verso la conclusione, un sistema di indicatori, abbiamo dovuto anche sviluppare un sistema di raccolta dati. E il sistema informativo del piano generale è l'insieme degli indicatori e delle procedure di raccolta dati. Per quanto riguarda quindi questo punto, le fonti sono due. La prima è la via amministrativa, che si fonda su 20 questionari digitali amministrati dall'Università dell'Ulster, che vengono somministrati ogni anno, e quindi riusciamo a raccogliere i dati sui prodotti ogni anno. Proprio adesso abbiamo concluso la raccolta dati per l'anno scorso, 2024, siamo in fase di analisi, e invece per gli indicatori di utilizzo linguistico e degli atteggiamenti psicosociali abbiamo come fonte esclusiva l'indagine sociolinguistica condotta dai colleghi, brillantemente presentata da Vittorio. Ora, naturalmente l'indagine sociolinguistica non la fai ogni anno, intanto perché costa tanto e poi perché non cambiano gli atteggiamenti e le pratiche linguistiche di anno in anno, però va fatta ogni 5 anni almeno, magari anche 4. Queste due sono le due fonti che abbiamo. I dati sono stati, per quanto riguarda i dati amministrativi, abbiamo raccolto dati grazie all'eccellente supporto dell'ARLeF e dello Sportello per la Lingua Friulana. Non si sprecano qui superlativi, perché i risultati sono straordinari. Se voi vedete i tassi di risposta che abbiamo ottenuto presso i 243 enti pubblici coinvolti nella politica linguistica, di cui 173 comuni, abbiamo dei tassi di risposta bulgari, se possiamo usare queste, cioè, incredibili. Quando presento questo piano nelle conferenze scientifiche tutti mi invidiano perché rarissimamente hai percentuali così alte, 98% di tasso di risposta, 80% per quanto riguarda i comuni, 90% delle direzioni generali, 100% degli enti a programma. Hanno risposto tutti e di questo io ringrazio di cuore naturalmente sia ARLeF che lo Sportello per la Lingua Friulana per il grandissimo lavoro di dettaglio fatto. Quindi ora, data questa notevole massa di dati affidabilissimi che abbiamo raccolto, è un capitale su cui costruire. Innanzitutto abbiamo un'esperienza maturata nel corso di questi ultimi anni, che è una novità assoluta per la politica linguistica friulana, ma dicevo una novità a livello nazionale che colloca la politica friulana all'avanguardia da questo punto di vista. Inoltre noi abbiamo un sistema di raccolta e utilizzo informazioni che ci permette di valutare gli effettivi risultati della politica linguistica e non soltanto la conformità legale rispetto alle norme vigenti, che è un po' un peccato di molte politiche pubbliche in Italia, ma è anche altrove, dove si pensa che quando emerge un problema, quale esso sia, si prepara una legge, si vota la legge, si stanziano dei soldi e il problema è risolto. E no, non funziona così. Quello è per dare il contentino, se vogliamo, all'elettorato, ma una volta che la base legale c'è e che ci sono i denari per attuarla, bisogna pianificarla, attuarla e vedere cosa poi effettivamente viene fatto. Ora abbiamo gli strumenti per farlo. E in particolare il nuovo sistema di indicatori che ho qui, naturalmente per questioni di spazio, illustrato in maniera soltanto generale, ci permette di avere dati per pianificare meglio il prossimo piano generale, perché adesso possiamo definire dei valori soglia, possiamo dire, beh, dal 2021 al 2025 si è fatto così, adesso enti coinvolti del piano non potete scendere sotto quel livello, perché se no si fa un passo indietro, non va bene. Oppure possiamo usare, o e anche, i dati per fissare adesso dei cosiddetti target, quindi degli obiettivi, dei traguardi numerici specifici, che aiutano peraltro anche l'attuazione, dire adesso noi entro i prossimi 5 anni vogliamo spostare la percentuale per qualche cosa, un qualsiasi dominio, il numero di funzionari, ad esempio, che vengono formati, dal 19% al 25% entro 5 anni e ci dotiamo degli strumenti e delle risorse per farlo. Questa è un'esperienza quindi che spero verrà mantenuta nel prossimo piano generale e mi fermo qui. Spero di aver rispettato i tempi, sì, ho addirittura 3 minuti di anticipo, mi fermo perché comunque siamo già un po' in ritardo. Grazie della vostra attenzione. Grazioni, soredut parcè che tu nus âs fat risparmiâ, sparagnâ 3 minûts. E alore jo o ringrazi une vore i relatôrs di cheste prime sezion, jo invidi a comodâsi al lôr puest, cussì o pues clamâ ca sù i reladôrs de sezion che e je dedicade, la prime part, al gnûf plan regjonâl di politiche linguistiche 2026-2030, che a son il professôr Franco Finco, che o clami ca, eco, che al sta rivant, e lu presenti plui in detai dopo, e la professoresse Patrizia Pavatti, diretore dal Servizi Istruzion de Regjon Friûl Vignesie Julie. Alore, o lassi daurman la peraule al professôr Franco Finco, che al è docent de Universitât Pedagogjiche de Carinzie, al è un che di, o crôt, passe 30 agns si ocupe, sot dal profîl sientific, de lenghe, de lenghistiche e vie indevant, de lenghe furlane, e che propit par cheste sô grande esperience nus fevelarà dal corpus de lenghe furlane. A ti la peraule. Grazie. Alore, sì, jo o tabai par furlan, ma lis slides a son par talian, e alore il discors al è su la planificazion dal corpus, dal corpus planning, che e je une componente centrâl de politiche planificazion linguistiche, come che o savìn, e si concentre soredut sul disvilup de forme, su la codificazion de struture de lenghe, parcè che e sedi in stât di jessi doprade tai ambits, ancje tai ambits uficiâi, di scuele, culturâi, mediatics e cussì vie. I intervents di corpus planning a son prime di dut linguistics e par tant internis ae lenghe, ma a àn di jessi coerents e in armonie cu le plui gjenerâl politiche linguistiche in gjenerâl, che e domande par altri competencis ancje interdisciplinaris. Dipui des trê ativitâts classichis che a son za individuadis di Haugen tal '59, di standardizazion ortografiche, gramaticâl e lessicâl, al è fondamentâl ancje il coinvolziment atîf de comunitât, e partecipatîf e inclusîf par garantî che la planificazion e spieli i bisugns reâi dai fevelants par rinfuarçâ la legitimitât de acetazion di chestis azions e dipui e favorìs ancje la trasmission intergjenerazionâl e l'eficacie sociâl. 30 agns di corpus planning, se cjapìn le date dal '96, ande prime leç regjonâl di tutele dal furlan, a son stâts realizâts intervents fondamentâi cu la adozion di une grafie uficiâl, la realizazion di une grande opere lessicografiche, il Grant Dizionari Bilengâl Talian-Furlan, cumò e ven fûr, e di chescj materiâi elaborâts pal Grant Dizionari a son stâts tirâts fûr ancje altris imprescj linguistics, come il coretôr ortografic, il dizionari ortografic furlan, un tradutôr automatic, un corpus etichetât, e tal 2021 a son stâts publicâts ancje i materiâi da certificazion linguistiche in lenghe furlane pai trê nivei dal CUCER. Se cheste valutazion e analisi di ce che al è stât fat al corpus planning in chei 30 agns, o seguìn il model di Einar Haugen, che al è dai agns 80, le azions di corpus planning si son concentradis soredut a la aree de codificazion, in particolâr sul setôr de graphization, cu la codifiche de grafie, insome, su la codificazion, uficializazion di une grafie unitarie standard, ma ancje di une grafie, cheste e je impuartante par lis varietâts locâls di furlan. E il sfuarç plui impuartant in cjâf di timp, di lavôr, di risorsis, al è stât chel da la lexication, cioè dal lessic che al à produsût lis operis lessicografichis che o ai dite prime. Magari cussì no al è stât trascurât il tierç setôr di interventi primari, cioè chel da grammatication, e dome tal 2021 e je stade inviade la realizazion di une gramatiche di riferiment de lenghe furlane, sientificamenti fondade, a esistevin gramatichis ancje prime, però, disìn, no si lave in sot cun le analisi. E chest ritart al è, disìn, un pôc gravut se si ten in considerazion che magari i materiâi di certificazion linguistiche, par esempli, a son vignûts fûr prime di une gramatiche di riferiment. Ta la aree de le elaborazion, simpri daûr dal model di Haugen, si son vûts contribûts pe modernizazion e adeguament terminologjic, ma pal plui, par cualchi esempli, a no jerin integrâts intun plan gjenerâl. Tal ultin, simpri dentri dal scheme di Haugen, lo stîl comunicatîf in furlan al reste, disìn, a fuart influençât dai modei talians, a pet di racomandazions, ma ancje di mioraments dai ultins agns, però, disìn, il model talian al lavore ancora sot e si lu viôt. In gjenerâl, dut câs, la situazion de planificazion dal corpus dal furlan e je positive, se lu paragonìn cun chê di altris minorancis, e cun cualchi criticitât, dut câs. Si à di proviodi azions di ingjornament, slargjament, manutenzion, come che si diseve ancje prime, e une valutazion costante, come che diseve ancje il professôr Gazzola, de validitât e de eficacie. La prospetive di azion dal Plan Gjenerâl di Politiche Linguistiche di 5 agns risulte mancul eficace se no je inseride dentri di une politiche linguistiche profonde e struturâl, planificade suntun orizont temporâl che magari al è plui lunc di chel dai 5 agns. Par tant chest intervent al vûl, disìn, proponi ancje gnovis azions operativis, tignint cont dal contest sociolinguistic di cumò e des esigjenzis de comunitât furlane, slargjant un pôc chel che al è i modei classics di planificazion dal corpus, Haugen, Kloss, Fishman, cjapant dentri ancje lis inovazions tecnologjichis e la dimension globâl de societât moderne. Sì, chest o vevi di mostrâlu prime, scusait. Fra i progjets che a son stâts finanziâts tal ultin plan gjenerâl, la gramatiche furlane di riferiment, o vevi za dite, che e je in fase di conclusion, e si pon come riferiment essenziâl. E je scrite par furlan, ma si proponarès ancje une traduzion e difusion ancje in lenghe taliane e inglese, par slargjâ un pôc la fruibilitât, la portade sociâl e ancje par jessi un model par altris lenghis minoritariis che a podin poiâsi a cheste esperience. Si propon ancje une version, disìn, minôr di cheste gramatiche, che cumò plui o mancul a son 700 pagjinis, ma che magari si pues tirâ fûr une version plui pratiche di consultazion, plui curte, plui di ûs pratic, sul model ancje un pôc de gramatiche de lenghe catalane, che e à ancje une version minôr. Un disvilup che si à di proviodi e je l'elaborazion di confronts gramaticâi fra il furlan standard e varietâts locâls, soredut chês che a àn diferencis morfosintatichis abastance impuartantis. A stesse maniere ancje une analisi contrastive in diacronie si podarès fâ su la fonde di chest imprest, che a son imprests che a son no dome utilis a ricerche linguistiche, ma ancje al insegnament avanzât. Tal svilup dal lessico, tal lexication, il setôr plui disvilupât, come che o vevi dite, al è chel dal lessicografic, cu la realizazion dal grant dizionari e altris struments derivâts che o vevi dite prime, magari cussì no vin ancjemò un dizionari bilengâl bidirezionâl talian-furlan, complet, simetric e paritetic, che al è un imprest indispensabil par ragjons no dome linguistichis, educativis e sociâls, ma ancje parcè che al conferìs dignitât e pari funzionalitât al furlan tai confronts de lenghe socialmentri dominant, ven a stâi il talian. Cheste mancjance però no je suplide da ricercje bidirezionâl dal grant dizionari. I svilups che si podin vê ta la lexication in lenghe furlane a varan però di fondâsi su principis metodologjics salts e di une vision inclusive e partecipative de comunitât, che, disìn, al è impuartant, disìn, coinvolzi in cheste operazion, parcè che, disìn, si dà une vision inclusive e partecipative e che i risultâts di cheste codificazion a rispielin ancje la funzion identitarie e sociâl in confront a chel che al è il patrimoni linguistic, e i dà ancje legjitimazion e eficacie. Un altri principi di adotâ al è chel di une valorizazion des variantis lessicâls, geosinonims, variants stilistichis di regjistri, formis popolârs e cussì vie, che a rifletin la ricjece linguistiche e espressive e la realtât di ûs de lenghe, par une miôr identificazion che e rinfuarce ancje il leam afetîf e culturâl de comunitât cul propri patrimoni linguistic. E chest al à di jessi fat però in maniere ordinade, cun etichettadure, insome, in maniere sistematiche. Di plui la planificazion di produzion di dizionaris diversificâts par tipologjie di utents, di scuele, di grâts di scuele, setoriâi, par aprendents forescj, e soredut l'integrazion di chestis operis lessicografichis tai supuarts digjitâi modernis, daûr di criteris però di acessibilitât e di sostenibilitât tal timp. Simpri ta la lexication, al è il discors su chei che a son li oparis lessicografichis storic-etimologjichis, in vore za dal 2009 al è il dizionari storic furlan online, sostignût de ARLeF cu la colaborazion de Universitât di Udin, de Societât Filologjiche Furlane, Biblioteche Joppi, sul lessic storic, ma il furlan e je une des pocjis lenghis minoritariis o regjonâls in Europe che nol à ancjemò un dizionari etimologjic. Lu àn i ladins, lu àn i romans, ma no lu vin ancjemò. Al jere partît ai agns 80, ma si è fermât ae letare E. E chestis oparis lessicografichis e storichis no son dome i prodots, disìn, di un prodots glotologjics che a son di ûs academic, ma a son un strument di documentazion e potenziament lenghistic che testimonein la antichitât e la lungje funzion culturâl de lenghe furlane. E partant a fermin ancje ulteriormentri la legitimitât dal ûs dal furlan te istruzion, ancje te istruzion superiôr, dai media, dai ûs aministratîfs, juridics e cussì vie. Partant a coleghin ancje i fevelants cul patrimoni culturâl e lenghistic. Però al è, torni indaûr di un colp, viodìn se... No, soi za sui materiâi didatics, ma o vorevi dî ancje che e covente ancje il disvilup e la integrazion di une terminologjie tecniche e specialistiche tal furlan par slargjâ l'ûs tai contests setoriâi. O disevi prime che a son stâts fats lavôrs che però no vevin un criteri gjenerâl di aplicazion e di progjet unitari, e che a varès di jessi fate in maniere sistematiche e tignint cont ancje dal livel di terminologjizazion e di ce che al è stât produsût tal cjamp lessicâl prime. Materiâi didatics, chi o robi magari un discors che al è in relazion che mi passarà, che mi seguirà, e al è impuartant e cruciâl parcè che al è un cjamp che al sta a mieze vie tal corpus planning e l'acquisition planning, ma la produzion fin cumò e je stade carent fin a un ciert pont e dome tai ultins agns e à seguît metodologjie glotodidatichis plui fondadis, plui saldis, par esempli a son vignûts fûr Lenghe e culture e Anin 1 e 2, ma si à di rinfuarçâ chest ambit cruciâl cun struments comunicatîfs, funzionâi, culturalmentri radicâts, che a rapresentin sedi la tradizion, ma ancje la modernitât, la contemporaneitât, e che no puartin a une vision nome museâl de lenghe. E partant materiâi che a àn di jessi multimodâi, adats ai diviers grâts scolastics e dentri, al interni di un progjet educatîf longitudinâl de scuele de infanzie a dut il secont cicli de scuele de oblic. E va incentivât ancje l'ûs dal CLIL e i materiâi a varessin di jessi acessibii ancje ai insegnants che no son di marilenghe e adatabii a contescj plurilingui, in maniere di favorî cussì une integrazion plui largje de lenghe furlane tai percors scolastics. Formazion, cruciâl, fondamentâl, la formazion, anzit, lâ indenant e slargjâ lis ativitâts di formazion di operadôrs lenghistics in lenghe furlane, tradutôrs, interprets, operadôrs di sportel, formadôrs, mediatôrs lenghistics e digjitâi, ecetare. I programis di formazion a àn di cjapâ dentri ativitâts pratichis e coinvolzi i fevelants natîfs, cul promovi ancje la consapevolece lenghistiche e le competence socioculturâl dipui da la professionalizazion, parcè che le oferte formative e à di jessi ancje regolâr e continuative. E dipui a son necessaris ancje cors di ingjornament su gnovis metodologjîs, pratichis operativis e imprescj tecnologjics che a son in continui disvilup. Un ambit che, proviodût da la leç 482, e je le toponomastiche, savìn che tal 2014 a son stadis stabilidis lis denominazions uficiâls par furlan di comuns, localitâts e idronims e ancje te varietât locâl, cul coinvolziment dai comuns, ma si varès di lâ indenant slargjant il corpus toponomastic ancje cun i esonims furlans, ven a stâi i nons di puescj che a son fûr dal teritori zonizât pe lenghe furlane, ma che a son part dal patrimoni lenghistic e dal ûs comun, par esempli Milan, Vignesie, Rome e cussì vie, Berlin, e ancje parcè che l'UNGEGN, cioè il grop di vore da lis Nazions Unidis, pai nons gjeografics, a domande ancje a lis lenghis minoritariis di fâ sù une liste dai esonims, il furlan ancjemò no 'nd à une. Di plui, une bancje dâts gjeoreferenziade dal patrimoni toponomastic furlan, bens culturâls no materiâi, su le fonde un pôc e sul esempli dal dizionari toponomastic dal Trentin, ma al è impuartant ancje garantî la visibilitât dai toponims furlans tal paisaç lenghistic regjonâl, cul favorî l'instalazion di segnaletiche in situ, ancje tar cartografie su cjarte e digjitâl, GIS, WebGIS e cussì vie, formis toponimichis che a varan di jessi validadis de ARLeF prime di esposizion o publicazion. Su le tecnologjie lenghistiche, ancje chi, disìn, le relazion che seguirà a disarà di plui, però ce che mi interessave marcâ chi, a chist pont, al è il fat che il furlan al à di jessi presint tal contest digjitâl, e un obietîf prioritari propri la costituzion di un corpus testuâl furlan, che e je une operazion za in vore e probabilmentri o sintarìn dopo, ma a sarès ancje di fâ sù un corpus vocâl cu la digjitalizazion di regjistrazions che a esistin za, radio, TV, etnotescj e cussì vie, ma ancje gnovis campagnis di ricolte che a podin jessi ispiradis al model, al progjet catalan La nostra llengua és la teva veu, par documentâ aspiets orâi de lenghe, pronunce, prosodie, che e je impuartant pal insegnament, la documentazion e conservazion lenghistiche, ma ancje par l'elaborazion di tecnologjie di ricognossiment vocâl, automatic, sintesi vocâl e cussì vie. In curt ancje il disvilup, ma o sintarìn dopo, su la traduzion automatiche e ancje il disvilup di imprescj di sintesi vocâl, assistence virtuâi e chatbot in lenghe furlane su l'inteligjence artificiâl. L'INSIL al sta lavorant ancje su chist cjamp e podarès jessi une colaborazion une vore impuartante. Ancje chi o frachi il boton masse tart. Par impuartant però chi e je garantî la sostenibilitât digjitâl dai progjets lenghistics. Ven a stâi, se la Regjon e finanzie, e je essenziâl sigurâ l'acessibilitât a lunc tiermin dai servizis online e des risorsis digjitâls. Parcè che l'obsolescence lenghistiche, interuzion dai servizis o dai sîts web, par motîfs economics, gjestionâi, ecetera, ecetera, e je un pericul concret. Si propon cuindi che la gjestion tecniche di chei progjets achì e sedi afidade a ents salts, magari diretementri ae Regjon, magari tramite l'INSIL, o pensi al data center, par no pierdi dâts e servizis. Savìn che tai ultins timps o vin vût cualchi probleme. Îr al è tornât fûr cualchi servizi che al jere disparût timp indaûr. Al è fondamentâl di plui che i materiâi produsûts, ancje se disvilupâts da ents esternis, a sedin acessibii liberamentri e riutilizabii de comunitât, cence vincui di copyright, par no limitâ l'ûs e il riûs didatic, sientific e di ûs pratic. E chest, disìn, in obedience dal principi da la open science, secont che i materiâi che a son i risultâts di ricercje finanziadis cun fonts publics e àn di jessi publicamentri disponibii e riutilizabii. Par rinfuarçâ la soliditât e continuitât di chescj progjets, corpus planning, ma ancje in altris setôrs, si racomande la colaborazion cun universitât e istituzions sientificamentri cualificadis che garantissin infrastruture, personâl cualificât, competencis tecnichis sientifichis, par sigurâ ai progjets continuitât, interoperabilitât, sostenibilitât a lunc tiermin e possibilitât di disvilups ulteriôrs. Di plui, strategjic al è fâ rêt cun altris comunitâts di lenghe minoritariis, e ciò favorìs, disìn, il scambi di pratichis, condivision di tecnologjie, otimizazion des risorsis, sparagnâ bêçs, e visibilitât ancje, e l'eficacie dai progjets graciis ancje a la saponte di consorzis e iniziativis internazionâls, europeans, come ELDIA, CLARIN, European Language Equality, e fâ rêt in cheste maniere. E dopo 30 agns, cuasi 30 agns, al è il moment in cualchi maniere di tornâ a rifleti un pôc su ce che al è stât fat, i risultâts otignûts e ancje une riflession par miorâ lis azions tal divignî di corpus planis. Di chest pont di viste magari si sugjerìs la istituzion di un grop di vore che colabori cul CTS de ARLeF par discussion e consulence su specifics argoments e problematichis linguistichis, componûts sì di lenghисcj esperts di lenghe furlane, ma ancje di operadôrs dal mont de comunicazion, de culture furlane, leterature, arts, traduzions e interpretariât di lenghe furlane, un grop che no sedi masse larc, ma rapresentatîf e che garantìs, che pues dî garantî soliditât sientifiche di indicazions fornidis, implementabilitât e condivision te comunitât. In conclusion, la planificazion dal corpus e à di jessi coerente cu lis strategjiis e i obietîfs dal plan, da la politiche e la planificazion lenghistiche in gjenerâl, integrâsi cu lis azions di status planning e di acquisition planning, vê obietîfs ancje su un orizont temporâl plui lunc dai 5 agns, ma al à ancje mo di jessi inclusive, flessibile e pragmatiche par vê risultâts positîfs e par sigurâ legitimitât sociâl e acetazion des azions proponudis de bande de comunitât. E cun chest us saludi e us ringrazi. Graciis, professôr Finco, ancje par la puntualitât, 20 minûts pacâts, austriache, a disarès, che chi a Gurize a pensi che a sedi preseade in particolâr. Cumò o lin cun l'ultin intervent, prime di une piçule polse par ripiâsi ducj un tic dal, insome, a son stâts intervents une vore pens, no? E un tic di polse a va ben. E apont, prime di chiste polse o sintarìn une relazion sul sisteme di istruzion che la fasarà la professoresse Patrizia Pavatti, che in chist moment e je diretore dal servizi istruzion de Regjon Autonome Friûl Vignesie Julie, ma une grande esperience ancje par ce che al rivuarde la lenghe furlane, parcè che e je stade chê che à metût in vore par prime dentri tal assessorât a la istruzion tal 2011 la leç 29 e e je stade ancje diretore gjenerâl dal Ufici Scolastic Regjonâl. Prego, professoresse Pavatti. Grazie. Ho appreso che vige la regola di giustificare perché non si parli friulano, allora la mia regola è molto semplice, io sono originaria di Monfalcone, quindi non sono di madrelingua friulana, ho sposato però un friulano, vivo a Premariacco, quindi ho appreso il friulano come lingua passiva, cioè la conosco benissimo, non sono in grado di parlarla perché voi sapete, quando si apprende anche una lingua straniera, no? Scatta un'emotività e quindi non ci si sente molto rilassati quando si parla una lingua che non è la lingua che si domina, quindi preferisco appunto utilizzare l'italiano, che è la mia comfort zone in questo momento. E vorrei dare conto quindi anche del gruppo di lavoro che ha costituito questa relazione, poi il testo che troverete nel testo più ampio, appunto, che sarà diffuso, e cioè tre istituzioni fondamentali che sono la Regione Friuli Venezia Giulia, l'Ufficio Scolastico Regionale e l'Università degli Studi di Udine. Tre istituzioni fondamentali che devono fare squadra proprio perché ben sappiamo che la Regione non ha competenza primaria nell'ambito dell'istruzione. Pertanto tutto quello che è stato fatto negli anni, appunto dal 2011 in poi, per l'insegnamento del friulano si muove nell'ambito dell'autonomia, si muove un po' in punta di piedi, non si muove attraverso delle classi di concorso e soprattutto viene realizzato all'interno del curricolo complessivo della scuola. Vi spiego quindi che il curricolo complessivo è dato dal 100%, di cui l'80% però è determinato dallo Stato, quindi fa parte dei livelli essenziali delle prestazioni, un 20% è lasciato all'autonomia, che può essere autonomia della scuola, ma anche in accordo appunto con le regioni, e qui noi appunto ci muoviamo nel friulano, ma entrerò poi nei dettagli. Per quanto riguarda poi il quadro normativo di riferimento, abbiamo sentito più volte le norme appunto che ci riguardano, però qui vorrei soffermare l'attenzione ancora una volta sulla 482 del 99 e vi ricordo che la 482 tutela e garantisce quindi la tutela a 12 lingue minoritarie sul territorio nazionale. Di queste 12, ben tre sono in Friuli Venezia Giulia. Un'altra legge fondamentale che abbiamo sentito citare più volte, ovviamente, è la 29 del 2007, e poi il regolamento, perché sono state date gambe alla legge del 2007 attraverso il regolamento che è stato quindi approvato il 21 agosto del 2011, per cui dall'anno scolastico 2011-2012 è stato introdotto l'insegnamento del friulano nelle scuole dell'infanzia e primarie. Poi vedete sotto la legge regionale 13 del 2018, una legge molto importante perché è un po' il testo unico della scuola per quanto riguarda parte regione. All'interno di questa norma, quindi, un articolo è proprio dedicato agli interventi in materia di diritto allo studio e potenziamento dell'offerta formativa attraverso le lingue minoritarie, quindi un bando annuale che appunto è destinato alla diffusione delle lingue delle minoranze linguistiche storiche, in particolare nelle scuole secondarie di primo grado. Quindi l'insegnamento della lingua friulana nelle scuole dell'infanzia, primarie e secondarie di primo grado è regolato appunto dalla legge 29 e dal regolamento. E il regolamento naturalmente prevede che la lingua friulana sia attivata nei comuni in cui insistono le scuole, che appunto sono tutelati i comuni e poi ci sono le scuole quindi che possono erogare questo tipo di insegnamento, e nelle scuole secondarie di primo grado la programmazione avviene appunto attraverso la 13 del 2018. E nelle scuole secondarie di secondo grado è possibile attivare dei progetti di lingua minoritaria all'interno del bando dell'offerta formativa, anche questo potenziato e sostenuto dalla Regione, che annualmente dà un finanziamento alle scuole, però è lasciata l'autonomia, la possibilità di organizzare o non organizzare percorsi mirati. Vorrei iniziare dai numeri, perché oramai dopo tanti anni appunto di applicazione della norma, e quindi 14 anni se pensiamo di insegnamento del friulano nelle scuole dell'infanzia e primarie e nelle scuole secondarie di primo grado, è interessante capire a che punto siamo. Qui vedete quindi questi numeri, sono stati organizzati a partire dal 2021 fino ad arrivare al 24-25. Vedete quindi quanti sono i totali degli alunni anno per anno, quanti si avvalgono dell'insegnamento del friulano e qual è la percentuale. Come potete vedere è una percentuale abbastanza stabile, sì, ci sono delle flessioni in più e in meno da un anno all'altro, però grosso modo rimaniamo su un trend positivo. Questi dati si riferiscono all'insieme delle scuole dell'infanzia, primarie e secondarie di primo grado. Lo vedete anche in quest'altro grafico che comunque dà il senso di quello che abbiamo visto prima. Se invece passiamo solamente ai dati riferiti alle scuole dell'infanzia e primarie, vedete che le percentuali aumentano. Questo significa quindi che i risultati sono più confortanti nelle scuole dell'infanzia e primarie piuttosto che nelle scuole secondarie di primo grado. La spiegazione è presto data. Mentre nelle scuole dell'infanzia e primarie abbiamo l'insegnamento della lingua, quindi comporta questo almeno 30 ore all'anno, che significa un'ora alla settimana di lingua, nelle scuole secondarie di primo grado abbiamo progetti che vengono realizzati a valere su questo bando e quindi ancora una volta dipende dall'autonomia delle scuole realizzare o meno queste progettualità. Questo è lo stesso di prima che vedete appunto con un insieme di istogrammi. Il territorio dell'ex provincia di Udine, alunni scuola infanzia, primarie e secondarie di primo grado, non leggo i singoli numeri, potete leggerli voi, però vedete proprio dagli istogrammi ancora una volta la differenza se noi prendiamo tutto insieme infanzia, primaria e secondarie di primo grado, oppure se prendiamo solamente infanzia e primaria. Questo è il territorio dell'ex provincia di Gorizia, vedete che i dati si abbassano notevolmente, dopo lo vediamo tra l'altro in particolare quando prenderemo a riferimento proprio le zone del Friuli Venezia Giulia. E il territorio dell'ex provincia di Pordenone, anche qui i dati sono inferiori rispetto a quelli che abbiamo visto per l'ex provincia di Udine. Però andiamo ad analizzare le singole zone, così abbiamo una visione di insieme che ci dà meglio il quadro della situazione. Preso a riferimento l'anno scolastico 24-25. In totale, in Friuli Venezia Giulia, la percentuale è del 68,2% se consideriamo il totale degli alunni iscritti nelle scuole dell'infanzia, primarie e secondarie di primo grado che si avvalgono dell'insegnamento della lingua friulana, quindi su un totale di 49.464 persone, 33.737 si avvalgono dell'insegnamento. Se prendiamo il totale degli alunni iscritti solo nelle scuole dell'infanzia e primarie, vedete che la percentuale aumenta al 78,3%, quindi su un totale appunto di 33.788 sono 26.440 che si avvalgono dell'insegnamento. Dall'altra parte, quindi, vedete il totale degli alunni iscritti nelle scuole, no, scusate, è la stessa che io vedo doppia, devo andare avanti. Pordenone, Pordenone. Pordenone abbiamo dati in calo e dopo cercheremo anche di dare una risposta comunque al quesito che ci poniamo, come mai c'è una flessione notevole, perché arriviamo, sempre prendendo insieme tutti gli alunni del primo ciclo, a un 46,9%, sale al 62,8% se prendiamo riferimento solo infanzia e primaria. Per quanto riguarda Gorizia, i dati calano notevolmente e vedete che arriviamo sempre per il totale del primo ciclo addirittura a un 30,2%, quindi sicuramente una percentuale piuttosto bassa, un po' più alta se prendiamo a riferimento solamente l'infanzia e la primaria, arriviamo al 45,5%. È interessante quindi poi vedere che su Udine i dati aumentano e ancora una volta però c'è la differenza data dall'insieme degli alunni del primo ciclo sul 76,5%, solo infanzia primaria all'84,5%, che comunque è un dato molto importante. Comuni in cui, in base alle norme vigenti, è riconosciuta e tutelata la lingua friulana. Allora, nella ex provincia di Udine ho preferito dire chi non è piuttosto che chi è, perché come sappiamo la maggior parte dei comuni sono all'interno, cioè ci sono 122 tutelati su 134 totali. Quelli esclusi sono Drenchia, Grimacco, Lusevera, Marano Lagunare, Pulfero, Resia, San Leonardo, San Pietro Natisone, Savogna, Stregna, Taipana e Sappada. Nell'ex provincia di Gorizia sono 15 invece i comuni tutelati e sono Capriva del Friuli, Cormons, Dolegna del Collio, Farra d'Isonzo, Gorizia, Gradisca d'Isonzo, Mariano del Friuli, Medea, Monfalcone, Moraro, Mossa, Romans d'Isonzo, Sagrado, San Lorenzo Isontino, Villesse. Non leggo quelli dell'ex provincia di Pordenone perché sono molti, però mi sembrava giusto appunto dare conto anche della situazione, perché poi questo ci permette di fare ulteriori analisi. Adesso invece è stato esaminata nella provincia di Udine, che naturalmente è quella più copiosa sia per comuni friulanofoni sia per diffusione dell'insegnamento, è stato importante anche analizzare i singoli territori. Il distretto di Friuli Centrale, che quindi corrisponde alla zona di Udine e la cintura udinese, vedete che va, sempre il primo dato è riferito a tutto il primo ciclo, quindi infanzia, primaria e primo grado, il secondo dato solo infanzia e primaria, da un 73,3% a un 82,2%. Il distretto di Natisone Cividale ha, secondo me, una differenza sostanziale se inseriamo la scuola secondaria di primo grado o invece se escludiamo e consideriamo solo infanzia e primaria, si va da un 62,4 a un 84,2. Il distretto di Gemona, Valcanale, Canal del Ferro, Gemona ha delle percentuali molto elevate in tutti i settori, quindi 91,4, 92%. Molto interessante poi la situazione dell'Istituto Omnicomprensivo Bachmann di Tarvisio, quindi che si trova appunto nella Val Canale Tarvisio, che ha addirittura il 100% delle adesioni. E la spiegazione è data subito. L'Istituto Omnicomprensivo di Tarvisio ha ottenuto 2 anni fa la sperimentazione ministeriale per la scuola quadrilingue, quindi ha avviato una sperimentazione in cui a partire dalla scuola dell'infanzia abbiamo il contemporaneo uso della lingua friulana, tedesca e slovena, più naturalmente la lingua italiana, più la lingua inglese. Questa sperimentazione, che è stata data ai sensi del DPR 275 del 99, che è una norma proprio che è riferita all'autonomia scolastica, però prevede appunto il consenso da parte del Ministero, l'autorizzazione ministeriale, ha dato la possibilità a tutte le famiglie di aderire con convinzione, anche perché grazie a questa sperimentazione l'insegnamento plurilingue è stato inserito a pieno titolo in quell'80% del curricolo di cui vi parlavo prima. Il distretto Torre di Tarcento ha ancora delle percentuali molto elevate, anche il distretto Carnia di Tolmezzo, possiamo stare molto felici appunto dei risultati. Il distretto collinare di San Daniele ha anche una roccaforte, come pure il distretto Medio Friuli di Codroipo, vedete che superiamo addirittura, sfioriamo il 100% nel caso di infanzia e primaria. Il distretto agro-aquileiese comincia a calare un po' le percentuali, dove invece precipitano appunto nella zona di Latisana, quello che diceva tra l'altro prima il professore: più ci avviciniamo al Veneto e meno è utilizzato il friulano, quindi meno si sente. E infatti abbiamo, vedete, un 45,8% se prendiamo a riferimento tutto il primo ciclo. Allora, qua si dà conto. Quindi modalità di gestione dei dati funzionali al fabbisogno. Come avviene però tutto questo? Avviene in questo modo: le scuole, nel momento delle iscrizioni, danno l'opportunità alle famiglie di esprimere l'opzione riguardo all'insegnamento della lingua friulana. Questo è un momento molto importante, lo diceva prima la professoressa D'Orlando citando appunto la Corte Costituzionale, quindi tutti i problemi che c'erano stati a capovolgere, no? Cioè mi devi dire di no, io te lo do per forza, tu mi devi dire di no se non lo vuoi. Invece è stato capovolto, tu famiglia mi devi dire sì. È un momento cruciale però, se pensate questo, perché adesso, lo sanno i genitori presenti in sala, le iscrizioni avvengono online, quindi c'è un modello standard che è predisposto dal Ministero. Il Ministero però dà una finestra alle scuole con la possibilità di personalizzare il modello e quindi da qualche anno le scuole appunto hanno inserito proprio la voce "vuoi usufruire del friulano", eccetera, eccetera. È chiaro che però il momento di scuole aperte in cui il dirigente scolastico, i docenti presentano la scuola è fondamentale proprio per far capire alle famiglie quanto è importante l'apprendimento della lingua friulana. Io credo che laddove i dati sono bassi, probabilmente manca anche questo passaggio, perché non è automatico che una famiglia dica sì, appunto perché si creano le questioni di cui abbiamo sentito parlare: ma in inglese, ma il tedesco, ma le altre lingue. E invece sappiamo bene che non è così, il friulano non porta via nulla alle altre lingue, è un'altra dimensione all'interno del sistema. Quindi i dati appunto che la famiglia dà alla scuola sono validi poi per tutto il ciclo scolastico, quindi vengono forniti un'unica volta al momento dell'ingresso a scuola, primo anno della scuola dell'infanzia, primo anno della scuola primaria, primo anno della scuola secondaria di primo grado, e sono validi per tutto il ciclo scolastico. Però una famiglia, sempre esercitando la propria autonomia, può anche decidere di non avvalersi più dell'insegnamento, lo fa semplicemente andando in segreteria prima che avvengano poi le iscrizioni d'ufficio. Il fabbisogno di ore di insegnamento della lingua friulana sono programmate nell'orario curricolare complessivo e non devono essere meno di 30 all'anno. Considerate che l'anno scolastico ha circa 33 settimane, quindi 30 ore significa praticamente un'ora a settimana. Interventi, sono andata avanti? Penso di essere andata molto avanti. Come si torna indietro? Col rosso. Ok, ero qui, sì, benissimo. Ok. Opzioni dell'insegnamento della lingua friulana, quindi l'ho già detto del ciclo di studi, rimane valida e modificata, sì, questo l'avevo già detto. Interventi della Regione per la tutela, valorizzazione e promozione della lingua friulana nel settore dell'istruzione. Dicevo all'inizio, dato che appunto il friulano non rientra nel curricolo obbligatorio della scuola, tutto quello che è possibile fare, grazie proprio a un lavoro di squadra tra Regione Friuli Venezia Giulia, Ufficio Scolastico Regionale e Università degli Studi di Udine. Che cosa garantisce quindi la Regione? Il sostegno finanziario alle scuole, la predisposizione della tenuta e l'aggiornamento dell'elenco degli insegnanti con competenze riconosciute per l'insegnamento della lingua friulana, l'istituzione della commissione permanente per l'insegnamento della lingua friulana, il sostegno al centro Docu-Scuele gestito dalla Società Filologica Friulana, convenzioni con l'Università degli Studi di Udine per sostegno finanziario, percorsi di insegnamento e la certificazione linguistica e la definizione del piano applicativo di sistema con le articolazioni e le specificità relative ai vari ordini e gradi scolastici. Andiamo nel dettaglio. Sostegno finanziario alle scuole dell'infanzia e primarie nel quinquennio 2020-2025. Allora, annualmente la Regione concede un contributo alle scuole per la realizzazione dell'insegnamento del friulano. Come è calcolato? È calcolato in base al numero delle ore di insegnamento, appunto secondo un monte ore di 30, e di uso curricolare della lingua friulana programmata dalle scuole. Le risorse sono destinate al finanziamento delle spese sostenute per i docenti impegnati nell'attività di docenza e per le spese organizzative. Ci sono due modalità per insegnare il friulano a scuola: o il docente, che è considerato l'esperto esterno, questo vuol dire che non è un docente della classe, potrebbe essere però un docente dell'istituto, oppure potrebbe essere un docente di altro istituto, oppure lo stesso docente della classe, che fa quindi l'insegnamento all'interno del proprio orario di servizio, e in questo caso vengono assicurate le ore funzionali all'insegnamento. Il contratto collettivo nazionale di lavoro prevede due possibilità, la docenza tout court e appunto le ore funzionali all'insegnamento, che sono quindi di supporto alla preparazione di materiali, alla predisposizione di documentazione, anche di materiale grigio. Quindi su questa base la Regione eroga i finanziamenti. E come avviene questa erogazione del contributo? Sono passati 14 anni, vi dicevo dal 2011, quindi sono state anche riscontrate alcune criticità che abbiamo cercato di superare. Per esempio, per ovviare al fatto che dicevano le scuole, no, di non riuscire a partire con l'avvio dell'anno scolastico perché i dati devono essere comunicati dall'ufficio scolastico regionale, poi sapete che qualsiasi macchina amministrativo-contabile è un po' un elefante, no? Ha dei tempi lunghi, eccetera, rischiavano le scuole di partire troppo tardi. Quindi per ovviare a questo è stata fatta una modifica per cui il 20% del fabbisogno viene dato sullo storico alle scuole subito, dall'inizio dell'anno scolastico. Il 70% viene dato entro novembre, cioè una volta che si conoscono i dati forniti dall'ufficio scolastico regionale, e il 10% a saldo. Quindi tutte le scuole potenzialmente sono in grado di partire con l'insegnamento del friulano proprio dal primo giorno di scuola. Sostegno finanziario alle scuole dell'infanzia primarie nel quinquennio. Qui voglio darvi conto anche dell'investimento della Regione per il friulano, per l'insegnamento del friulano, che ammonta, vedete, a quasi 7 milioni e mezzo, con i dati che riscontrate sono sempre più alti negli anni. Si possono notare, se voi leggete il numero delle scuole, meno scuole, ma questo è frutto del dimensionamento scolastico. Molte scuole sono state fuse, accorpate, e quindi in realtà, anche se il numero è inferiore di scuole, vedete che il numero degli alunni è sempre in crescita. Sostegno finanziario alle scuole secondarie di primo grado viene garantito invece attraverso la legge 13 del 2018. Ogni anno esce un bando che appunto è destinato alle tre lingue minoritarie con dei distinguo, nel senso che per quanto riguarda la lingua slovena e la lingua tedesca, questo bando viene offerto alle scuole di ogni ordine e grado, per quanto riguarda, escluse sempre le secondarie di secondo grado. Per quanto riguarda il friulano, viene offerto solamente alle scuole secondarie di primo grado, proprio perché infanzia e primaria hanno già garantito l'insegnamento. Quindi attraverso questo bando viene data la possibilità alle scuole di esprimere quindi la volontà di realizzare dei progetti e il finanziamento concesso negli ultimi 5 anni è stato di 500.000 euro, con 100.000 euro l'anno, e vi do subito l'informazione che da quest'anno, il bando è appena uscito, invece l'ammontare è stato aumentato a 150.000 euro. Se noi vediamo in questo grafico, abbiamo fatto il confronto tra i comuni tutelati in cui è presente almeno una scuola e quante di queste scuole hanno fatto domanda per il bando lingue minoritarie delle scuole secondarie di primo grado. Vediamo quindi che il dato del friulano è alto, ma non è il 100%. Il dato del tedesco possiamo dire che è il 100%, perché vedete che è leggermente più basso, ma perché corrisponde a una sola scuola, quella di Paluzza, che non ha fatto domanda sul nostro bando perché ha altri finanziamenti, comunque eroga tutto, cioè fa la progettualità, soltanto che non aveva bisogno dei finanziamenti regionali. Per lo sloveno meriterebbe un discorso a parte, perché comunque è un po' più basso, ma per il fatto che, come sappiamo, qui vige proprio un ordinamento per l'insegnamento della lingua slovena, quindi riconosciuto a tutti gli effetti. Ho finito? Cosa devo fare? Posso rubare 3 minuti? Posso? Vado velocissima, posso rubare 3 minuti? Vado veloce. Ok, adesione al bando lingue minoritarie, questo lo vedete anche in grafico, così si capiscono meglio le percentuali. Vi parlo brevemente dell'elenco degli insegnanti con competenze riconosciute per l'insegnamento della lingua friulana, che è fondamentale perché si può insegnare friulano nelle scuole dell'infanzia primarie se si è iscritti nell'elenco. Questo elenco è ricchissimo, vado avanti, guardate i numeri, è un numero veramente enorme di docenti iscritti, tuttavia non riusciamo ad avere il 100% del fabbisogno delle scuole. Perché? Proprio per questa questa logica che deriva dalla 482, che chi insegna friulano nella scuola deve essere un docente, non può essere un esperto esterno. Ma se il docente sta insegnando nel proprio istituto, difficilmente potrà accettare l'offerta che riceve da un'altra scuola per andare a insegnare sempre di mattina, perché naturalmente è impegnato in servizio. Quindi l'ideale sarebbe avere iscritti all'elenco che sono nella stessa scuola in cui insegnano, perlomeno nello stesso istituto. Questo ovvierebbe a tanti problemi, perché allo stato attuale abbiamo fatto di tutto veramente come regione per venire incontro, addirittura inserendo 2 anni fa, nel 2022, 3 anni fa ormai, la possibilità per le MAD, le MAD è un acronimo che significa messa a disposizione, cioè sono praticamente i laureati, i neolaureati che non appartengono ancora a nessuna graduatoria, che fanno domanda direttamente alla scuola, all'istituto. Qualora in possesso dei requisiti previsti, appunto, c'è anche la possibilità per questi. Quali sono i requisiti? Sono titoli culturali, scientifici, professionali. Purtroppo non ho più tempo, però dico soltanto che adesso anche nella commissione che si è riunita da poco stiamo cercando di alzare questi titoli, perché quando è nato tutto questo nel 2011 volutamente sono stati lasciati molto larghi, bastava aver fatto veramente poco per poter insegnare friulano. Adesso un po' alla volta cerchiamo di elevare. Vado velocissimo, prometto. Quindi dicevo che sono tantissimi. Le regole per l'utilizzo dei docenti mi fermerei più a lungo, ma qualche cosa ho accennato. Volevo accennarvi solo a questo, Docuscuele, molto importante, che è tenuto dalla Società Filologica Friulana ed è la documentazione di cui si è tanto parlato anche nel regolamento. Cioè avere un centro di documentazione significa avere una comunità di pratica che farà crescere questo centro di documentazione fornendo un sacco di materiali, perché non dimentichiamo, importantissimi materiali scientifici, ma nella scuola c'è tanto materiale cosiddetto grigio che va valorizzato, non va chiuso in un cassetto, va fatto circolare. Vado avanti veloce e vi dico soltanto che poiché, lo dico ancora una volta, il friulano non fa parte del curricolare dei LEP, ma è extra, dovevamo dotarci di un qualche cosa che non trova la documentazione nei piani di indirizzo ministeriali per quanto riguarda, diciamo, l'insegnamento standard. Ci siamo dotati di un piano applicativo di sistema per l'insegnamento della lingua che dà le indicazioni sulle metodologie, dà le indicazioni su quelli che devono essere gli standard minimi da raggiungere, sulle modalità di valutazione, eccetera. Cosa contiene il piano? L'ho appena detto e dico soltanto, molto importanti poi le convenzioni della Regione con l'Università di Udine, cito soltanto due cose importantissime che poi fanno parte anche delle criticità, cioè la possibilità di avere un curriculum di friulano all'interno del percorso di scienze della formazione primaria e la certificazione linguistica. Dico subito la criticità perché abbiamo riscontrato proprio poche settimane fa, quando ci siamo riuniti in commissione, che purtroppo pochissimi studenti si avvalgono di questa possibilità ed è assurdo che in Friuli Venezia Giulia futuri docenti, quindi persone che hanno scelto il percorso di scienza della formazione primaria, non seguano anche questo percorso per poter poi anche insegnare friulano, che tra l'altro permette anche, se vogliamo, un riconoscimento economico. Quindi bisognerà fare una riflessione, ce lo siamo detti, e cercare quindi di diffondere maggiormente questa opportunità. La certificazione linguistica è molto importante perché va proprio in questo che dicevo di nobilitare i titoli e ad arrivare, come per tutte le altre lingue, a un riferimento al quadro comune europeo per quanto riguarda i livelli appunto di conoscenza della lingua. L'ho detto, vado velocissima, vi chiedo scusa, e la certificazione l'abbiamo detta. Ecco, posso soltanto concludere con questo, l'evoluzione del percorso, quindi nell'ambito dell'istruzione dalla terza conferenza ad oggi, è stato garantito il sostegno continuativo per l'insegnamento della lingua friulana nelle scuole. Abbiamo cercato di migliorare con una tempistica diversa nell'erogazione dei finanziamenti. Abbiamo inserito le MAD per avere più possibilità di attingere a questo elenco. È stato aumentato il fabbisogno perché nel frattempo è stato rinnovato anche il CCNL delle scuole e quindi anche l'importo previsto per i docenti è aumentato. Una continuità del finanziamento annuale al centro Docuscuele che è stato anche aumentato. E abbiamo fatto un interessante webinar che ha permesso alla comunità di pratica di ragionare e dovremmo farlo più spesso. Sostegno all'Università appunto di Udine e i requisiti dell'elenco che sono stati rivisti, soltanto due forti criticità, quella di cui ho già parlato, il fatto quindi che i docenti sono difficili da reperire per le motivazioni che abbiamo detto e il curriculum del friulano che dovrebbe essere potenziato soprattutto nella diffusione e nella comunicazione. E inoltre ancora, la cosa importante è che nel frattempo sono anche cambiati diversi dirigenti scolastici, soprattutto in questi ultimi anni, e quindi forse è il caso di ripensare a una formazione barra informazione appunto per i dirigenti e i docenti, perché il momento cruciale dell'opzione esercitata dalle famiglie è fondamentale poi per percorrere una strada di successo che deve essere quella delle lingue minoritarie. Scusate del tempo. Grazie professoresse, grazie ai nestris reladôrs. Alore, cumò, come che a disei, fasìn une piçule polse, a tornìn a tacâ cu la seconde part e dopo la discussion e lis conclusions aes 5:40 in pont. Cui che al è, al è, cui che nol è, nol è. Gjenerâl e regjonâl di politiche linguistiche 2026-2030, che a son Veronica De Giorgio, operadore dal sportel regjonâl pe lenghe furlane, che nus fevelarà da la aministrazion publiche, Marco Toresin, funzionari de ARLeF, che nus cjacararà dai media e de promozion sociâl, e Elena Zanussi, funzionarie de ARLeF, che nus fevelarà des tecnologjiis. Ancje ca, come che a vin dite prime, cirìn ducj di stâ tai timps, a cirarai ancje di fâus cualchi segnâl cuant che a mancjin 5 minûts. O profiti ancje par dîsi che dopo chiste sezion a sarà une part dedicade a la discussion, dulà che a si podarà domandâ di intervignî, e dopo subit daûr a saran lis conclusions e cussì a larìn a finî chiste cuarte conference regjonâl su la lenghe furlane. Alore, o ai viodût, bon, che cualchidun al è jentrât, cualchidun altri al è restât là e a prei lis sostes se a podin fâ un lavôr di convinciment fuart, no dîs propit violent, ma cuasi, no? Par podê tacâ, e o doi la peraule apont a la dotoresse Veronica De Giorgio, operadore dal sportel regjonâl pe lenghe furlane, che nus fevelarà de aministrazion publiche. Prego, Veronica. Sì, grazie direttore. Il mio intervento sarà in lingua friulana, quindi se qualcuno ha necessità di mettersi le cuffiette. Alore, buine sere a dutes e a ducj. Chest gno intervent al trate un argoment che al tocje la vite de plui part dai citadins di cheste regjon, che a interagjissin cu la aministrazion publiche e cui siei servizis in tantis ocasions ogni dì. Propit par chest al è fondamentâl garantîur l'esercizi plen dai dirits linguistics. La presince dal furlan, tant che lenghe minoritarie, tai servizis furnîts de aministrazion publiche e rapresente un fatôr impuartant di legjitimazion e ancje un element essenziâl par favorî il so disvilup e il so ûs. Duncje, l'aministrazion publiche e je une dai setôrs plui impuartants par tutelâ e valorizâ la lenghe furlane. Za il titul di chest intervent, La lenghe furlane te aministrazion publiche, un pas indenant, al met in evidence che in efiets intai ultins agns a son stâts fats pas indenant te atuazion des leçs di tutele de lenghe furlane e intal so ûs public. In chest sens, a je vere, la strade di fâ e je ancjemò lungje, ma al va segnalât che la sensibilitât viers l'ûs de lenghe furlane inte aministrazion publiche e je daûr a cressi. La riforme dal sisteme di planificazion linguistiche, atuade cu la leç regjonâl 9 dal 2019, e à superadis lis limitazions dai plans speciâi dai singui ents, e il plan gjenerâl, duncje, al è deventât il pont di riferiment par dutis lis aministrazions. Chest al à permetût une aplicazion des leçs regjonâls e dai mieçs proviodûts plui svelte e coerente, e al larà indenant a fâlu. Il Plan gjenerâl di politiche linguistiche 21-25 al veve puartât a formulâ un plan di atuazion specific pe promozion de lenghe furlane tai ents che a fasin part dal compart dal implei public e de sanitât dal Friûl Vignesie Julie. Chest plan di atuazion al previôt une strategjie operative struturade daûr di trê azions principâls, che a son il coinvolziment e la formazion dai aministradôrs e dal personâl, La seconde azion e je la creazion di imprescj che a permetin al citadin di esercitâ il dirit a la lenghe. E il tierç pont dal plan di azion al jere il bilinguisim visîf. E duncje la promozion des ativitâts metudis in vore massime de bande de ARLeF si è indreçade prime di dut su chescj trê setôrs. Fevelant dai sogjets publics che a son interessâts, a son diviers chei che a son clamâts a esercitâ lis funzions specifichis di atuazion de politiche linguistiche e di rispiet des leçs di tutele de lenghe furlane. Prime tra ducj e je claramentri la Regjon Autonome Friûl Vignesie Julie, cui ents dal compart unic dal implei public e il so consei regjonâl, l'ARLeF, i ents locâi, l'ACLiF e lis aziendis sanitariis. Ducj lôr a son compagnâts e poiâts de ARLeF ancje midiant dal sportel regjonâl. Chest ur ufrìs servizis di traduzion e di consulence linguistiche e in gjenerâl ativitâts di consulence e di sensibilizazion tal realizâ chês che a son lis variis ativitâts di politiche linguistiche. Come che us è facil imagjinâ, i ambits di lavôr dai diviers ents publics a son une vore diferents, e duncje ancje lis ativitâts a pro de lenghe furlane te aministrazion publiche a son diferentis. O feveli di varietât, massime par chel che al intent la nature e la tipologjie dai materiâi prodots ancje par furlan, parcè che si va des traduzions pal setôr medic-sientific, a chês pal setôr aministratîf, fin a las consulencis toponomastichis. E chest al è clâr, al domande un ûs cualificât e specialistic de lenghe furlane aplicade a ambients tecnics e di setôr. Par dâ esemplis concrets su chest teme, mi fâs plasê ricuardâ lis buinis pratichis che cualchi sogjet al à inmaneât, cu la sperance che a podedin inviâ une reazion a cjadene e che a ledi a influençâ in maniere positive simpri plui ents. Tra i ents strumentâi de Regjon, Ardis, ETP, ERSA e Promoturismo FVG si son indreçâts al sportel regjonâl pe traduzion in lenghe furlane o dal lôr sît web o di materiâl divulgatîf, che al cjape dentri, come che o disevi prime, ancje lengaçs une vore tecnics. Propit pe Regjon a son stadis prontadis versions par furlan di diviersis ativitâts, par esempli pe Direzion Salût, lis campagnis anuâls pe vacine cuintri de influence e dal Covid-19, opûr pal servizi eletorâl i manifescj eletorâi pes elezions aministrativis e pes convocazions dai comizis. Ancje il Consei regjonâl al à domandade la traduzion in lenghe furlane dal so statût e dal so sît web istituzionâl e o ricuardi che par ducj i conseîrs al è disponibil un altri servizi une vore impuartant, o ben che in dutis lis sentadis de aule, intant dai lavôrs de assemblee, si pues fevelâ par furlan e servîsi dal interpretariât simultani. Ancje lis aziendis sanitariis a son tra i ents, come che o disevi, clamâts a predisponi un program di intervents pai adempiments di leç, e tai agns lis aziendis dal teritori si jerin impegnadis inte educazion sanitarie e te promozion de salût, realizant diviers materiâi plurilengai di informazion, sensibilizazion e prevenzion. I mês de pandemie che a àn caraterizât une part di chescj ultins 5 agns no àn sigûr facilitade la continuitât des buinis pratichis o la nassite di iniziativis gnovis. E ancje il mudament de struture aziendâl, cu l'union di teritoris che dispès no condividin in maniere uniforme l'interès pe promozion linguistiche, al à intardadis lis buinis pratichis e lis produzions dai materiâi. Ma o ai di nomenâ pe sô positivitât l'ativitât de Aziende Sanitarie Universitarie Friûl Centrâl, la plui grande a nivel regjonâl, che servìs plui di 500.000 utents, che dal 2023 e met a disposizion un bon servizi di comunicazion tal ambit sociosanitari, cu la realizazion in lenghe furlane dal so sît web, che al è un mieç fondamentâl par dialogâ cu l'utence di lenghe furlane e dâ informazions utilis, massime cu la sezion Gnovis. Midiant dal servizi di traduzion che il sportel regjonâl al met a disposizion dai ents publics, come che o ricuardavi prime, cheste sezion dal sît e je simpri inzornade. Pensait che lis gnovis publicadis ancje in lenghe furlane a son in medie 150 par an. E chest al dimostre ancjemò une volte che il furlan al è une lenghe dal dut adate ancje par un setôr sensibil e tecnic come chel sociosanitari, ma soredut al dimostre che pai ents publics al è in efiets pussibil ufrî ai lôr citadins un bon servizi di comunicazion par furlan. In plui, in chescj agns al è lât indenant il progjet Cressi cun plui lenghis, che al cjape dentri ducj i dipartiments di maternitât e infantii de ASUFC, e al è un progjet inmaneât de ARLeF, che al à l'obietîf di promovi tra i gjenitôrs dai frutins a pene nassûts la cognossince di ducj i vantaçs de educazion plurilengâl e, intal stes timp, al vûl valorizâ lis carateristichis culturâls e linguistichis dal teritori regjonâl. Il progjet al previôt ancje cors di formazion pal personâl, di mût di preparâlu a dâ informazions su chest progjet tal moment che a consegnin a las fameis la valisute cun dentri materiâl informatîf e ludic. Fin cuant che il Pont Nascite di San Vît dal Tiliment al jere restât atîf, o ben fin tal Novembar dal 2023, il progjet al cjapave dentri ancje la Aziende Sanitarie Friûl Ocidentâl. Tornant ai sogjets publics, il servizi di traduzion e di consulence linguistiche al è disponibil ancje par altris istituzions publichis statâls e ancje in chest câs o vin esemplis positîfs cu la Sorintendence Archeologjie, Bielis Arts e Paisaç dal Friûl Vignesie Julie, che e publiche cun regolaritât i siei comunicâts stampe in lenghe furlane, cu la Cuesture e la Prefeture di Udin, che a àn ativât in maniere rispetive progjets dedicâts a la prevenzion des trufis, massime a pro de popolazion plui anziane, e progjets di sigurece stradâl, cjapant dentri invezit i students des scuelis secondariis di secont grât. E infin ancje la Rai e je un sogjet public che si zove de consulence linguistiche dal sportel de ARLeF. Massime pe presentazion di diviers programs radiofonics o televisîfs dal palinsest in lenghe furlane. O rivi cumò a chel che forsit al è il cûr de aministrazion publiche, che a son i ents locâi. Par une schirie di carateristichis, prime fra dutis il fat di jessi une vore dongje a la popolazion, i nestris comuns a àn une impuartance primarie tal dâ valôr e visibilitât a la lenghe furlane. I ents stes a son clamâts a assigurâ l'esercizi dai dirits linguistics e l'aplicazion des disposizions dal plan gjenerâl. Siben che, come che disevi, al è ancjemò tant ce miorâ, si à di ricognossi che intai ultins agns simpri plui ents a àn fate domande di traduzion. Cualchi aministrazion locâl e à domandât di voltâ in lenghe furlane il so statût, e a son tantis lis aministrazions che a mandin fûr materiâl informatîf e divulgatîf ancje par furlan. Par chei ents che a àn siglât acuardis di colaborazion cu la ARLeF, e je stade ancje aplicade une des azions previodudis dal plan di azion, la seconde, si ricuardais che us ai dit, e di fat si trate di vêur metût a disposizion un pachet di modulistiche bilengâl talian-furlan di chê plui doprade intes diviersis areis operativis dal ent comunâl. A une vore di altris comuns e je restade furnide ancje la traduzion par furlan dai articui dal codiç civîl che si lein in ocasion dal rît dal matrimoni. E cun di plui e je stade voltade par furlan ancje la Costituzion taliane, che e je publicade de ARLeF te version bilengâl talian-furlan e e ven distribuide intai comuns di lenghe furlane a ducj i zovins che a finissin 18 agns. L'ACLiF invezit in chest cantin e à promovût tra i comuns che a aderissin a la assemblee la instalazion di une segretarie telefoniche automatiche par furlan. E duncje i citadins che a telefonin al ent a son indreçâts ai servizis che ur coventin midiant di une vôs automatiche che e fevele ancje par furlan. La propueste pa l'avignî e vûl rispuindi a criteris di imediatece, provant a semplificâ chê che e je la complessitât de burocrazie publiche. e si volarès meti a disposizion dai ents la modulistiche plui doprade, voltade par furlan, intun unic lûc virtuâl, claramentri. Par chest, il sît de ARLeF, che al à za une sezion dedicade a la consulence pai ents publics, al podarà previodi ancje une sezion di pueste pe modulistiche. Tra i ents locâi, un esempli di buine pratiche, massime intal ambit dal bilinguisim visîf e auditîf, al è rapresentât dal Comun di Udin, che al è atent soredut ai materiâi proponûts intai siei museus, dulà che a son presints panei informatîfs e audioguidis in lenghe furlane. Ancje la sezion furlane de Biblioteche Joppi e presente insegnis, cartei di catalogazion e supuarts visîfs par furlan. Te stesse maniere ancje il Comun di Tavagnà al è un bon esempli che si impegne a garantî la presince dal furlan intes sôs struturis e tes sôs comunicazions istituzionâls che a mande fûr in maniere periodiche. I dâts plui resints che a fasin riferiment al 2024, che a son cjapâts sù midiant dal cuestionari anuâl pe valutazion intermedie dal stât di atuazion dal plan gjenerâl, che e je chê valutazion che a faseve riferiment prime il professôr Gazzola, nus disin che i ents che a àn inmaneade almancul une colaborazion cu la ARLeF tal 2024 a son ben 83, par un totâl di 658 consulencis fatis dal sportel regjonâl. Duncje, l'implementazion des iniziativis metudis in vore dai ents par garantî la presince de lenghe furlane sul lôr teritori e je ancjemò parziâl, ma in cualchi setôr e je daûr a miorâ. Par esempli, o vuei remarcâ la positivitât de difusion dal bilinguisim visîf, che al sigure la presince di segnaletiche stradâl cun toponims e scritis bilengâls. Propit su chest o fâs un piçul aprofondiment, partint di une considerazion impuartante. La segnaletiche stradâl e lis insegnis publichis che a ripuartin toponims e indicazions in forme bilengâl, cu la stesse dignitât grafiche, a son mieçs visîfs che a esprimin inclusion e soredut identitât. Di chest pont di viste, la nestre e je une des regjons plui virtuosis de Union Europeane, cul 83% dai comuns dal teritori di lenghe furlane che al sigure segnaletiche stradâl bilengâl sul so teritori. Tal specific, il 91% dai comuns de ex provincie di Udin, il 73% de ex provincie di Pordenon e il 75% de ex provincie di Gurize. Cheste ativitât e je stade facilitade dai contribûts regjonâi straordenaris dal 2021, 22 e 24 par investiments in materie di segnaletiche stradâl bilengâl, midiant dal bant de ARLeF pe concession di contribûts ai ents locâi par instalâ segnaletiche stradâl bilengâl, claramentri. Il servizi che l'ARLeF e met a disposizion midiant dal sportel regjonâl al compuarte la ricercje e la traduzion di centenârs di toponims ogni an, cun microtoponims, oronims e idronims. E chest servizi al è indreçât ai ents locâi, FVG Strade, Società Autostrade Alto Adriatico SpA, a dutis lis direzions e ai servizis regjonâi, e ae IDR di Udin, Pordenon e Gurize, e plui in gjenerâl a ducj i sogjets publics e privâts che a àn di esponi segnaletiche o cartei in lenghe furlane. Il bilinguisim visîf però no je dome segnaletiche stradâl o toponomastiche, ma ancje tabelis, supuarts visîfs in gjenerâl e mieçs di traspuart. La leç regjonâl 29 dal 2007 e previôt che sul teritori di lenghe furlane i cartei, lis insegnis e dutis lis indicazions utilis esponudis al public intai edificis che a son sede di struturis operativis a vedin la traduzion in lenghe furlane, cun evidence grafiche compagne dal talian. E ancje su chest l'ex provincie di Udin e je la plui virtuose, cul 24% dai cartei bilengâi. Par sburtâ un pôc chest aspiet, tal 2024 l'ARLeF e à publicât un bant pai ents publics interessâts a sotscrivi un acuardi di colaborazion cun chê di promovi il bilinguisim visîf, midiant de concession di un contribût par instalâ cartei esternis e supuarts visîfs bilengâi. E par chest progjet a àn presentade domande 28 ents tra locâi e publics. Infin, o vuei rimarcâ l'impuartance de formazion, massime chê dai aministradôrs e dai dirigjents aministratîfs. De lôr cognossince de normative e de lôr cussience su l'impuartance dal ûs dal furlan te aministrazion publiche a dipendin no dome la ativazion reâl di azions che a incressin il so ûs, ma ancje la disposizion dal personâl clamât a metilis in vore. I aministradôrs e i dirigjents a indrecin lis ativitâts puartadis indenant dai uficis e duncje ancje l'ûs dal furlan tant che ricognossiment di un dirit linguistic e tant che strument che al jude la comunicazion empatiche tra aministrazion e citadin. In chescj ultins agns, midiant de colaborazion tra ANCI e CONPA-FVG e ARLeF, tra i cors di formazion proponûts ai aministradôrs locâi e ai dipendents publics, a son stâts inserîts ancje modui pe lenghe furlane. In plui, te liste de ufierte formative regjonâl al è stât proponût un cors di formazion pal personâl su la grafie uficiâl de lenghe furlane. E o ricuardi ancje la ativitât di formazion proponude de Universitât dal Friûl midiant dal CIRF, che cui fonts de leç 482 par ognidun dai ultins 5 agns e à ufiert cors di formazion in lenghe furlane pai dipendents publics. La formazion linguistiche in chest ambit e je fondamentâl ancje pai operadôrs sanitaris, che a àn un rûl professionâl specific, che ju met ogni dì a contat cun personis debolis, dulà che al è fondamentâl di svilupâ une empatie linguistiche. E duncje al sarà impuartant previodi che cheste formazion e sedi proponude in modalitât a distance o asincrone, par facilitâ la partecipazion di une categorie come chê sanitarie che e lavore sui turnis. A chest proposit, al è impuartant confermâ la volontât di pontâ su la formazion dal personâl aministratîf, tecnic e sanitari, fâ cressi chestis iniziativis e inmaneâ progjets di sensibilizazion pai aministradôrs, promovint un ûs de lenghe furlane cence prejudizis o discriminazions. O voi a sierâ, parcè che il diretôr mi à dite che al mancje un minût, coli juste, parcè che o sieri chest me intervent cuntune piçule riflession gjenerâl. Une aministrazion publiche che e garantìs i siei servizis in lenghe minoritarie e ricognòs in maniere uficiâl l'impuartance di cheste lenghe e de sô culture e e contribuìs a mantignîle vive. Cuant che i citadins a puedin dialogâ cu lis istituzions doprant la lôr lenghe mari, si sintin plui scoltâts e capîts, e chest al incrès la fiducie tra la comunitât e la struture aministrative. L'ûs des lenghis minoritariis intai servizis publics, e duncje dal furlan, al permet une comunicazion plui clare e funzionâl, e chest al è une vore impuartant par setôrs come la sanitât o la justizie, dulà che capî ben lis informazions e vê il dirit di esprimisi cu la proprie lenghe al fâs la diference. Intai ultins agns, in cualchi aree, a son stâts fats pas avonde significatîfs tal meti in vore la normative di tutele de lenghe furlane intal ambit public. Dut câs, a pet dal numar dai sogjets publics interessâts e tignint cont dal numar dai materiâi prodots intes diviersis ativitâts de aministrazion publiche, al è di augurâsi une incressite capilâr dal ûs de lenghe furlane, cuntune atenzion che e deventi simpri plui cussiente. Come che si viôt dai câs che o ai ripuartât vuê, no mancjin esemplis virtuôs che a puedin ispirâ simpri plui ents a inmaneâ ativitâts che a garantissin il rispiet de normative pe tutele e pe promozion de lenghe furlane. E i stes câs a dimostrin ancje che cheste e je une pussibilitât concrete. E covente però une atuazion convinte e costante, e duncje al è fondamentâl agjî cun responsabilitât e determinazion. Lis azions che a coventin par atuâ une buine politiche linguistiche a àn bisugne di une sinergjie ative e complete tra i diviers sogjets clamâts a meti in vore cheste normative di tutele dal furlan, e al è fondamentâl che al sedi un coordenament di risorsis politichis, aministrativis, umanis e professionâl, dulà che ognidun, par chel che al è di sô competence, al garantìs in maniere responsabile il so contribût a la ativitât di politiche linguistiche pe lenghe furlane. Graciis a ducj pe vuestre atenzion e bon proseguiment. Graciis. Lin indevant cumò cun il dotôr Marco Toresin, funzionari de ARLeF, che nus fasarà il pont e nus fevelarà dai media e de promozion sociâl. Prego. Sì, buine sere a ducj, ancje jo o fasarai il gno intervent par furlan e o sarai a parlâ di doi cjamps di azion che a son fondamentâi cuant che nô parlìn di une pianificazion linguistica, quindi i media, i mieçs di comunicazion e la promozion sociâl de lenghe. Cuant che era stada la terza conferenza par la lenga furlana tal novembre dal 21, erin in una situazion storica dulà che erin daûr a vignî fûr da la pandemia, che nus aveva fat capî l'importanza dai media, era stada una cressita e al era proprio evident la dibisugne di vê una presenza da la lenga furlana in forma scrita. Par chistu, un dai obietîfs era, l'obietîf principâl al era chel di favorî una maggiore presenza da la lenga furlana intai media e ancja, sì, e ancja di vê, sì, una maggior presenza dal furlan tai media, che e je fondamentâl par una cressita dal status e da la lenga stessa. Alora, jo adès o sarai indavant ta la prima parte a vedi ce che al è stât fat tal ambit dai media e dopo cu la promozion sociâl de la lenga. Alora, la situazion dai audiovisîfs tal 2021 a era una difusion soredut in ambit online, al è stât fat un lavôr impuartant cun il Font Regjonâl par l'Audiovisîf e a son stadis fatis duta una serie di prodots, soredut documentaris, ancja graciis a la introduzion di finanziaments specifics pal furlan, quindi par chei prodots che a veva sia i recuisits par i bants dal Font Regjonâl par l'Audiovisîf e ancja par l'ARLeF, quindi par la lenga furlana. A son stadis fatis un grum di produzions cun i plui varis argoments, che a pol jessi sia chei di storia, quindi sul patriarcjât, sul taramot, ma ancja di argoments atuâi, par esempli su la disabilitât. Zint a vedi i materiâi produsûts proprio da ARLeF, quindi i materiâi par i plui piçui, a vin i cartons animâts, comunque a vin una serie di filastrocis, di cjançons e di contis cun ilustrazions, dulà che si è mitût insiemi sia la tradizion, ma ancja un'inovazion e una creativitât, quindi ancja un'atenzion a ce che al sucêt al dì di vuê. A si è continuât cul dopleament dai cartons animâts, produzion internazionâl, quindi a vin sia dai materiâi produsûts in Catalogna o par esempli da la BBC, da la rete audio-televisiva dal Regno Unito. Ducj chescj materiâi a son stâts metûts a disposizion sia par television, quindi su Telefriuli, su Maman e su Telefrusc, ma ancja a son stâts metûts online, cussì che si pues vedi sia su YouTube che on demand, simpri a disposizion di ducj chei che a son interessâts. Zint a vedi la situazion dai social network, a bisugna notâ che e je una cressita, ancja se moderata, da la presenza da la lenga furlana online. Tantis voltis la lenga e je doprada dai vari utenti, quindi ancja magari la grafia e comunque duta una serie di situazions a no son proprio, son magari varie, però bisugna notâ e sotolineâ che e je una situazion positiva. E par chel che riguarda le testate giornalistiche, e je stada una cressita, quindi a vin La Patrie dal Friûl e La Vôs dai Furlans, l'ARLeF e la Societât Filologjica e àn ancja da lis sezions tal sito sia cu lis notiziis che cun dai materiâi che si pues scargâ, E dopo bisugne segnalâ, cemût che e veve dit ancja la colega De Giorgio, che a son a livel di enti, par esempli la Aziende Sanitarie dal Friûl Centrâl o la Regjon, che a àn des sessions informativis simpri inzornadis par furlan. Dopo a son ancja dutis lis associazions, come pol jessi l'ACLiF, Glesie Furlane, l'Istitut Ladin Furlan, il Teatri Stabil Furlan, che a àn des sessions informativis par furlan, e cuindi, insome, e je une situazion simpri in cressite, insome, positive. Adès se zin a viodi propit i social, cuindi Facebook, Instagram e TikTok, a vin di tignî da cont che ducj chescj social a àn dai target diferents a nivel di etât e cuindi ancja i materiâi, i format che a son stâts ideâts, a son stâts fats cun la considerazion di cui che al varà di doprâ o di comuncue viodi chescj materiâi. Uchì a vin trê schermadis cun des variis rubrichis che a son su Facebook. Cuindi il prin al è chel dai sinonims e dai contraris, dulà che si met da une bande la peraule e da chê altre la imagjin, insome, al è ancja un efiet abastanze divertent, no? Il secont al è Netiti la lenga, dulà che a ven mituda la peraula par furlan e chê peraula che magari tantis voltis a ven doprada, ma e je dome une italianizazion, cuindi ancja propit une formazion e tal divertîsi ancja un ruolo didatic. Infin Facebook par il so target e comuncue par cemût che al ven doprât, al si preste ancja a dute une serie di comunicazions istituzionâi, cuindi dulà che si dîs lis campagnis da l'ARLeF o ancja i vari events che a son mitudis in vora. Cuindi uchì viodìn che a son cuasi 24.500 follower, 163.000 like dal 2022 al 2024. I post a son soredut par sensibilizâ e par fâ capî ai utents il valôr dal furlan e contenûts di caratar istituzionâl, promozion e difusion dai events. Su Instagram a vin un target un pôc plui zovin, cuindi viodìn che a son di nuovo in une maniere ancja divertente, dulà che a vin chest zûc dai amîs fals, dulà che a vin une peraula par furlan e une peraula in une altre lenga, insome, si scrîf da la stesse maniere, però il significât al è spes diferent. Stesse cose cun chês dôs strambis ansonomiis, e dulà che a vin dôs peraulis che si scrivin da la stesse maniere, però il significât par furlan al è molto diferent. L'ultimo al è Un mont dut par furlan, e chi al è un zûc dulà che al è il nome di un brand internazionâl che al ven riviodût cun il furlan. Ancja chi, par capî il valôr numeric, 13.500 follower e plui di 134.000 like dal 2022 al 24, e un focus sui plui zovins e ancja une volontât di vê comuncue une interazion, cuindi ancja chest zuiâ cu la lenga e je une maniere par stimolâ e par vê la reazion e lis ideis dai zovins. TikTok furlan, che al è un target ancjamò plui zovin, disìn che a son dai video in struc, video di un minût dome, dulà che si fa coesisti l'informazion ma ancja un pôc l'ironia. Son stadis discargadis 166 video cun 25 milions di visualizazions e 200.000 like. YoupalTubo, disìn che tal 2021, cuant che e jere stada fata l'altra conferenza, e jere za un canâl YouTube da l'ARLeF, però no jere stât pensât in chista maniera, si è lavorât par vê un canâl dulà che cun dai youtuber, no? Cuindi a son chiscj 13 zovins che a àn etâts diferentis e ancja provenienza, cuindi a ven ancja li varie varietâts dal furlan, e che, insoma, e je stada fata ancja chist lavoro di vê dai volti che a àn ancja, son zûts in varie iniziativis, insoma, dai volti zovins, des musis zovins che a son cognossûts e la pussibilitât verementri di tratâ i vari argomenti, cuindi a ven lis 80 lenghis d'Europe, dulà che il furlan al ven metût intune scuadre cu lis lenghis minoritariis in zîr par l'Europe, Europa, ma ancja a nivel storico. Ghiti e à une atenzion pi par li gjenerazions pi zovins, cuindi par i fruts dai 3 ai 10 agns, e à un sito internet che al è stât disvilupât a partî dal 2021, dulà che si pol cjatâ, insome, ancje i materiâi che o vin za viodût prime, i cartons, i zûcs, li fiabis, chi podìn vede una schermata, la schermata par jentrâ, dulà che, insome, a son ancja acativants par i frutins pi piçui, e par garantî e vê una difusion ancja a pi zent pussibil, a son stadis fatis dai canâi social su YouTube, su Facebook e su Instagram, e disìn che chistu sito internet al è pensât sia par i canâi, ma ancja par jessi doprât assieme ai gjenitôrs e cuindi par podê vê l'interazion za tra gjenitôrs e i canâi. Par cuant al rivuarde il servizi su la television, su la radio, cu la Rai dal 2021 o vin vût 150 oris radio e 40 oris in TV, cuindi un aument, insome, da la programazion. O vin programis sedi par i pi zovins che par i adults, cuindi par i pi zovins a son cartons animâts, mentri par i adults a son documentaris di argoments che a pol jessi cultura o arte. E à ancja la disponibilitât on demand su Rai Play e Rai Play Sound, cuindi ancja la pussibilitât di scoltâ o vede chescj materiâi cuant che si vûl. Disìn che se o ai di sotolineâ una situazion dulà che si podarès, e à la necessitât di vê, e je chel che a àn ancjamò disponibil un notiziari cu li gnovis, sì, sia TV che par radio. Passant par parlâ de la promozion sociâl de la lenga, e je stada mituda in vore una, la cuestion e je che praticamentri cuant che i fruts pi zovins i van a scuola, vegnint fûr da fameis dulà che si parla dome furlan, i si cjata in un ambient dulà che si parla l'italian e spes e tantis voltis il furlan al va pierdût. Alora l'idea e jere di vê un doposcuola par furlan, certo e je un intervent che al à una certa impuartanza par metilu in vora e cuindi e je stada fata un studi e analisi par viodi la fatibilitât e a son stadis fatis des analisis su trê situazions, trê regjons dal Friûl centrâl, ta la montagna, ta li culinis e pi ta la pianura. Apont l'idea e je chê di vê dai ambients di imersion dulà che i zovins a pol imparâ, ma ancja divertîsi, dut par furlan. Fin dal passât, insome, e je stada fondamentâl la promozion de la trasmission intergjenerazionâl de la lenga, cun campagnis par li fameis e par i gjenitôrs, cun l'idea di favorî il doprâ la lenga in famea. Son stadis fatis trasmissions par TV Maman, insome, vin un program che al è za rivât a la 10ª edizion, a cadenza setimanâl e ancja chistu si pol cjatâ in varis media, cuindi in television, ma ancja online e on demand, e ogni an, cuant che taca la nova stagjon di Maman, a son fatis campagnis stampa e web par favorî, insome, ancja che ducj i savep che, insome, a part un'altra stagjon, ma ormai è un appuntamento fisso. Il progjet Cressi cun plui lenghis al è il primo step, cuant che il frut al nas intai ospedâi, al è stada, ormai dal 2012 al è tacât chistu progjet, dulà che a ven consegnada ai neogjenitôrs la valisuta Puarta a cjase il furlan, dulà che a son dai materiâi informatîfs, ma ancja dai gadget come il bavarin o il misuradôr di altece par i fruts, Dal 2021 a son stadis cuasi 10.000 nuclei familiari che a àn vût chista oportunitât e a partî dal 2024 si à pensât di zî ancja a la fase sucessiva, che e je chê di ativâ il progjet Cressi par i nîts di infanzia, dulà che par i fruts da l'etât dai 24 ai 36 mês a è la pussibilitât di vê chescj nîts. Disìn che chest progjet al è tacât in alcunis realtâts come a San Denêl, a Tumieç, a Pontebe, e tal prossim an si conta ancja di fâlu di là da l'aga, a Morsan e a San Vît al Tiliment. E fin dal passât, ancja da cuant che al era l'OLF, ma ancja dopo cun l'ARLeF, a son simpri stadis fatis campagnis gjeneralistis che a veva l'obietîf di incentivâ la zent a doprâ il furlan. A partî dal 2023 a è stada metuda su cjave anuâl, cuindi a ven tal 2023 la campagna Cui che al sa il furlan al sa di plui, a era Catina la rapresentante di chista campagna, e insoma a era ancja un personaç impuartant parcè che origjinaria da la Lucania, a è un esempli, disìn, che al furlan al pol jessi verementri una oportunitât ancja di integrazion, insoma, di fâ divertî ducj, e cuindi a era un personaç, insoma, fondamentâl e cognossût da ducj oramai ator pal Friûl. Tal 2024 invezit a è stada fata la campagna No stâ a fâti contâ la storia dal ors, cun il target su YoupalTubo, cuindi podìn vê la mascotte che al è chest orso, insoma, vestît a la maniera dai plui zovins, e dulà che a son vût partecipazion ancja dai vari youtuber che a vin za vidût prima, insoma, i 13 zovins, e a son stadis fatis lis campagnis su un pôc ducj i social, par favorî cun atenzion, insoma, a lis gjenerazions dai plui zovins e par, insoma, favorî il doprâ il furlan ca lis gjenerazions Alfa e Zeta. I ultins doi punts, sarai rapido, parcè che comunque a vin za sintît lis presentazions dal dotôr Dell'Aquila e dal dotôr Gazzola, la ricerca sociolinguistica, bisogna tignî cont che dai agns 70 a son stadis fatis duta una serie di indagjinis e cuindi al è stât ancja impuartant comunque tai ultins agns di vê dai dâts par podê fâ una comparazion ancja a chel che al è sucedût in chest ultin periodo. 180 i comuns che a àn coinvolti, cuindi ancja par pensâsi simpri che cuant che parlìn dal furlan a vin verementri a ce fâ cun tancj ents locâi, e una nuova metodologia, insoma, par viodi magari dei nuovis situazions, ma par vê la pussibilitât di fâ dai confronts cun ce che al era stât fat za intal passât. Ultin, il sistema di indicadôrs, cuindi duta una serie di indicadôrs di prodot e di risultât par capî tai vari ambits che a eran comunque la publica aministrazion, i media, la scuela, la societât e la tecnologjie, chei che a eran previodûts dal plan di politica linguistica in corso. E l'obietîf al è apont chel di capî ce che al è stât metût in vora e i impats che si son produsûts sul teritori. Lis conclusions, cuindi il prossim plan di politica linguistica, disìn che su chescj setôrs al sarà fondamentâl, a vin capît che i àn ducj a ce fâ cun i plui zovins e cuindi da una banda vê la presenza tai media e a nivel digjitâl dal furlan al sarà fondamentâl consolidâ ancjamò di plui e slargjâ e continuâ cu lis campagnis sociâi e educativis e ancja par capî cuâl che al è il risultât sarà fondamentâl continuâ a vê ce che al sucêt al teritori, cuindi un monitoragjo e una analisi dai risultâts par capî lis politichis metudis in vora cuâl efet che a àn produsût. Jo vi dîs graciis e mandi. Graciis, dotôr Toresin, ancje a ti par vê sparagnât Un minût cuasi, un minût. No, sparagnâ e no risparmiâ, vin viodût. Alore, l'ultin intervent, prime da la discussion e dopo da lis conclusions, al è da la dotoresse Elena Zanussi, che e je une funzionarie de ARLeF e che nus fevelarà da lis tecnologjiis. Buinesere a dutis e a ducj. Alore sì, la prime slide e je pronte. Alore, vuê lis tecnologjiis a rapresentin un pilastri fondamentâl pe vitalitât linguistiche. Dal 2021 indenant la Regjon e à investît intal disvilup di gnovis tecnologjiis, un tradutôr automatic basât su la inteligjence artificiâl, un modul pe sintesi vocâl e pal ricognossiment dal fevelât par furlan e une plateforme di gjestion multilengâl dai tescj, il progjet Hermes. I modui da la sintesi vocâl e dal ricognossiment dal fevelât a son stâts inviâts intal 2024 e a pontin a facilitâ la trascrizion automatiche, la vocalizazion di tescj e la inclusion dal furlan intai sistemis digjitâi acessibii ancje a personis cun disabilitât. No, spieti, no. I progjets a son stâts realizâts lant daûr di standards internazionâi e confrontâsi cun esperiencis similis di altris minorancis linguistichis europeanis. L'obietîf finâl al è la integrazion de lenghe furlane intai schemis di inteligjence artificiâl gjenerative midiant de creazion di un Large Language Model natîf. Cheste esperience e dimostre trop che la inovazion tecnologjiche e sedi un element strategjic par garantî la vitalitât dal furlan e la sô presince intes dinamichis culturâls, sociâls e economichis contemporaneis. Lis peraulis clâf di chest intervent a son dizionari, coretôr ortografic, tastiere par furlan, sintesi vocâl e ricognossiment dal fevelât. I struments che, no, i struments che a esistin za a son dedicâts ae lenghe furlane presints inte sezion struments dal sît de ARLeF, a rapresentin risorsis preziosis par promovi lis politichis linguistichis intal setôr des gnovis tecnologjiis. Realizant e spandint diviers struments di nivel tecnic alt, si smire a facilitâ l'ûs scrit dal furlan. Chescj imprescj a cjapin dentri, par esempli, un dizionari digjitâl, un coretôr ortografic, une tastiere ortografiche e struments tecnologjics moderns, tant che CMS, che a son Content Management System, o ben sistemis di gjestion dai contignûts, par creâ sîts internet o pe instalazion de tastiere furlane su smartphone. A son a disposizion ancje risorsis interattivis, tant che aplicazions par consultâ il dizionari digjitâl, che a fasin in mût di imparâ in maniere plui accessibile e apassionante l'ûs de lenghe furlane, semplificant la scriture e promovint la difusion. La pagjine struments dal sît de ARLeF e ufrìs risorsis tant che il Grant Dizionari Bilengâl Talian-Furlan, che al è il dizionari plui complet par lemis e profonditât descritive a disposizion vuê, al à plui di 70.000 lemis talians, riferîts a 68.000 lemis furlans, al conten definizions, esemplis e fraseologjie. Si pues doprâ cu la funzion di ricercje semplice o fâ ricercjis plui avanzadis o te version su CD-ROM. Ancje consultâ il cuadri flessionâl dai verbs o dai sostantîfs. Il Grant Dizionari Bilengâl al vûl jessi un strument di servizi dal furlan par ducj chei che a desiderin leilu e scrivilu in maniere corete, daûr des regulis de grafie uficiâl de lenghe furlane. Cun di plui, in graciis di une app, ducj i contignûts dal GDBTF si puedin consultâ in timp reâl ancje su smartphone e tablets. La app e je a disposizion sedi par iOS che par Android. Il coretôr ortografic furlan al è un imprest a disposizion in modalitât online che al analize il test, al segnale i erôrs di ortografie, mantignint lis formis esatis e sugjerint lis corezions di fâ. Il COF al riconòs plui di 3 milions di peraulis furlanis e fra chestis lis formis principâls e chês ecuivalentis daûr des regulis de grafie uficiâl. Il coretôr al è une vore util par risolvi problemis di grafie, ma al domande une buine cognossince dal lessic e de sintassi. Si pues ancje doprâlu in modalitât offline, discjamantlu sul propri computer. La tastiere furlane semplice al è un program par PC che al permet di scrivi in maniere svelte e corete in lenghe furlane cui acents e i caratars juscj. Dopo instalât, graciis a une combinazion semplice di tascs, nol coventarà plui doprâ lis scurtis dai caratars ASCII o inserî ogni volte tal test il simbul specific. Po vin lis risorsis par creâ sîts par furlan, che al è WordPress, al è un sisteme di gjestion di contignûts plui conossût e doprât par progjetâ e costruî sîts web, nassût intal 2003, gjeolocalizât in 172 lenghis, vuê, graciis a Arlef e a Ensola SRL, si pues doprâlu par creâ sîts internet in lenghe furlane. La traduzion par furlan e à domandât la elaborazion di 6287 frasis, localizant ancje dut il back-end dal gjestionâl, i temis 2016 e 2017, il teme Rosetta e il plugin QTranslate-X. Graciis a chest program, doprâ la lenghe furlane sul web al sarà, al è ancjemò plui sempliç. Po vin vût la localizazion di Facebook e Telegram par furlan. Telegram, tal 2020, par Telegram, il furlan al è doventât une des lenghis di cheste app par scambi di messaçs che e je une di chês plui dopradis intal mont, cun passe 1 miliart di utents atîfs ogni mês e 13 milions di utents atîfs in Italie. In Friûl, un grup di volontaris al à domandât supuart linguistic e professionâl uficiâl ae ARLeF e a son stadis voltadis e revisionadis, graciis ae colaborazion cul sportel regjonâl pe lenghe furlane, su par jù 15.000 stringhis pai sistemis operatîfs, là che la app e je a disposizion, ven a stâi par Android, iOS, Windows, macOS e Android X. E Facebook. Dal Febrâr dal 2023 Facebook al à tacât a fevelâ par furlan. Si pues sielzilu tant che lenghe de sô interface, graciis ae colaborazion tra Regjon Friûl Vignesie Julie, ARLeF, Insiel e Meta par Facebook, che e à dât supuart ae propueste cun entusiasim. La prime traduzion di stringhis par furlan e je stade fate cuntune azion de Insiel, cul supuart de ARLeF. Il risultât al è un esempli di ecelence inte promozion des lenghis minoritariis. In dì di vuê e je a disposizion dome inte version web. Si trate di un lavôr sinergjic e di une ativitât che e larà indenant ancje tal avignî, inzornant e puartant in miôr la opere, ancje se no in timp reâl. I gnûfs progjets. Si fevele di sintesi e di ricognossiment vocâl. Dopo di une analisi preliminâr di fatibilitât davuelte intal 2022-2023 di Ditedi, che al è il distret des tecnologjiis digjitâls dal Friûl Vignesie Julie, che e je une realtât nassude par sostignî la cressite dal compart ICT sul teritori regjonâl e di une ricognizion des tecnologjiis a disposizion vuê, dal 2024 si è inviade cu la stesse realtât la definizion des modalitâts operativis e la realizazion di un sisteme che al vedi dentri chescj modui: il ricognossiment vocâl, SST, che al è speech to text, bon di ricognossi un audio e di trascrivilu in maniere juste par furlan, e il modul di sintesi vocâl, TTS, text to speech, un modul bon di pronunciâ in maniere juste il test scrit par furlan. Tra lis finalitâts di chescj sistemis e je chê di incorporâ la lenghe furlane in contescj diviers, come par esempli trascrivi tescj par furlan pai ents locâi e regjonâi, par esempli verbalizazion di riunions, creazion di audios automatics par materiâi audiovisîfs e vie indenant. Fâ anuncis in contescj diviers, ancje inte soaze de mobilitât publiche, tant che sui autobus, i trens, lis stazions e vie indenant, realizâ web apps e apps mobile specifichis, ancje par esempli la leture di sîts par personis che no viodin, par vuarts e vie indenant. Integrâsi in prodots che a esistin za sul marcjât, tant che par esempli Alexa, Google Workspace e vie indenant. Vie pe fase di creazion dal prototip, il progjet al à vût maniere di confrontâsi cun grups di lavôr simii dal setôr tecnologjic di altris minorancis linguistichis europeanis, par esempli i grups di lavôr de Occitanie, de Galizie e de Frisie. Al è stât metût dongje un corpus audio e di test cun trascrizion fonetiche che al permet di realizâ i modui, tant che sul tacâ dal 2025 e je za stade dade fûr la prime version dal modul STT. Intal cors dal an, duncje di chest an, si disviluparà ancjemò di plui il modul, cun chê di mostrâ e di miorâ lis prestazions, cuntun obietîf minim dal 85% di precision inte trascrizion des peraulis ricognossudis tacant di audio in variis dizions di furlan. Cun di plui a vignaran definidis lis specifichis pe integrazion dal sisteme, sedi in modalitât asincrone, cun cjaramentri la spiete de trascrizion, sedi esplorant la pussibilitât di une modalitât sincrone, une trascrizion in timp reâl. A supuart dal ricognossiment a saran integrâts modui semantics su la fonde di frasaris, coniugazions verbâls e dizionaris specifics, par rinfuarçâ la coerence e la leibilitât dai tescj trascrits. A saran cjapadis in considerazion ancje soluzions pal filtrament, cun chê di escludi e di censurâ risultâts no apropriâts, no juscj, cemût che al sucêt za par lenghis maioritariis. Par ce che al tocje il modul di sintesi vocâl, il lavôr fat intal 23-24, doprant lis vôs sintetichis za disponibilis in altris contescj linguistics, al à permetût di individuâ limits strumentâi leâts al ûs de trascrizion fonetiche IPA, l'International Phonetic Alphabet, aplicade ae lenghe furlane. I risultâts si son dimostrâts no adats par riprodusi in maniere fedêl i suns bandiere de nestre lenghe, cuant che il model di partence al jere stât creât par altris lenghis, tant che il talian. Al è stât duncje decidût di orientâsi bande il disvilup di un sisteme di text-to-speech basât su la inteligjence artificiâl, ven a stâi adotant une rêt neurâl adestrade ad hoc par operâ in maniere native su la lenghe furlane. Dilunc dal 25 si lavorarà pe racuelte di un grant corpus di frasis in lenghe furlane, selezionadis cun cure cul supuart di linguiscj esperts, par garantî di cjapâ dentri lis sonoritâts carateristichis principâls dal furlan. Tai tescj a vignaran zontadis notis, sedi a livel fonetic che testuâl, e infin regjistrâts par produsi files audio di alte cualitât. Lis fasis sucessivis a previodin, midiant di ciclis interatîfs di adestrament e di valutazion, di realizâ e di miorâ in maniere progressive vôs sintetizadis in lenghe furlane cuntune dizion neutre. Il progjet al ponte ancje a vê a disposizion, dentri de fin dal 25, une prime web app che e permeti l'ûs autonum de sintesi vocâl de bande de ARLeF e dai sogjets interessâts istituzionâi. Il tradutôr automatic. Tacant al 2021, INSIEL, la societât ICT in house al Friûl Vignesie Julie, in colaborazion cu la ARLeF, e à disvilupât un tradutôr inteligjent avançât su la fonde di tecnologjiis di machine learning e inteligjence artificiâl, progjetât par tradusi tescj e documents tra la lenghe taliane e chê furlane. Il model di inteligjence artificiâl al è stât adestrât cuntun insiemi di dâts une vore grancj, che al cjape dentri plui o mancul 90.000 cubis di frasis par talian e par furlan, cun chê di garantî traduzions precisis e afidabilis. La soluzion e je stade vierte al ûs midiant di une interface web user-friendly che ur permet ai utents di doprâ il tradutôr cun facilitât. Sul imprin il sisteme al è stât alenât doprant cubis di frasis furlan-talian za inlineadis tra di lôr, judantsi cul dizionari e cun altris lemis utils, e je stade dade fûr une prime version che e veve une cualitât no ancjemò acetabile dal pont di viste dai risultâts burîts fûr dal sisteme di traduzion. Su la fonde dai risultâts otignûts cul prin model, e je stade inviade une seconde iterazion di adestrament che e à integrât altris dâts e che e à viodût ancje fasis di manipolazion pre e post elaborazion, tant che par esempli la gjestion di acronims e di numars, i nons voltâts mâl, la gjestion di tiermins e frasis in lenghis forestis, peraulis dopleadis, traduzion di links e direzions email. Metint in pratiche, ricognossint dutis chestis categoriis, cirint di meti dai algoritmis par di intervignî su chestis situazions plui critichis. Chescj intervents a àn contribuît a miorâ in maniere significative lis prestazions dal model, risolvint e morestant i problemis vignûts fûr dilunc de fase di prove de prime version e garantint cussì une traduzion plui curade e afidabile. La valutazion dai risultâts e je stade sometude al indiç BLEU, che al è il Bilingual Evaluation Under Study. Ven a stâi un algoritmi par valutâ la cualitât dal test voltât in maniere automatiche di une lenghe naturâl ad une altre. Il nivel di cualitât si calcole cu la corispondence tra il risultât di une machine e chel prodot di un om. Plui une traduzion automatiche e je dongje di une traduzion umane professionâl, e miôr e je. Chest indiç al ven normalizât tra 0 e 1, dulà che il valôr 1 al segne i ponts massims. A fin des voris dal 2024, doprant 91.629 frasis cubiadis pal alenament, pal training, il risultât dal indiç BLEU al è stât di 0,74, o ben dal 74%. Di segnalâ, infin, che tal mês di Jugn dal 2024 il furlan, adun cuntun altri centenâr di lenghis, al è stât zontât di Google intal so sisteme di traduzion assistude Google Translate. Calcolant che il totâl des lenghis supuartadis al è plui o mancul 230, chest avigniment al rapresente un ricognossiment impuartant dal pont di viste dal status. Il progjet Hermes. Hermes al è l'acronim par hub pe elaborazion e revision multilengâl des espressions scritis. Vie pal 2025 e vignarà fate sù une plateforme software web che e sarà une bancje di dâts testuâi in lenghe furlane inlineade cun tescj in lenghe taliane. Cheste plateforme e à plui intindiments: cjamâ tescj in lenghe furlane za voltâts dal dut par talian, che a varan di jessi inlineâts in maniere automatiche fra di lôr, par podê jessi doprâts, par esempli, pal alenament, pal training di progjets di machine learning. Cjamâ tescj che a esistin dome par furlan, creant un sisteme che al permeti di assegnâju a tradutôrs specifics che a proviodaran a voltâju par talian. Dopo de validazion seguitive i tescj a saran inlineâts in maniere automatiche pes stessis finalitâts ditis sore. Deventâ l'archivi plui impuartant di cubis di frasis inlineadis tra furlan e talian. Po dopo al è il progjet Trados, che al è un program, un software di traduzion assistude e un sisteme di gjestion des traduzions progjetât par miorâ la eficience e la cualitât dal lavôr di traduzion, doprant memoriis di traduzion e glossaris. Al è la soluzion cloud di gnove gjenerazion che e permet aes scuadris di traduzion di lavorâ e colaborâ ai progjets di traduzion. I vantaçs a son: vê une memorie di traduzion che e torne a doprâ traduzions za fatis par sparagnâ timp e mantignî la coerence, la gjestion de terminologjie che e manten la coerence terminologjiche midiant i progjets, struments di colaborazion che a facilitin la colaborazion tra scuadris par progjets di traduzion grancj, la automazion dai progjets che al standardize e al automatize i flus di vore, al invie i procès di traduzion in maniere plui automatizade e eficiente. I tradutôrs professioniscj des cuatri lenghis uficiâls de Regjon Friûl Vignesie Julie si zovin za di chest imprest. O vin po dopo il progjet dal superdizionari, par rivâ a un gnûf dizionari che al otimizi e che al pei i risultâts e i contignûts di cuatri struments informatics diviers che a esistin za o che a son in vore, si è daûr a meti adun il superdizionari. I struments linguistics che a daran vite al superdizionari, vuê za in fase avanzade di sperimentazion e che al sarà metût in rêt, si spere, dentri di cualchi mês, a son il GDBTF, il Grant Dizionari Talian Furlan da l'ARLeF, che al è il dizionari plui complet par lemis e profonditât descritive a disposizion vuê in lenghe furlane, il dizionari de lenghe furlane, tra lis finalitâts principâls di chest dizionari monolengâl e je la descrizion analitiche des acezions e la prestazion di esemplis derivâts soredut de produzion scrite in lenghe furlane. Chest dizionari al è fûr par fûr par furlan, intai lemis, inte definizions, intai esemplis. Inte version vuê in linie, simpri in agjornament, a son cuasi 7000 lemis e plui di 4400 locuzions, espressions polilematichis. Lis acezions totâls a son 36.426 e lis frasis di esempli a son 51.349. Po dentri tal superdizionari al lara dentri ancje il dizionari dai cognons, che chest dizionari al nas de trascrizion in linie cun traduzion par furlan dai contignûts e publicazion di Costantini e Fantini, I cognomi del Friuli, che al è stât publicât de la Bassa e Lito Stampa tal 2011, che e je une vere enciclopedie dai cognoms, e chest volum dome in cjarte al conte plui di 800 pagjinis, cun nons, riferiments storics, esplicazions etimologjichis, studis gjeografics e altris informazions e curiositâts. Po o vin il DIFA, che al è il dizionari dal furlan antîc, che al larà simpri dentri il superdizionari, e la redazion dal dizionari dal furlan antîc al è un progjet dal Dipartiment di Lenghis e Leteraturis, Comunicazion, Informazion e Societât de Universitât dal Friûl, sostignude di agns de ARLeF, che e nas dal studi e de analisi di une grande cuantitât di documents antîcs conservâts in archivis e bibliotechis de regjon. Chest dizionari, ancjemò in fasi di perfezionament, al permetarà di cognossi la evoluzion dal furlan intal timp e di cjapâ dentri la etimologjie di tancj lemis doprâts cumò inte lenghe furlane. Lis conclusions e lis prospetivis par l'avignî. Chescj ultins agns a àn dimostrât la centralitât des tecnologjiis e de presince intal mont digjitâl par favorî e potenziâ la adozion e la difusion de lenghe furlane. Par chestis resons, la ARLeF si propon di lâ indenant a sostignî i diviers progjets in chescj setôrs, sui materiâi didatics digjitâi, cul disvilup di risorsis educativis digjitâls par facilitâ l'insegnament e l'aprendiment dal furlan intes scuelis e intai cors di formazion par adults, tes plateformis in linie, cu la creazion di plateformis digjitâls pe difusion dai contignûts in lenghe furlane, in particolâr pe traduzion, il ricognossiment e la sintesi vocâl, lis aplicazions mobilis, cul disvilup di apps par smartphone che a supuartin la lenghe furlane, tant che dizionari, coretôrs ortografics, sistemis di traduzion, sintesi e ricognossiment vocâl, e infrastruturis tecnologjichis, cu la implementazion di tecnologjiis pe gjestion e pe promozion de lenghe furlane. In chest ambit, un dai progjets plui ambiziôs al ponte a gjenerâ un model linguistic digjitâl, LLM, Large Language Model, in maniere native in lenghe furlane, tant che element abilitant par dutis chês altris tecnologjiis che a dopraran la inteligjence artificiâl gjenerative. Graciis, Elena. No savevin se tu vevis finît, alore. No, mi mancjave la ultime frase. Us ringraciavi par la pazience di vê scoltât chês robis che no son tant semplicis e facilis di digjerî. Né di disi né di fâ. Alore, sin rivâts insom, o ringrazi ancjemò ducj i reladôrs che a àn fevelât. Cumò al è il moment da la discussion, o clamarès alore sù ca sul palc il president de ARLeF, velu là che lu ai viodût. Alore, cumò Disìn, lui us spiegarà cemût che a ven la robe. In pratiche, par ogni argoment che a ven tratât, nô domandarìn se a son da lis domandis, al zirarà un microfon a gelato e si clamarà sul palc il reladôr che al à tratât l'argoment che al riguarde la domande. Alore, President, ti passi la peraule. Ben, alore, dopo vê ringraziât, eco, i relatôrs che a son stâts veramentri brâfs, a àn tratât cun particolâr capacitât i lôr argoments, soi sigûr che magari a sedin da lis riflessions che a podin sei stadis, che a podin sei nassudis, eco, intant da lis relazions, o se no che za i vedis vût e i vevis voie di presentâ a la conference. Eco, sichè in realtât no vin una scjaleta ben definida, ma i sin contents se magari i rispetedis chê che e je stada encje la scjaleta dai intervents. Ma ven a stâi che comunque, se i veis da lis osservazions, da lis domandis, dai aprofondiments, da lis encje propuestis, i sin chi propit par sintîus. Il microfono al è tal mieç da la sala, se cualchidun, doi microfonos, un parsore, un sot chi, se cualchidun al à voie di rompi la glace, i sin, eco qui. Eco, cuant che i intervignîs, se cortesementri si presentais, cussì magari. Sì, o soi il dotôr Rossetto e o dopri il furlan come lenghe di vore. Volevi domandâ un pâr di robis, par chel che al intent l'insegnament dal furlan, disìn, a nivel di scuele e apont par promovi ancje l'insegnament e la promozion de lenghe. Se jo, parcè jo o varès gust di cjapâ le certificazion de lenghe furlane. Une volte cjapade le certificazion di lenghe furlane, puedio insegnâ, disìn, pûr no jessint tes graduatoris te scuele? In realtât jo pensi che sedi ancje pussibil iscrivisi dopo la certificazion al interno dai graduatoris, come che i viodìn ancje la pussibilitât di vê cumò una da lis robis che lui in chest moment al vierç come puarte di riflession, al è ancje l'alt numer di iscrits e dopo lis dificoltâts che a àn i dirigents par podê cjatâ il personâl. Però par chel situazion, par chel specifica domanda chi, se cortesementri domandi il jutori da la professoressa Pavatti, ma al è interessant chel che lui al dîs, propit par cirî di capî un moment chel problem chi, che i vin cjapât di pet, soredut tal moment dal Covid. E purtroppo non è possibile, perché l'elemento fondamentale è essere docente. Lo dicevo prima, lo prevede la 482, e quindi essere docente o di ruolo o iscritto nelle graduatorie o docente potenziale, perché comunque c'è una laurea che poi dà l'accesso anche al mondo della scuola. Però la figura dell'esperto esterno che avevamo in passato, prima della pubblicazione del regolamento, purtroppo non è più utilizzabile, questo a livello di scuola dell'infanzia e primaria. Invece è possibile nelle scuole secondarie, dove si lavora con i progetti, in questo caso sì, si può affidare l'incarico, perché non lo fa la regione, a quel punto lo fa la scuola direttamente, ancorché con il finanziamento regionale, alla persona esperta. Graciis, professoressa Pavatti. I domandi che a restin chi, eventualmentri se a son altris richiestis par chel che al riguarda apont l'argoment tratât, i argoments tratâts da la professoressa Pavatti, in mût di no fâ la jù e sù dal palc continuamentri. E i speri che magari cualchi altra riflession, i viôt Marco Stolfo là. Buine sere a dutis e ducj. Jo o varès un dôs trê domandis. No sai se ai di fâlis dutis cumò o dome fâ chê par Patrizia Pavatti. Cemût vaie miôr? Sostanzialmentri par rispiet viers la persone che e à la pussibilitât di dâ une rispueste tecniche, al sarès miôr magari fâ chest che... Bon, e alore, e quindi o varai di tornâ a domandâ le peraule dopo, quindi. Va ben. Perfet. Alore, domande che tra l'altri e jere domande che o vevi fat al president Eros Cisilino in ocasion de conference stampe, no? E le domande des fameis che a scuegnin domandâ par plasê di vê l'insegnament de lenghe furlane a scuele, daûr dal sisteme de leç 482, che magari cussì no, come che al è stât ricuardât ancje daûr dal risultât de sentence de Cort Costituzionâl 159, si à di domandâ par plasê ae scuele, no? E ta le sô biele relazion, le dotore Pavatti nus à presentât ancje un pôc un cuadri de situazion. Però, al di là di ducj i dâts, di trops che a son chei che a domandin, vino un dât che al toce le rispueste, ce competencis, ce cognossincis àno i fruts des fameis che a àn domandât l'insegnament de lenghe furlane a scuele? Ise cualchi valutazion sui risultâts di chistis azions che ancje te sô relazion e à presentât ancje in maniere une vore interessante, ancje parcè che e cîr di fâ le Regjon, parcè che e cîr di fâ l'ufizi scolastic e forsit ancje parcè che no si rive a fâ, mi sa a me di vê capît. Grazie. Allora, ci sono sì due momenti importanti, no? Come si fa di solito con le altre materie, quindi una rilevazione degli apprendimenti in entrata, una rilevazione degli apprendimenti in uscita. Per quella in entrata, devo dire, si fa relativamente, potranno dirlo magari i tanti docenti che sono qui seduti, perché abbiamo effettivamente provenienze diverse, cioè ci sono i bambini che magari vengono da una famiglia che parla friulano, ma ci sono tanti alunni stranieri, e sottolineo questo fatto, quando ci sono alunni stranieri chiedono sempre l'insegnamento del friulano. Ci siamo posti come mai, forse non comprendono bene, forse dato che si tratta di mettere un flag sulla domanda di iscrizione lo fanno in automatico, però lo chiedono e questa è una bellissima cosa, cioè comunque avvenga, avviene, questo è positivo. Invece per quanto riguarda la valutazione in uscita lo prevede il piano di applicazione. Come dicevo, siccome non c'è la valutazione standard, quella che quindi è prevista per tutte le altre materie, abbiamo dovuto prevederlo in questo piano applicativo di sistema. Quindi abbiamo indicato quelli che sono i traguardi formativi, divisi tra l'altro per ogni settore scolastico, più soft diciamo a livello di scuola dell'infanzia, un po' più alti alla scuola primaria, più alti ancora alla secondaria di primo grado, e quindi bisognerebbe da parte delle scuole dare una valutazione a parte, quindi non è quella da pagella, diciamo così, dovrebbe essere una valutazione a parte. E c'è stata molta discussione negli anni su questo tema, infatti non tutte le scuole lo fanno, lo lasciamo proprio all'autonomia completa. Però prima qualcuno mi ha detto nella pausa anche una cosa molto interessante. Bisognerebbe vedere anche a lungo termine se, ad esempio, questi alunni stranieri hanno continuato poi ad apprendere il friulano, cioè se si è perso e quindi è stata solo un'opportunità offerta in quegli anni di scuola o se invece questo ha stimolato magari un approfondimento della conoscenza linguistica. Ci sono tanti, cioè, infatti le mie slide che ho potuto illustrare fino alla fine terminavano proprio con la strada continua, altro che se continua, ne abbiamo di cose da fare. Eco, graciis. Ancje ogjetivamente pensi di puartâ un contribût di resonament, Marco, cul fat che i vin une ore sole a lis elementârs, sì, fâ une valutazion suntune ore sole par setemane, ogjetivamente pos jessi une robe un pôc complicade. Varessin di cressi il numar da lis oris, chel al è, e doprâ il furlan a livel veicolâr. Mi sintês? Buonasera, mandi. Riguardo la scuele, jo volevi domandâ si è fevelât dome di primarie, di infanzie, prime, primarie e secondarie di prin cicli. Par ce che al riguarde lis superiôrs, cuindi il secont cicli, a si à elements di fâ alc, ancje parcè che se e je stade une cussì biele rispueste par i plui piçui, chescj piçui a cressaran un doman, cuindi al è pussibil ancje che e sedi une rispueste positive di ca a cualchi an. Più si sale, più si secondarizza la scuola, no? Quindi la scuola secondaria di primo grado già è secondarizzata, lo è molto di più la secondaria di secondo grado. Questo vuol dire che mentre all'infanzia e alla primaria io ho dei tempi distesi di apprendimento, perché ho alcuni docenti che però hanno tante ore, a livello di secondaria io ho le ore a cassetti, no? Quindi tot ore di matematica, di italiano, eccetera. Ecco perché appunto nella secondaria di primo grado non si riesce a pensare all'insegnamento del friulano come fatto negli altri cicli. Ma a livello di scuola secondaria di secondo grado è previsto che le scuole possano esercitare l'autonomia all'interno del piano dell'offerta formativa, che noi Regione finanziamo. Non solo il piano dell'offerta formativa, diamo anche la possibilità, attraverso un bando convenzioni, proprio di portare avanti progetti di rilevante interesse, tra cui il plurilinguismo avrebbe proprio la sede ideale. Devo dire che non tante scuole secondarie di secondo grado esercitano questa possibilità. Mandi. O volarès domandâ, tal câs che lis scuelis no rivedin di ufrî il cors di furlan, opûr ancje che no lu ufrissin propri, ven a stâi che no je la opzion, parcè che o ai vût sintût che a son scuelis che nancje tal domandin. In chel câs i gjenitôrs, i furlans, a cui varessino di domandâ, no sai, cheste robe? Esistial un sisteme par denunziâ chestis mancjancis o no? Si pues, prima di passâ la peraula a la professoressa Pavati, denunziâ e je una peraula che forsit e podarès semeâ antipatica, però a fâs il nestri ûs, a fâs la nestra necessitât e a bisugna siguramentri fâ presint la situazion. Nô o vin vût a ce fâ cun diviersis segnalazions, soredut tal periodo Covid, mi visi una, ma la citi par esempli, ma parcè che i gjenitôrs a stedin atents, che cun il discors Covid, cioè disint, sicome che al è il Covid, i vin sospendût l'insegnament dal furlan. E je stade una scusa, tantis voltis, no, si pues capî encje magari cualchi dificoltât tal podê incjastrâ oraris, cjatâ i insegnants di banda dai dirigjents, però in realtât chês robis chi a scugnin sei superadis, se il dirigjent, se nol riva a cjatâ autonomamentri una soluzion, pues fâsi judâ dal ufici scolastic regjonâl, se ce che i podìn fâ, lu fasìn encje nô. Mi scusi, professoressa. No, quello che ha detto è molto importante, perché abbiamo proprio combattuto negli anni in questo senso, perché effettivamente non tutte le scuole facevano questa proposta. Poi devo dire che abbiamo sollecitato anche l'ufficio scolastico regionale, che è intervenuto con delle proprie circolari dicendo appunto di inserire, dicevo, no, in questo modulo standard che dà il Ministero c'è proprio la possibilità di personalizzare quindi le richieste, in questo caso di inserire. Quindi le scuole sono obbligate a livello di infanzia, primaria e primo grado a inserire, perché è un'opzione delle famiglie, ma un dovere della scuola. Nel momento in cui la famiglia richiede, è dovere della scuola comunque fornire questo tipo di servizio. Quindi in teoria tutte le scuole dovrebbero chiedere. Se la cosa non avviene, anzi, van bene le segnalazioni, assolutamente va fatto. Per me c'è la debolezza nel momento della presentazione, perché se al momento di scuole aperte dirigente, docenti non spiegano bene, le famiglie magari dicono: "Ah, cosa vuoi che sia friulano, mi interessa inglese, tedesco, altro". E invece sì, è un ragionamento sbagliato, ma vanno guidate, vanno accompagnate. Ma quindi a cui si varessial di denunziâ, scusaimi? E direi alla Regione e all'ufficio scolastico regionale. Ok, graciis. A pues dâ une rispueste, scusait, plui tecniche, parcè che mi pâr che la domande e je cheste. Alore, un cont al è la voie di, disìn cussì, lâ a cjapâ in considerazion la procedure aministrative che e je stade doprade par rivâ, no, par esempli un plan da la ufierte formative che nol à dentri chê robe li, e li al è il judizi aministratîf. Se propit lui al à voie di lâ a intervignî sul dirit sogjetivo al insegnament de lenghe furlane, ven a stâi, jo lu ai domandât par gno fi e vualtris no lu vês fat, li al è, a si pò rivâ ancje al judizi civîl. Partant, se al è un fevelâ di judizi. Ce che al è sucedût al è ce che al descriveve prime il president, dai gjenitôrs, soredut tal periodo Covid, nus àn scrit, nô si sin ativâts sedi cul ufici scolastic par cognossince ancje il ministeri e di dîsi che l'ufici scolastic al è stât une vore svelt e ancje rigorôs tal intervignî e dîsi no, la leç e je ca, bisugne aplicâle e dopo, disìn, la maiorance, no la totalitât dai câs, di dî la veretât, ma la maiorance dai câs e je stade risolte in chiste maniere. Sì, alore jo o soi Albert Travain, o volevi proponi chest argoment, il dirit individuâl, il dirit linguistic individuâl di un arlêf, no? Di un scuelâr. Volevi capî, tal moment atuâl, in chest moment, che e je la normative, che e je l'interpretazion de normative, un frut di scuele, fâs l'esempli, i miei des scuelis mesanis, un frut di scuele aial in dì di vuê il dirit di domandâ di sei interogât intune materie cualsisei par furlan? Se chest al è, se chest al è, no je fate nissune promozion di chest dirit. Se chest nol è, e ben, forsit a esistin lis condizions par interpretâ in chê maniere chi, a esistin lis condizions a la cor, par interpretâ in chê maniere chi ce che o vin in chest moment sul plan legâl, e se propit chestis condizions no esistin, o vin domandâsi, ancje propit di une conference come cheste ca, varès di jevâsi une vôs ugnule che domande, parsore di nô o vin la politiche, che domande a la politiche di no scuindisi e di rivendicâ di une bande l'obligatorietât de lenghe furlane in dut il teritori de regjon Friûl Vignesie Julie e no dome de lenghe furlane. E cheste mi pâr che e sedi la condizion, e mi slargji, alore no mi riferìs dome a la professore chi, ma mi riferìs a l'intîr argoment di cheste conference. Al è stât presentât, e je stade presentade une rie di splendidis iniziativis, ognidun al pò vê lis sôs valutazions, naturalmentri, ma disìn di splendidis iniziativis che a rapresentin une grande ufierte, ma no vin la domande. La domande no le vin parcè che il furlan nol covente. E se no fasìn in maniere che il furlan al coventi, o restarìn a produsi struments, struments, machinutis che nissun al guide, che nissun al dopre. O torni a la domande fondamentâl. Il dirit linguistic individuâl te scuele in dì di vuê. E o zontarès ancje chel dai insegnants. Ancje chel dai insegnants. Jo o ai sledrosade la mê scuele e obleât dirizents, professôrs a rispuindimi par furlan. Eco, disìn cussì. No, cjatant cun buine gracie, naturalmentri. Eco, ma o vorevi fevelâ, sintî l'aspiet dal dirit, il dirit individuâl dal student e ancje dal personâl, dal professôr. Graciis. Graciis, Albert Travain, e je une riflession interessante ancje par il barcon che tu âs viert a proposit da la obligatorietât. Parcè lâ a scuele? Par imparâ ancje lis robis che nus coventin inta la vite, ma tal lavôr. Eco, il lavôr, se nô o vessin une obligatorietât ancje lavorative, siguramentri cjataressin un alc che nus fâs rasonâ di chê bande li e promovi la lenghe furlane intun altri tipo di capacitât. Graciis. La risposta è evidentemente no allo stato attuale, ma per i motivi che dicevo prima, no? Cioè il fatto che noi comunque agiamo in quello spazio di autonomia che quindi non riguarda tutto il resto che è dato da piani di studi, da indicazioni per il curriculum, da quelli che erano i programmi una volta. Quindi il friulano, diciamo che per il centro, per Roma, non esiste come lo facciamo noi a scuola. Cioè è una cosa che si fa in Friuli Venezia Giulia, che però ha a che fare con quello spazio appunto di autonomia di gestione, per cui non è possibile. Poi non possiamo neanche pensare che tutti gli altri docenti conoscano il friulano, non siamo nell'Alto Adige, no, in cui serve il patentino di tedesco per insegnare a scuola, è un'altra situazione. Però forse la giurista, la dottoressa D'Orlando, magari può dare una spiegazione un po' più giuridica, credo. Sicuramente al vignarà integrât tal moment in cui, la rispueste a vignarà integrade tal moment in cui i varìn ancje la pussibilitât di sintî cualchi domande par la professoresse D'Orlando, ma jo o pensi che chel resonament chi al è di sicuramente afrontâ, lu cjapìn come note di proponi e ancje di podê meti in plan par chel che al rivuarde apont l'ambit lavoratîf. I vin lis certificazions, lis vin fatis cu la Universitât dal Friûl, par che no restedin una roba fata, alc di biel, ma restât inatuât, al è impuartant che le metedin ancje a livel lavoratîf e cuindi cjatant il percors che tu âs indicât ancje tu. Erino altris intervents? Ah, eco. Buonasera, no sai se funziona questo affare, sì. Alessandro Rupil, e o feveli a titul personâl, no rapresenti nissune associazion o partît. Alore, une domande su la TV regjonâl e une domande su la aministrazion publiche. Alore, no sai se o pues fâ lis dôs, ducj i doi. No sai trop che i rivaressin a rispuindi, vint, però, se la vûl, pues spietâ un moment, se a jerin domandis semplicis, podìn, sì, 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 forsit, curtis, curtis, curtis. Secont me, sarès. Alore, la prime. Alore, si è tant fevelât di dignitât e de utilitât dal furlan. Vâl a dî che par salvâlu si à di sintîlu come tant che une lenghe, un lengaç che al à dignitât di lenghe e di chê altre bande che al è util ancje par vivi e par lavorâ. Alore, sul prin aspiet o domandi, isal pussibil sperâ che tal futûr al vegni fat un telegjornâl regjonâl in furlan? Seconde domande. Za cualchi regjon, sedi a statût speciâl che a statût normâl, à proviodût che tai concors publics, dulà, pai puescj dulà che si à plui rapuarts cul public, par esempli tai servizis sociâi, o no sai, tai uficis di informazion e vie indenant, si proviôt la necessitât o un titul, una valutazion superiôr par cui che al sa, che al cognòs la lenghe locâl. E in Friûl mi pâr che chest nol è mai sucedût. Vêso mai pensât, si puedial pensâ a partî ancje cun chest aspiet, cun cheste iniziative? Sì, si pues partî cun dutis dôs, sedi cul telegjornâl regjonâl e sedi cu la selezion tal mont dal lavôr. Alore, partìn cu la prima domanda. Li in realtât i vin una interlocuzion continua cun la Rai, e chi al è ancje Daniele Sergon, sindic di Cjapree, ma soredut president da la comunitât linguistica furlana, da l'assemblea di comunitât linguistica furlana, che a cjapa dentri plui o mancul 150 comuns su 173. Eco. I vin simpri vût chista interlocuzion cu la Rai che à puartât dai risultâts, ma no fin li. Tal prossim plan da la Rai a ven, almancul ce che nus ven ripuartât dal diretôr Corso, Rai regjonâl, a varès inserît ancje il TGR in futûr, cença però dant una definizion, isal just, dant una definizion su metodichis e timps. I vin viodudis notiziis di stampa che al è pôc, comunicât stampa dal conseîr Novelli che al era chi cun nô, dal stes Daniele Sergon, president da l'ACLiF. I vin dutis lis rassigurazions, podìn ancje fevelâ di numars economics che a coinvolzin il rapuart tra il Dipartiment da l'Editoria e la Rai, che a son stâts ancje implementâts cualchi an fa, ma, insome, nonostant che a sedi stât implementât ancje la part televisiva, a è stât implementât la part radio, però a è stât introdota la part televisiva, al moment atuâl il telegjornâl par furlan che i vin al è chel suntuna emitent privada che cumò jo no pues ta chel puest chi nominâ, ma la cognossìn ben ducj, e al funziona, al è una vora preseât, insome, tancj spetadôrs che a viodin cun interès. Il concors, seconde domande, concors publics cu la selezion par furlan. Noi sin plenamentri dacuardi e i vin fat encje la certificazion cu la Universitât dal Friûl ta chel sens achì. I promovarìn in dutis lis manieris la pussibilitât di podê doprâlu di banda dai ents li che a podin, disìn, vê encje benefici. In realtât il benefici comunque al è par ducj, nonostant che al sedi cualchi setôr plui interessât di cualchidun altri. Mi spieghi miôr, i vin dit apont che cul rapuart tra la publica aministrazion, i dîs une, i uficis anagrafe cun claramentri i utents, ma encje i ospedâi. Come che si saressin inacuarts encje da la sala di vuê, disìn che l'etât media no si agira sot dai 20 agns. A va plui in sù e tantis voltis da la part sanitaria in particolâr, jo i pensi che la certificazion, il savê la lenga furlana sedi alc di assolutamentri indispensabil, no tant par un contat encje uman che scugnî sei e je la prima roba di salvaguardâ, ma encje par un percors terapeutic che al podedi discurtâ la permanenza dal pazient in ospedâl, quindi al à una part economica e una part soradut umana. Buine sere a dutis e a ducj, Carli Pup, president di Informazione Friulana, che e je la societât editore di Radio Onde Furlane. E disìn che il cuadri che al è stât presentât vuê cun dutis lis iniziativis che a son stadis fatis al è une vore interessant, ma come che al è stât dit al mostre sei elements di lûs ma ancje elements di scûr. Cheste e je une conference di verifiche, quindi al è impuartant segnalâ lis robis che a son stadis fatis e che a van ben, ma al è ancje impuartant segnalâ lis robis che no van tant ben o che a puedin jessi mioradis. Rispiet al cuadri che o vin viodût, nô o varessin bisugne pardabon di fâ tantis azions, di zuiâ in atac, scusaimi le metafore, ma par zuiâ in atac bisugne jessi ben cuviarts in difese. Ce vuelial dî? Al vûl dî che no podìn permetisi di piardi ce che za o vin. Parcè disio chest? Parcè che si è fevelât di comunicazion, di media, di telegjornâi, radiogjornâi e vie indenant. E esist di 45 agns une realtât che si clame Radio Onde Furlane. Cheste emitente chi, dome tal 2024, e à produsût passe 3000 oris par furlan. Nô o vin sintût di numars prime, o vin fevelât di 30 oris, almancul 30 oris di lenghe furlane a scuele tun an. O vin sintût, anzi, o vin let che a son 150 oris di radiofonie par furlan sul servizi public di radiotelevision. 30, 150. Chi o fevelìn di 3000 oris di produzion radiofoniche. Radio Onde Furlane no je stade nancje nomenade tal intervent dai media, intune sezion che si clame Viers il gnûf plan regjonâl di politiche linguistiche 2026-2030. Mi è vignût il dubi, robe che no varès mai pensât di podê dî, ma interessie Radio Onde Furlane, coventie o no coventie? Parcè che se no sin stâts nancje nomenâts in ducj i media, in ducj i elements di comunicazion, si pensial che al è fondamentâl, che al covente o no? E se si pense che al è impuartant, che al covente, bisugne in cualchi maniere cirî di vignîsi incuintri. Le nestre e je une realtât che produs ogni dì, e je une realtât che e à dai dipendents e che e à dai coscj che a son aumentâts tai ultins agns. Però o sin ai 9 di Jugn dal 2025, o sin cuasi a metât an, e nô dal finanziament pe ativitât che nô fasìn, che e cuvierç une part de ativitât che nô fasìn, no vin ancjemò ricevût un centesim. Alore, di sigûr al è un probleme di tempistichis, te gjestion e te erogazion des risorsis. che a riguarde nô, ma a riguarde in realtât ancje chês altris realtâts. Jo o ai fevelât di Onde Furlane, ma o viôt chi che al è Fidrì Deiros, che par Radio Spazio, che e je une altre realtât impuartante, che e je insiemi cun nô che e fâs Radio Gjornâl par lenghe furlane. Alore, bisugne intervignî su chestis robis chi, parcè che se no il risi reâl al è di pierdi ce che za o vin, parcè che nô no sin une realtât che e pò distudâ spetant che al rivi il moment miôr. Parcè che une volte che la radio e je distudade, e je distudade par simpri. E cuindi chê chi e je une robe che mi semee avonde serie, o cîr di puartâlu in maniere costrutive tra i ponts che a van frontâts par miorâ in avignî. Grazie. Bene, sì, il plauso al va ancje nestri da l'ARLeF, parcè che l'interlocuzion, i cjali metaforicamente il diretôr che al è chi, mi pâr che e continua. No je, disìn, a moments tant rârs, no? Ma mi pâr che si fevelin avonda dispès ancje via cjartis, eco, par cui il probleme al è cognossût e al è ancje ripuartât in Regjon. Jo, cirint di doprâ la praticitât furlana, no? I pues dîti che cuant che i vin i bêçs no ju din, no ju tignìn par nô, clâr, no? E cuindi al dipent ancje di percors che a fasin part di alc che al sta parsora di nô. Nol è nome ce che al sta al interni, disìn, da l'ARLeF, che comunque al à una sô, disìn, un pôc di mansion di revision da lis rendicontazions, come che tu sâs. Radio Onde Furlane e je una associazion a capitul, cuindi e à un so finanziament che probabilmentri nol sconta l'aument dai coscj, come che ancje nô, insome, i vin vût a ce fâ ta chescj agns e che e à la necessitât di sei salvaguardada, cussì come che a san di sei salvaguardadis ancje chês altris emitents locâls. No je vere che in realtât no vin tal cjâf Radio Onde Furlane, semmai forsit la din par scontât, che nol è medeot, però e din par scontât ancje la Societât Filologjiche Furlane, la Societât Sientifiche Furlane, dutis lis associazions a capitul, i pensìn che a sedin essenziâls, pensìn, insome, a son essenziâls par il furlan, ce vino di discuti di robis che savìn assolutamentri, a son claris a ducj. La cuestion apont al è chel che probabilmentri i timps aministratîfs di cui l'ARLeF ancje al è ingranaggio, insome, è al interno di un moviment che nol è nome al interno da l'agenzia, a podin sei plui dilazionâts, a podin vê chescj fastidis che tu ripuartavis. Cun diminuzions variis che nô viodìn ator ancje cul trasferiment dal Stât talian, i pues dîti che i vin vût ancje nô cualchi moment di riflession, no su Radio Onde Furlane, però, parcè che i vin afrontât subit il discors cul assessôr e apena che lu vin afrontât, mi pâr che l'assessôr nol à metût mai in dubi e nencje, anzit, al à consolidât, eco, una posizion di Radio Onde Furlane cun altris, eco, associazions che a son di basilâr interès par il furlan, parcè cuindi pues dâti la assigurazion che forsit i timps podin no sei chei che a varessin di sei, però i vin viodût che l'assessôr al è stât una vora disponibil par cirî di vignî incuintri ancje a situazions che a podin sei di dificoltât, come chês che tu âs riferît. Come che o ai prometût, o cjapi une altre volte le peraule. Intant, se pues permetimi par dâ un sugjeriment. Clamait dongje ducj i relatôrs, cussì che se al è cualchidun che al à di dî alc di tecnic, al intervegni, che no si pierdi timp, stant che sin za avonde indevant cul timp. Alore, o fâs dôs osservazions, dôs riflessions daûr di ce che al è stât dit. Speta, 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 ti fermi subit. No, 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 no le pues par ducj, grazie Veronica. Un a la volta, parcè che se no... Bon, comunque, disìn, soredut, jo pensi al professôr D'Orlando e ancje chei altris intervents, i altris relatôrs da le prime part, cioè cuant che si resone plui in tiermins di valutazion, ven a dî Vittorio Dell'Aquila e Michele Gazzola. Alore, parcè? Parcè che chi a stan saltant fûr, za di chest zîr di intervents, un pocjis di cuestions. Dirits dineâts o di serie B, cemût che al meteve in evidence Albert Travain e cemût che nus à confermât ancje Patrizia Pavatti. Il dirit ae istruzion, chel che si clame aprendiment, insegnament e ûs de lenghe furlane, daûr de leç 482, e je une robe di seconde serie. Cussì come le cuestion dai ûs publics de lenghe e de impuartance dal personâl che al podedi vê ricognossût te selezion dal personâl de aministrazion publiche in cualchi maniere le competence linguistiche. Alore, le mê idee e je che a normative in vore chiste robe si puedi za in part fâ. Se al è rivât ancje il Cumun di Sapade a fâ une selezion pai vigjii urbans domandant tant che recuisît il Plauderisch, il todesc sapadin, te Regjon Autonome Friûl Vignesie Julie, parcè nissun cumun dai 173 zonizâts nol rive a fâ un concors che al consideri chiste competence linguistiche almancul tant che un recuisît in zonte? Domande. Parcè no lu fasie le Regjon? Domande e riflession. Tra l'altri, e je ancje le fortune che l'assessôr che al à lis competencis tai ents locâi al è chel istes che al à lis competencis tes lenghis di minorance, duncje tai dirits linguistics, cuindi forsit podarès jessi ancje plui facile le robe. Come che magari cussì no, al è dificil capî se l'aprendiment, l'insegnament e l'ûs de lenghe furlane al vegni fat de bande des scuelis e se al vedi un risultât finâl. Jo mi visi un articul su Patrie dal Friûl di cualchi timp indaûr, dulà che un furlan che al vîf a Parîs, al à i fîs tirâts sù par francês e par furlan, al torne in Friûl a Mortean e no cjate un frut che al puedi fevelâ par furlan cui siei fîs. Cuindi fasìnsi cualchi domande su ce che si è daûr a fâ, ma no tant in tiermins di domande e rispueste, in tiermins di vision strategjiche. A mi mi somee che vedin un probleme di fonde, che si è palesât, par esempli, o sin a Gurize, tal fat che le lenghe furlane no je tra lis lenghis uficiâls di Nova Gorica, Gorizia 2025. E chiste robe ca e veve di fâle indenant le Regjon, e veve di fâle indenant il Comun di Gurize, e veve di fâle indenant le assemblee de comunitât linguistiche furlane, e veve di conseâle dal pont di viste tecnic de competence sô, tant che organisim di politiche linguistiche, le Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Parcè no ise le lenghe furlane, e jo tal me piçul o varès sugjerît ancje le lenghe todescje, dongje dal sloven e dal talian e dal inglês, lenghe uficiâl di Go 2025, une ocasion pierdude pal status, pal corpus e pe difusion de lenghe, cioè lis trê dimensions de politiche linguistiche. Ise vere? Eco, le scuele, il dirit ae lenghe, insome, al è un dirit di serie B, cun dut che noaltris, lu ricuardave Elena D'Orlando, o vin un articul 3 dal statût regjonâl che al sarà ancje minimalist, ma nol è li par câs, al è un pôc l'articul 3, il principi gjenerâl che si cjate te Costituzion, ma al è ancje l'articul 2 de Costituzion e al è soredut une version ancje dal articul 6 de Costituzion. Cuindi le fonde de autonomie regjonâl di chiste regjon e je le presince des minorancis linguistichis e le tutele des minorancis linguistichis. A chist pont, e o rivi a une domande che varès di jessi une propueste, ce spietie le Regjon a discori su le taule di confront cul guviar inte comission paritetiche, di meti adun, cemût che diseve Elena D'Orlando prime, chistis normis pe mitude in vore dal statût speciâl di autonomie di chiste regjon, che le sô autonomie si fonde come motivazion e come finalitât, soredut vuê tal 2025, tal ricognossiment dai dirits linguistics, no dome intune prospetive che, clamìnle, plui antighe de tutele des minorancis linguistichis, ma intune prospetive europeane, contemporanee, de coesion sociâl, de citadinance multiculturâl e multilinguistiche, dulà che in efiets i fîs dai imigrâts, un pôc parafrasant chel viers de cjançon dai mitics FLK che e diseve: "I barbars che a tornaran a insegnâmi une lenghe e a patî le mê fam", a son i barbars che a rivin a insegnânus une lenghe e a patî le fam e a cognossi il mont e a cognossi ancje il Friûl. Duncje, secont me, forsit cheste conference di valutazion e varès vût di vê timps un pôc plui luncs. I amîs de comunitât slovene mi àn dite che a àn discorût par doi dîs, noaltris si cjatìn ca mieze zornade di corse, un pôc dismenteant robis e un pôc ricuardant robis che varessin za di cognossi, parcè che al esist il grant dizionari bilengâl furlan-talian, o varessin za di savêlu, par esempli. Duncje, no saresse ore, e cheste e je une domande tecniche, ma se al cor ancje une richieste, une solecitazion di caratar politic, che si cjapi in man il statût di autonomie par domandâ che si metin neri su blanc normis di mitude in vore di chest statût, par che si meti in vore un principi fondamentâl de Costituzion republicane, chê republiche che e ten dentri ancje il nivel regjonâl des regjons a statût speciâl, e duncje l'articul 3 dal statût di autonomie stes. Cheste e je le domande, e mi plasarès capî parcè che no si rive, o se finalmentri no sarès ore di scomençâ a fâlu. Ancje parcè che se no al somee cuasi dut di bant, o podìn fâ le sperimentazion, dut ce che al è. Par esempli, su le scuele, il fat, chel che no si podeve fâ, fermât da le sentence de Cort Costituzionâl 159, si pues probabilmentri fâlu intune norme di atuazion dal statût, cioè che il model Tarvis, Val Cjanâl, mitût in prospetive su dute le regjon. Une regjon dulà che al è un dirit linguistic di ducj cognossi e imparâ e doprâ a scuele par esercitâ il dirit ae istruzion, le lenghe furlane, le lenghe slovene, le lenghe todescje e le lenghe taliane. E al è ancje une pussibilitât, par esempli, par dopo lâ a lavorâ te publiche aministrazion, par fâ un servizi di cualitât, doprant dutis cuatri lis lenghis. E ancje par vivi miôr insiemi e vie indenant. Cuindi, par me cont, cheste e je un pôc di ce che al è saltât fûr vuê, cheste e je le cuestion clâf dal pont di viste strategjic. Dal pont di viste tatic, operatîf e o siari, mi somee che ogni tant, e chi e ven un pôc une mê esperience ancje di ex burocrate regjonâl, un pôc di confusion dal pont di viste de governance, come che si dîs par talian. Ven a dî, ancje tes ativitâts presentadis, ogni tant no si capìs ce che al è fat de ARLeF, ce che al è fat dal servizi, competence dal servizi regjonâl, ce che al è il sportel linguistic de regjon, a dome ta le part operative. Mi somee ancje che forsit da le part operative aministrative sedi cualchi probleme, cemût che mi pâr che saltave fûr ancje di ce che al diseve Carli Pup prime. Forsit al sarès stât miôr lassâ lis entitâts ricognossudis che a àn une funzion fondamentâl pe comunitât furlane ae gjestion dal servizi aministratîf de regjon, par permeti al ARLeF di lâ indevant di plui cu lis azions strategjichis di politiche linguistiche. Ti ringrazi. Ce pensaiso? No, ma just par cirî un moment ancje di... Ai za finût, and è almancul trê stimui chi. Guriza 2025, il furlan al è lenga uficiâl, al è stât declarât in maniere, sì, assolutamente sì, dal assessôr Zilli. Beh, che tu no tu la viodis, no? È una... Ben, insome, chê roba chi, sinceramente, a no è nome di imputâ al ARLeF, che al à vût, no, al à vût una posizion simpri clara su chê roba chi. Cussì come che al à vût una posizion una vora clara e publica su chel che al riguarda l'ultim stimul che tu tu âs fat, l'ultima riflession che tu tu âs fat a proposit da li rendicontazions. Par cui l'ARLeF al veva una sô entitât, disìn, lavorativa, operativa e compagnia varia, al è stât tacât un alc che al vigniva fat di cualchidun altri, ma su chest i si sin in via publica, no nome gerarchica, za esprimûts. Ma al era alc altri che jo o lassi in sospendût, parcè che al è coret che magari coinvolzedin ancje la professoressa Orlando e se tu spietis un moment i podìn dâ rispueste ancje a chel. Però sicome che i vin chi, eco, nome un secont, jo o vevi viodût che e era la necessitât di intervignî di banda di, forsit vino sorpassât il, sì, i vin sorpassât probabilmentri la necessitât e cuindi i passarès cortesementri la peraula. Sì, la Solerti. Alore, dôs a jerin lis robis, anzit forsit trê. Une e je une segnalazion, parcè che stant che, insome, l'ufici scolastic al è disponibil, si è mostrât disponibil, forsit, e stant ancje che cumò e je stade inviade la sperimentazion di Tarvis, jo mi soi intivade intune ricercje che stavi fasint in cualchi scuele da la Sardegne, che par solit a cjalin a nô come a un model, che però a veve cjapât une scelte, che e je di fâ entrâ la lenghe sarde ta la percentuâl di oris che la scuele e pues sielzi di doprâ intun mût o in chel altri. E duncje a fasin il sart a ducj, cence opzion. E a son, disìn, ancje lôr entrâts par une altre strade intune sperimentazion dal Ministeri. E chest al è un stimul. Chel altri al è che se no si rivàs a potenziâ l'insegnament ta l'infanzie e ta la primarie, sarès plui facil, parcè che al è clâr che ta la secondarie di secont grât al è plui dificil, parcè che a son lis disciplinis, lis disciplinis a puartin a un esan di Stât. Però al è vêr ancje che se magari i fruts a rivassin cuntun nivel bon di competence par furlan, al sarès forsit plui facil cjatâ i insegnants che magari a acetin di fâ une part da la lôr discipline par furlan. E dopo, ultime, no ai capît une robe. Il doposcuele, che al podeve jessi une buine idee, parcè che in ciertis zonis dal mont, come che al san siguramentri il professôr Dall'Aquila o il professôr Gazzola, i centris estîfs e cussì e vie indenant, i doposcuele, a son stâts un sisteme clâf, disìn, par inviâ un pôc la riprese da la lenghe. Isal stât metût in at di cualchi bande o vêso cjatât dificoltâts e duncje a la fin, cioè, isal, no sai, chel al jere, no lu vevi capît ben, eco. Grazie. Non proprio doposcuola, più che altro le attività che si fanno proprio a livello di scuola secondaria di primo grado possono essere anche a livello extracurricolare, quindi c'è chi anche lo fa a livello integrativo pomeridiano. Come doposcuola non li mettiamo in campo noi, no? Di solito sono organizzazioni volute dal comune e quindi non sappiamo se questo avvenga, sinceramente. Potrebbe essere interessante, magari lo dico anche all'ARLeF, fare un monitoraggio in questo senso, questo sì. Adesso poi che stanno partendo sempre di più i doposcuola, insomma, sempre di più ce ne saranno, potrebbe essere uno stimolo assolutamente interessante. Prego. Scuse, a integri jo ce che al è stât dit prime dal coleghe Toresin. Il plan che al finìs chist an al à dentri une misure che a proviôt il fat di fâ un studi di fatibilitât che o vin fat, o vin apene finît cualchi setemane, cualchi mês, un mês fa forsit, no? Par viodi cemût che si pò fâ chiste ativitât chi, parcè che claramentri e je une complessitât dade da la, mo no stoi chi a contâus dut, però, disìn, o vin fat, par fâle curte, o vin fat chist studi, su la fonde di chel studi li vignarà fat un o plui progjets pilote tal prossim plan di doposcuele par furlan. Se no erin altris domandis, eco, i domandi al conseîr Moretù se al à ancjemò un atim di pazience. Mandi, Stefania Garlatti Costa, conseîre delegade al furlan dal Comun di Udin. In realtât, ciertis robis a son stadis za tocjadis, in particolâr de dotoresse Solerti. Jo o volevi rinfuarcî, disìn, la posizion di altris prime di me che a pontavin il dêt su la urgjence des misuris di cjapâ. Alore, disìn, la leç 29 e je dal 2007, duncje o sin a 18 agns de leç, o savìn, o viodìn dispès ancje in altris situazions come par esempli chês dal clima, che la situazion e pues cambiâ une vore di corse e lis previsions che a jerin fatis e la, disìn, la analisi de situazion e di bisugns dal 2007 no je chê di cumò. Duncje, insome, come, sì, ancje come i glaçârs, ancje il furlan, insome, o viodìn ducj che si sta disfant in cualchi maniere. Duncje, certamentri l'impression che un al à che al covente, cioè che la ore che nancje o vin capît, e ven fate in maniere coerente di ducj, no je chel che al covente par ralentâ la pierdite, cioè par incentivâ la trasmission de lenghe ai fruts. E duncje, al covente certamentri un cambi di pas in sens, come che diseve la dotoresse Solerti, di une presince, disìn, plui fuarte de lenghe, di esperiments, come par esempli chel dal Bachmann in sens di scuele bilengâl almancul. Duncje, o volevi dî, ancje mi à rispuindût il diretôr dal ARLeF, la domande e jere: ise, insome, in prospetive la creazion di une doposcuele, ise ancje la pussibilitât di pensâ a une valutazion de domande de bande des fameis, di trop che al sarès interessant par lôr vê un percors almancul parziâl, almancul pai prins ordins di scuele che al sedi bilengâl. Ancjemò un'ultime robe, la cuestion de valutazion te scuele, insome, no savìn a la fin in ce maniere che a saltin fûr i fruts di ogni ordin di scuele, ce competencis che a àn. E infin, la ultime robe, la cuestion dai gnûfs locutôrs che al à menzionât cualchidun prime. Al è un, insome, la situazion e va simpri di plui di chê bande, il numar dai gnûfs locutôrs al sarà simpri plui grant rispiet a chei che a doprin il furlan come lenghe mari. E duncje, al sarès, vêso cjapât in considerazion des strategjiis, des metodologjiis e dai struments che a setin indreçâts in particolâr viers chê tipologjie di locutôrs? Alore, viers i gnûfs locutôrs, cualchidun speri che lu vedi notât, i vin aumentât dal 50% i finanziaments par i cors di furlan. E cuindi i vin cjatât no nome sodisfazion, ma ancjemò plui richieste, e i aumentarìn ancjemò pussibilmentri cun lis risorsis che nus vegnin assegnadis, ma ancje cu la disponibilitât sedi dai insegnants e sedi da la Societât Filologjiche Furlane cu la cuâl i colaborìn par chel tipo di ativitât achì. In realtât nô, jo o dîs come ARLeF, ma, insome, i vevin fat una campagne interessante che in struc a diseve sostanzialmentri: al dipent di nô. Bastie nome la scuele, ise suficient la scuele a podê promovi il furlan, che si aumentassin dal 100% li oris, cioè di una a dôs? I varessin di aumentâlis a dismisure lis oris, parcè che un frut al ves, al savedi il furlan a la fin dal so percors, no? Al varès ancje fat, Stolfo al à dite che no lu viôt, ma sostanzialmentri al diseva che i varessin di lâ viers una obligatorietât e chi i cjatais assolutamenti la plena disponibilitât. Nol dipent nome di nô, ta chel câs achì, ma che ce che al dipent di nô e je la trasmission veicolâr, che chel al è no nome impuartant fâlu, ma i disarès obligatori. Prima l'intervent di, i cîr di sei plui curt e di passâ subit la peraula, di Travain al à metût in lûs un aspiet impuartant. Lui al fevela cun chei altris par furlan, indipendentementri, che chi e je una roba che purtrop i vin di superâ, e i presints le àn za superade, i soi assolutamenti dacuardi, i vin di superâ parcè che e je in cualchi maniera ancje stada instilada tal hardware, cuant che i erin a scuela, che assolutamenti al è stât un grant diserbo sul furlan, par mil motîfs che vualtris i cognossês ben, tal moment in cui che i rivìn devant di un ufici, devant di un interlocutôr cualsisedi, ma soredut ta la publica aministrazion, comprendût ancje il mont da la sanitât, tantis voltis i fevelìn par talian e no par furlan, no si butìn subit a fevelâ par, ancje cui fruts, al dipent tantis voltis ancje di un piçul stimul, tal moment in cui che si crea una cuantitât di pression suficiente, alora in chel câs li li robis a van indevant. Podin lâ indevant par amôr, come che i ai dit cumò, podin lâ indevant par fuarça, come che a podin sei stadis lis politichis dai Paîs Bascs, dal Gales, da la Scozia in part, insome, a son situazions che pensi che ducj o cognossedis una vora ben, soredut in Gales, ma a son robis che a podin lâ indevant ancje par fuarça. No je vera che una lenga no si salva par leç, si pò salvâ ancje par leç. Cuindi, par chê roba chi i sin assolutamenti in sistema cun vuatris, i vorès dî che a stan domandant l'obligatorietât o comunque formis di pussibilitât di imparâ e di savê il furlan e doprâlu simpri miôr, i sin assolutamenti disponibii a fâ simpri di plui. Vorrei dare solo una risposta tecnica, ma tanto per farvi capire la complessità. L'esperienza di Tarvisio Bachmann, che ha impiegato anni per ottenere l'approvazione ministeriale ai sensi appunto di un articolo del DPR sull'autonomia, con gran fatica. Perché? Perché mettere in piedi questa cosa significa cambiare l'organico, quindi l'organico docenti dato dallo Stato del Bachmann di Tarvisio, non so, è di 100. Questo vuol dire fare tedesco, friulano e sloveno nella scuola dell'infanzia, primaria, secondaria di primo grado e anche secondaria di secondo grado. Quindi lo Stato ha dovuto garantire più insegnanti di sloveno, più insegnanti di tedesco, e sono gli insegnanti proprio da classe di concorso, insegnanti abilitati. Friulano no, lo fanno con gli insegnanti regionali, quindi quelli dell'elenco. Per cui per lo Stato costa questa sperimentazione. Figurarsi se dovessimo farla a tappeto su tutto il territorio regionale. Avendo due competenze distinte, non regionali ma statali, rispetto alla scuola, è chiaro che la cosa non è fattibile allo stato attuale. E ancje un'altra soluzion, cioè una soluzion che a va, e je l'autonomia scolastica, che i vierzìn ancjemò un'altra forma di resonament che i pensi che a podedi sei compatibil a lis richiestis di dut il public, tal sens che li ai sintudis. Buonasera. Scusait, però i vin un moment un ordin. Jo i ringrazi, se a pò scusâmi, però i vevi prometût la peraula al conseîr. Jo o puartarès un intervent che al è stât scrit dal professôr Ceschie, che al cole a bon prô, sedi cu la dotore Pavati che e je presinte, sedi sot di altris ponts, e o larai in struc un pôc rispiet a ce che al è stât butât jù par vie dai timps. Cheste conference e costituìs un imprest istituzionâl regjonâl di verifiche di cuâi che a son stâts i risultâts in date di vuê de politiche linguistiche che si è dade vuelte dilunc 30 agns in ca, l'an che ven a colin i 30 agns, e di conseguence la ocasion di dîsi ce che al reste ancjemò di fâ. In chescj 30 agns si son stabilizadis une grafie e une lenghe comune normalizadis e al è stât pussibil, graciis ai voris dal Centri Friûl Lenghe 2000 e des colaborazions che al à clamadis dongje, in virtût de promozion dal OLF, di realizâ un dai obietîfs principâi che a son stâts i struments necessaris che e à di bisugne une lenghe. Vuê lis scuelis dal Friûl a puedin disponi di putrops sussidiaris didatics. Tra chescj, in primis, a son chei che di chei e varès di disponi ogni scuele in Friûl che la lenghe furlane le insegne pardabon, cu la didatiche che e covente. Si intint che e varès di insegnâ la lenghe furlane ni plui ni mancul come che si insegnin dutis lis lenghis, in forme complete, paritarie e dignitose, parie cu la lenghe taliane e almancul une lenghe foreste, metudis in corispondence continue e funzionâl par che a cressiedin insiemi intes competencis dai arlêfs. O informìn che il CLAP, o Centre di Linguistiche Aplicade Agnul Pitane, dal 2012 in ca al à preparât e publicât sul web i sussidiaris didatics pe scuele primarie in viste di chê sorte di scuele. Unitâts didatichis di davuelzi in internet cu la tastiere in forme interative o su cjarte, se stampadis, che a corispuindin a sussidiaris di ogni dissipline, linguistiche, sociâl-storiche, gjeografiche, sientifiche, matematiche, di educazion artistiche e fisiche, par ogni classe de scuele primarie. No miârs, ma desenis di miârs di esercitazions, di plui tipologjiis, di plui nivei di dificoltât pal aprendiment, che a metin in comunicazion e contrast furlan, talian e inglês, te forme scrite, ative e passive pe leture e scriture, e te forme de scolte audio. Lenghis si clame la opare e si pues visitâle e doprâle sul sît https://lenghis.me/. Ancjemò une informazion. Il CLAP al à davuelte la sô opare in alt di plui di 10 agns, cul finanziament de ARLeF, e al à cessade legalmentri la sô esistence intal avrîl di chest an 2025. Al reste su la sô ferade di preparâ imprescj didatics pe scuelis secondariis cul stes implant e intindiment didatic inviât pe scuele primarie. Cumò al reste di informâ i insegnants des scuelis furlanis de esistence di cheste opare, Lenghis, e di istruîju par che le imparedin a doprâ ben tes lôr scuelis, simpri che a sedin insegnants che a àn la volontât culturâl e politiche di tratâ la lenghe furlane a pâr di chês altris lenghis che a àn insegnât fin cumò e cun chês a continuin a insegnâ. I spiete ae ARLeF di fâ un tant. Intant, par che chest patrimoni culturâl di grant valôr politic di Lenghis no si sfantedi daspò de sieradure dal CLAP, si è pensât di trasferîlis ae ARLeF stesse, par che a comparedin sul stes sît de agjenzie, compagn che al è stât pal grant dizionari bilengâl e par altris imprescj preziôs de linguistiche aplicade. Graciis. In realtât nô o vin ben tal cjâf ce che al vûl dî lenghis.me e lu vin finanziât, lu vin finanziât, cumò o viodìn, parcè che al è un periodo di transizion, i capirìn ce che al sucedarà cun lenghis.me. I cîr di no vierzi chel cantin achì, ma i podìn ancje fevelâi parsora par no slungjâ tant la rispuesta. Ma fin cumò i vin simpri sostignût lenghis.me ancje cun cors pai docents, che mi pâr che i vevin fat al Malignani, isal vere? Quindi la pussibilitât di insegnâ a chei docents a doprâ coretamentri lenghis.me, parcè che al è un imprest impuartant no nome pal furlan, la plataforma a ven doprada, a pues jessi doprada ancje par altris lenghis, tant al è vere che voaltris cjatais ancje il grec. Roba impuartant, insoma, assolutamentri di podê doprâ. A chel al è stât afiancât ancje il sussidiari che al ven distribuît a ogni, al ven distribuît. E nol è in comodat gratuit, ma propit al è personâl, graciis a la Regjon Friûl Vignesia Julia, che nus permet apont di produzi Anin, pa lis classis prima, seconda e tierça, cuarta, cuinta, a son doi volums che a son didatics ancje di una certa, vuarès dî, capacitât, quindi il frut e ancje il grant al à la pussibilitât di autoformâsi. Par chel che al riguarda lenghis.me, come che i dîs, la cognossince e je massime, i vin fat ancje campagnis publicitariis tai social networks a proposit di lenghis.me. Par doprâlu al è clâr che li a bisugnarès vê, ce si pues dî, una struture par doprâlu ben, parcè che dopo la volontât che a pues vê il singul docent, eco, di podê doprâlu, a je assolutamentri pussibil, ma par doprâlu in maniera complessiva, cioè ancje integrâ il sussidiari che a àn za in man cun lenghis.me, Beh, capirês intant che no baste une ore sole, bisugnarès vê oris, come che stin domandant usgnot. Ma soredut, insome, bisugnarès vê ancje un aparât, disìn, di formazion dai insegnants, un alc che ju tachi almancul come coordinament gjenerâl, tal ANIN, tal sussidiari ANIN, al è un volum dedicât ai insegnants, in mût che a savedin doprâ il stes ANIN. E ancje ta lenghis.me. Lenghis.me al à la necessitât forsit di un moment di confidence personâl di bande dal insegnant, ma dopo al devente ancje facil. Tra l'altri al interni e je ancje la vocalitât, robe che un libri no pues produsi. Cuindi un al pues ancje sintî cemût che si pronuncie la peraule. Al è stât un progjet impuartant, al è un progjet impuartant che jo mi augurei cun dute, insome, la pussibilitât che al podedi lâ indevant, cumò fat, insome, salvant, eco, ce che in chel moment achì e pues jessi une condizion, disìn, esogene al progjet stes che à ciertis robis di meti a puest come rapuarts. Jerie une domande ancje par la professoresse Pavati? No, ben. I lassi la peraule al conseîr Moretus. Mi met achì cussì no i doi la schene a ducj. No, a la svelte, a son tantissimis robis che mi soi segnât, ma la ore no permet di lâ tant tal fin. Però eco, i pensi che a sedi, propit parcè che a son tantis domandis vignutis fûr, a mi, ma i pensi a tancj, a tantis di lôr, di resonâ ancje apont sul fat che forsit i vin bisugne ancjemò di plui moments di confront, no? Forsit alore modificade la leç, invezit di fâ une volte a legislature cheste conference, varìn di fâle plui daspès, parcè che mi pâr che prime il professôr Finco al à dite che coventarès un confront permanent, no? E je vere, parcè che, insome, al vûl confrontâsi su tantis robis e tancj stimui che a son vignûts fûr vuê ancje, no? Ancje rispiet al scandai fat dal IRES, no? I speri che ancje chei dâts li ju vedin in curt a disposizion, parcè che a son une robe verementri interessante, vuê o vin vût cualchi pirule, però al è interessant capî, no? Ancje rispiet a dutis lis propuestis che a son stadis fatis, rispiet a la valutazion ancje dal plan di politiche linguistiche, insome, su chei documents li speri che a sedi l'ocasion di rivâ adore a confrontâsi, no? E naturalmentri però par fâ un confront permanent a vuelin ancje i imprescj, i lûcs dulà fâlu, no? E ancje lis fuarcis, mi ven di dî, no? Tal sens che, insome, mi ven tal cjâf il dibatit di cuant che al è stât aprovât l'ultin plan di politiche linguistiche, e il diretôr e il president da l'ARLeF si visin, jo chê volte, no, mi pâr che no vevi votât a favôr, parcè che mi eri astignût, propit parcè che l'element di debolece, secont me, al jere la sielte di dâi a l'ARLeF tantis competencis rispiet a la politiche linguistiche cence assigurâ lis risorsis, no? Cheste e je une sielte politiche che e je stade fate da l'aministrazion regjonâl, assolutamentri legjitime, lu diseve Marc prime, però chest al è un teme, secont me, cioè capî se vuê a son lis fuarcis par rivâ adore a puartâ indenant dute la carghe di lavôr che, insome, e je, parcè che la robe su la taule a 'nd è tante, mi pâr, par fortune che a 'nd è tante, però chest al è un element, secont me, su cui a va fate une riflession. Cussì come lis risorsis par chei altris protagoniscj da la politiche linguistiche, no? Prime Carli Pup al cjacarave dai ents a capitul, al è il teme das rendicontazions, ma al è ancje il teme das risorsis, no? Mi pâr che la inflazion tai ultins 8 agns e je aumentade dal 17%, no son aumentâts dal 17% i contribûts a lis associazions. Alore, cheste no je competence da l'ARLeF, e je competence dal Consei regjonâl, però e je une cuestion di tignîli ment, se i vin voie pardabon di dâ imprescj a la int par lavorâ. Ultime robe, e cuindi la fâs curte, jo i salti fûr di vuê cu la consapevolece che i vin denant dai ostacui enormis, no? Seben che a vegnin fats tancj sfuarçs, seben che a sedin tantis competencis, tante passion metude par difindi la lenghe furlane, i vedìn che i scandais nus disin che i stin continuant, no, a vê dificoltât, no? E 440.000, se no mi visi mâl, no, personis che a fevelin furlan, insome, a son mancul di ce che a jerin 25 agns fa, cuant che e je stade aprovade la 482, no? Alore, rispiet a chest, nô i vin une montagne di scalâ, e bisugne capî cemût che le afrontìn cheste montagne, no? Se in scjampinele in manies curtis, o se i vin la atreçature come Nives Meroi par saltâ sù, no? E su chest i ven a las cuestions che e veve ponût la professoresse D'Orlando prime, no? Su cui tantis voltis, insome, si cjatìn d'acordo su la necessitât di vê une autonomie dinamiche, che e cambie, che e interprete i moments e i timps, no? E jo i pensi che se i vin voie di afrontâ cheste montagne, no in scjampinele, i vin bisugne di normis, di leçs. E i vin un imprest fondamentâl par fâ normes e leçs che a coventin, che al è il statût di autonomie e la specialitât regjonâl. Alore, su chest a va doprade, no? E cheste e je une responsabilitât dal Consei e i vin di capî insiemi cemût che bisugne dâ un sburt a cheste robe, però. Parcè che la norme regjonâl, la 29 dal 2007, no? Di recepiment dal 482, no ere tal imprin cussì come che e je cumò. E ere une altre norme. Forsit se chê norme e ves tignût come che e ere stade prontade tal imprin, dopo 25 agns magari alc di plui lu vevin, no? Alore spazi di slargjâ la specialitât su chest, jo o pensi che i vin di domandâlu. E in chest sens, e ven a la cuestion, insome, il Consei regjonâl al à aprovât, mi pâr, a l'unanimitât, forsit al è stât un vot contrari o di astension, la mozion di dâ il mandât a la comission paritetiche, da che dentri al è stât inserît la norme di atuazion par il teme das lenghes minoritariis, insome, no? E duncje la volontât politiche, in cualchi maniere, il Consei regjonâl le à esprimude. Su chest i vin di capî cemût che bisugne dâi sburt, parcè che nol dipent evidentementri da la comission paritetiche, no pues metisi la comission paritetiche, tant mancul chei nomenâts di part statâl, no? A scrivi la norme, e je la volontât politiche da la aministrazion regjonâl di dâ l'invio e di mandâ indenant la robe, parcè che il Consei regjonâl su chest al à deliberât. E jo o soi ancje convint, e cheste e je une concuiste che i vin fat tai ultins 25 agns, che no son posizions di une bande o di chê altre contraries a ce che si sin dite vuê achì. Podin jessi di cualchi detai, ma insome, la tutele da la lenghe e je une robe das minorances che e fâs part da la comunitât politiche regjonâl. Alore, capìn cemût che si pues dâ sburt, parcè che se no continuìn, no, a contâsi ator, come in sù, la prime neveade e tornìn a vignî jù parcè che i sin in scjampinele. Eco, su chest jo o speri che di bande nestre, insome, chei colegas che a jerin ancje chi prime, i sedin d'acordo e podin fâ la nestre part. Da part, in cualchi maniere, da struture regjonâl, dal assessorât, insome, da la part politiche, eco, che e à la responsabilitât di fâlu, i pensi che al coventi un scart indenant, parcè che se no i continuarìn a cjatâsi cade 4 agns e si disìn chês robes achì. Graciis. Graciis al conseîr Moretus e ancje par i contats precedents a chê convigne chi, a chê conference chi, parcè che claramentri la dialetiche che al à doprât cumò il conseîr Moretus a podeve jessi declinade in altre maniere. E i riten che l'intervent al sedi stât une vore propositîf. Podeve jessi di altri tipo, ma al è stât invezit une vore propositîf. Si pues dî une robe, eco, a proposit di un pont che al à osservât il conseîr Moretus, in chel moment achì, mi permetarà il diretôr, ma par mê cognossince, insome, soi li di mancul timp di lui, ma vignî a vore in ARLeF al è come lâ a vore intun comun. E cui miôr di un sindic al pues savê ce che al vûl dî mantignî i dipendents in comun, che a scjampin in regjon, parcè che par motivazions che cognossìn, opûr a podin vê altris tipos di aspirazions o ancje necessitâts personâls. Un piçul comun. Jo o disarès che l'ARLeF al podarès jessi ancje viodût cussì, cuntune struture simile al comun, par sei da li nestris bandis, di San Vît di Feagne. Eco, cuindi i sperìn di fâ dut il pussibil, al è ancje clâr che li competencis che a son stadis dadis a àn metût a la prova, e chi il diretôr al pues, insome, dâmi confuart, eco, se al è vêr o meno, al à metût a la prova une struture che dut somât però al à simpri dât il 100%. Nô i vin viodût personis, a son restadis li a vore ancje cuant che no, insome, par passion e par amôr par la lenga furlana, però cun granda competenza e soredut cun granda serietât. Tantis voltis i dipendents a àn une, cemût pues dî, une responsabilitât, come ducj, par l'amôr di Diu, dipendents, une responsabilitât ancje morâl tal componiment da li cjartis e vie indevant. E mi sint di dî che bisugne fâi compliments propit parcè che a àn cirût simpri dâ il massim da la serietât. Eco, par chel che al rivuarde chei altris resonaments, a son resonaments che i podìn ancje condividi e assolutamentri ripuartarìn. Erino altris, no, un moment che Alora, cortesementri, cumò i clami la professoressa D'Orlando, ringraziant la professoressa Pavati di jessi stada chi cun nô par rispuindi, par cui se a vûl acomodâsi un moment la professoressa D'Orlando. Intant che a ven sù la professoresse, o profiti par dâ une informazion, viodût che no dome il conseîr Moretucci al à domandât, ma in pratiche in doi trê che ancje a jerin furlans, i dâts da la ricercje a saran publicâts ta un libri che al vignarà presentât chist autun, disìn, si 'nd à ore a impagjinâlu, al è, insome, un libri une vore penç al sarà, e ancje i dâts sul, disìn cussì, sul scandai che al ven fat di an in an dal plan, ancje chel al varà une publicazion tal 2026, cuant che al sarà finît il plan 2021-2025. Eco, tornìn un moment a Marco Stolfo, che i preìn, no, no, i fai, i indichi parcè che al è chel che al à piât, disìn, il lusôr suntuna domanda che i domandi cortesementri di ripeti par agevolâ un moment la memoria che tal me câs no è tant, no juda tant, eco. No, alore, o vin viodût che o vin tantis dificoltâts, par esempli, disevimo prime, Patrizia Pavati e diseve che il lavôr fat a Tarvis al è stât un disio. Alore, par fâ Tarvis in dute le regjon e par garantî, par esempli, lis condizions di reclutament dai insegnants o di reclutament dal personâl de aministrazion publiche che al vedi ancje ciertis competencis linguistichis, ancje par furlan. Probabilmentri ancje l'andaûr de esperience stade de sentence 159 che e veve fermât une buine part di normis di sest propositivis de leç regjonâl 29 dal 2007, mi somee che ancje daûr di ce che e diseve le stesse professoresse Elena D'Orlando prime, le strade e sedi chê des normis di mitude in vore dal Statût di autonomie, che vuê come vuê, chê strade li e je stade sielzude cuntun risultât dome un, ven a dî le gjestion dai bêçs e le gjestion aministrative dai bêçs sul articul 9 de leç 42 pai ents locâi. Cuindi pensi che al sedi impuartant capî se dal pont di viste tecnic le robe e à mani, e mi somee di sì, però sigûr che o vin cui che al è stât di dînusal in maniere miôr, ancje parcè che dopo al è ancje un probleme politic di fonde. E tal passât, se l'imprest al à mani, parcè no lu doprino, no lu vino doprât fin cumò, e in prospetive, se e je cheste volontât palesade de bande dal Consei regjonâl, ce che si à di fâ par lâ indenant, cemût che al diseve prime il conseîr Moretuzzo. Grazie. Jo i passi diretementri la peraula a la professoressa, se a pues dânus la man. No, vi pongo io una domanda preliminare. Quanto tempo abbiamo? No. Ma no, i vin dut il timp, al comanda la platea, par cui se a àn gust di stâ chi, ordenìn cualchi pizza, no, i cirìn in cualchi maniera di passâ la serada. Adesso, tra il serio e il faceto, io mi sono disimpegnata coi miei familiari, per cui posso trattenermi anche tutta la serata, se volete. La sentenza 159, come accennavo prima, è una pietra miliare nella giurisprudenza costituzionale, che non può essere presa, diciamo così, alla leggera. Ribadisco che noi abbiamo uno strumento di ampliamento della nostra autonomia, che sono le norme di attuazione dello Statuto. Però sgomberiamo subito il campo da un equivoco. Io condivido sul piano personale lo slancio, per esempio, idealistico di Marco Stolfo, che colloca il tema del plurilinguismo e dell'identità plurilingue e dell'identità plurale tout court in un processo di integrazione sovranazionale che, per quanto mi riguarda, è l'orizzonte per definizione che spero che non solo io, ma i miei figli si troveranno davanti. Altra cosa rispetto a questo slancio ideale è ragionare in termini realistici e di possibilità di conseguire dei risultati di ampliamento dell'autonomia rispetto ad un ordinamento giuridico dato, che è l'ordinamento giuridico statale italiano, nel quale può piacere di più, può entusiasmare di più, può entusiasmare di meno, tutti noi facciamo parte, e che rispetto alla posizione della comunità linguistica friulana non riconosce a questa comunità linguistica friulana, di cui io ritengo di fare orgogliosamente parte, uno status di minoranza super protetta che riconosce invece alla minoranza di lingua tedesca del Trentino Alto Adige Südtirol. Questo lo dico perché? Perché, ripeto, bisogna sgomberare subito il campo da equivoci. Il friulano non potrà mai avere un riconoscimento analogo alla lingua tedesca in quella regione a statuto speciale. Quindi non potrà mai essere considerato una lingua paritaria all'italiano all'interno della nostra regione. La Corte costituzionale e l'ordinamento giuridico complessivo ci fanno capire che la lingua friulana, come le altre lingue minoritarie che non abbiano alle spalle delle solide garanzie di diritto internazionale, deve rimanere un fattore minoritario. Ci deve indurre questo ad un atteggiamento di ripiego o di tipo recessivo? Io direi no. Questo ci deve invece spronare a trovare quello che i tedeschi chiamano un Sonderweg, cioè una strada alternativa, la nostra via alla valorizzazione della nostra minoranza linguistica, che non potrà essere utopisticamente assimilata a quella dei tedeschi in Trentino Alto Adige Südtirol. Quindi non si potrà pensare, ripeto, di avere una totale equiparazione del friulano con l'italiano in qualunque situazione normale di vita. Ovviamente questo non significa che non si possano, ripeto, cercare e trovare delle soluzioni originali. Questa è la vera sfida su cui a me piacerebbe che la comunità linguistica friulana a cui appartengo facesse propria. Una sfida che, come dicevo prima, non può partire dai massimi sistemi. I massimi sistemi vengono dopo, quando si tratta di trovare i limiti giuridici dentro i quali si può agire. Bisogna partire dalle piccole cose, dai dettagli, da quelli che apparentemente sono i dettagli, ma sono quei dettagli che cuciti insieme creano la visione, quindi creano l'obiettivo che si vuole perseguire con la politica linguistica. Dopodiché, definito questo obiettivo, si capisce se è un obiettivo che, considerati i limiti giuridici esistenti, può essere perseguito al 100% oppure va ritarato. Questo non è un percorso semplice, perché legare tutti i puntini per avere la visione non è una cosa banale, soprattutto non è una cosa che si possa fare dall'oggi al domani. Non è una cosa che si possa fare se c'è una comunità linguistica che al suo interno non è coesa, non rema tutta nella stessa direzione, perché vi assicuro che, per quanto io sia rappresentante, fatalità, sempre di nomina statale nella commissione paritetica, penso che la più strenua difesa dell'autonomia regionale in quel tavolo sia sempre venuta da me. E non dico molto altro. Questo lo dico perché in quei contesti già è difficilissimo ottenere delle cose ovvie. Tanto più è difficile ottenere delle cose che siano un po' audaci. Diverse delle suggestioni che ho sentito potrebbero, a mio modo di vedere, trovare spazio all'interno di una norma di attuazione. Altre francamente no, neanche con una norma di attuazione, neanche con una modifica dello Statuto di autonomia, proprio per la ragione che dicevo prima, perché esiste un interesse nazionale all'identità linguistica italiana che, piaccia o non piaccia, giuridicamente è destinato sempre a prevalere su una totale idea di equiordinazione dell'italiano al friulano. Quindi lo spazio in cui si può e secondo me si deve lavorare è quello che sta in mezzo. Cercare di individuare fattispecie qualificanti l'utilizzo della lingua friulana. Molti di questi già emergono da quello che è stato detto, magari portarli a sistema, renderli ancor più qualificanti le politiche regionali, trasformarli magari in istituti di partecipazione, rafforzare i momenti di emersione istituzionale della minoranza linguistica friulana, così come delle altre. Questi sono tutti tasselli che però vanno non buttati là a spot, vanno pensati e legati in una visione coerente. Questo secondo me dovrebbe fare il Consiglio regionale. Ovviamente con l'aiuto imprescindibile di tutti gli stakeholders che si occupano di questi temi, perché queste sono costruzioni chiaramente bottom up, cioè non si può pensare che su questioni così significative come le minoranze linguistiche ci possano essere politiche calate dall'alto. Per come la vedo io, le minoranze linguistiche, proprio perché sono annoverate in Costituzione tra i principi fondamentali dell'ordinamento, fanno parte della Costituzione materiale dello Stato e fanno parte anche di quella, tra virgolette, Costituzione materiale che è il nostro Statuto di autonomia. E potrebbero essere valorizzate, tra l'altro, guardate, da moltissimi altri punti di vista, non solo su quello della tutela dei diritti fondamentali, siano essi di carattere individuale o collettivo. Pensate solo come in certi contesti il fattore minoranza linguistica è diventato catalizzatore economico. Noi questo terreno, secondo me, non so quanto l'abbiamo seriamente sondato. E allora ritorniamo alle competenze regionali del governo dell'economia, per esempio. Quindi voi capite che sono ragionamenti che si sviluppano a ragnatela, ripeto, unendo tanti puntini e appoggiando, come già dicevo, le azioni di valorizzazione e promozione della minoranza linguistica a tutte le competenze che la Regione ha per statuto, perché le minoranze linguistiche non sono una materia a sé. Questo è importante anche che il Consiglio regionale capisca. Questa non è una materia a sé stante, infatti non c'è nel nostro statuto, negli elenchi che ripartiscono le competenze con lo Stato, ma se notate questa materia non c'è nemmeno nell'articolo 117 della Costituzione, cioè quello che ripartisce le materie tra lo Stato e le regioni ordinarie. Perché, ripeto, la tutela delle minoranze linguistiche non è una materia, è un principio, è un obiettivo e in quanto tale può riguardare qualunque competenza regionale. E questa è la portata dirompente che forse non è mai stata metabolizzata fino in fondo dal nostro legislatore regionale. E questa qui è una tesi, se ci pensate, anche di una semplicità assoluta, ed è una tesi che scriveva Livio Paladin, il mio maestro, proprio nel momento in cui si apprestava a scrivere il primo commento al nostro Statuto di autonomia, scritto, mi pare, la prima edizione 1967. Lui in quel momento si occupava, aveva in mente soprattutto il tema della minoranza slovena, perché mancava ancora tutta quella normativa promozionale che poi sarebbe venuta, e in quel momento la minoranza slovena era l'urgenza. Ma questo è un ragionamento che pari pari si può fare anche oggi. Cioè, lo dico banalmente, prendere l'elenco di tutte le competenze regionali, materia per materia, e capire come vale la pena declinarle per valorizzare il fattore linguistico. Non è, ripeto, una cosa che può sembrare così dirompente, ma vi assicuro che è la più dirompente, perché questo vuol dire avere una sensibilità rispetto al tema minoranze linguistiche che potenzialmente, capillarmente pervade l'intera politica pubblica, l'intero spettro delle politiche pubbliche regionali. E allora lì sì che si valorizza la minoranza linguistica, senza fare magari manifesti, ma la si valorizza nella realtà quotidiana, negli spazi giuridicamente consentiti, e in questo modo, secondo me, circolarmente e virtuosamente si alimenta anche il senso di appartenenza identitaria, perché si innervano proprio le politiche regionali in maniera capillare con questa sensibilità. Bisogna lavorare, bisogna pensare, studiare, lavorare. Forse credo che come uno degli output di questo bilancio, di questa quarta conferenza, potrebbe essere quello proprio di creare un tavolo, una task force che cominci a mettersi su questa strada. Graciis, professoressa. E viôt che E viôt che l'interlocutôr al è sodisfat da la rispuesta, pensi che encje il Consei regjonâl, Moretuzzo, al vedi cjapât cualchi part, eco, par chel che al rivuarde il so resonament e che al vedi, eco, apreçât la rispuesta da professoressa D'Orlando. A erino altris intervents, domandis che a podevin coinvolzi la professoressa, se no la liberìn dai impegns e la ringraziìn. Eco, graciis veramentri. E a erino altris intervents, eco, i viôt Renzo che... Ma une domande semplice, un grum basilâr. Cemût podìno fâ par convinci lis feminis furlanis a doprâ il furlan in cjase cui fruts par trasmetilu? Chel al è, no, a son lis feminis prime, parcè che maris, nonis, agnis, santulis e cuant'altri a stan ben atentis a no doprâ pi il furlan, e la trasmission orâl al è il prin scjalin par difindi la lenghe e che ducj chei fats che à presentât la professoresse cumò. Cuant che si jentre ta une cantine furlane, si cjate scrit denominazione di origine controllata Venezia Giulia. Graciis par, alore, par il prossim plan di politica linguistica i metìn encje dentri il controlo familiâr, no? No, sì, scherzìn, scherzìn cun te. Da la cantine, però. Eco, encje la cantine, claramentri. Ma i vin di dî una roba, una riflession, eco, che podìn fâ, ma veramentri curta. Da l'indagjine sociolinguistica al è saltât fûr che, seben che si dîs lenga mari, in realtât a ven, come? Sì, a è stât encje chê declinazion chi, no? Cuindi i vin viodût che il numer dai fîs che a àn imparât il furlan dai gjenitôrs al atribuìs la cognossinça encje di banda dal pari. Cumò li percentuâl i varès miôr no, sicome che e sarà la publicazion, i le lassi a la publicazion, no? No li palesi cumò, parcè che se no, insome, i varessin encje magari di sierâ la conferenza, eco. Ma comunque son interessantis e sarès il câs di dâi una cjalada cun atenzion. Grazie, Renzo. Sì. Al è il creatôr dal Telegram par furlan. Martino Buchini, plasê. Jo o clami Vittorio dell'Aquila, se o pues, par domandâi une robe. Te tantis statistichis che a vegnin fûr, vêso provât a viodi le incidence che e à le presince di forescj? No si à tabaiât tant di chist, jo però o insegni a San Zorç, te Basse, li che si spetisi tant furlan, e però jo chist an pe prime volte o ai vût intune classe plui forescj che talians. Cualchidun nassût chenti, cualchidun rivât dongje di piçul, cualchidun di grant, e a son tancj. Jo ogni tant mi divertìs a butâ là une peraule par furlan, par viodi ce musis che a fasin, parcè che no cognossin nancje il talian a voltis, alore si insegne ancje dutis dôs. E però eco, ta chê biele tabele cun ducj i ponts, grancj, piçui, le presince dai forescj, in cualchi maniere si rive a viodi? Dunque, per la prima volta abbiamo, in un'inchiesta del Friuli, abbiamo una quantità di stranieri intervistati corrispondente ai dati Istat. Tantissimi. Siccome però sono stati selezionati dopo, non è un campione che, cioè, abbiamo visto che abbiamo sesso, età e, come si chiama? Area omogenea, ok? Non possiamo dividere, prendere gli stranieri che possiamo individuare a posteriori, attraverso alcune informazioni che abbiamo sul luogo di nascita e la lingua madre dichiarata, non possiamo dividere tutto a pezzettini, però i dati generali ce li abbiamo. Cioè, noi sappiamo, abbiamo un totale di risultati per il Friuli, quella parte dei comuni friulanofoni sotto l'egida dell'ARLeF, con tutta la popolazione, i comuni friulanofoni senza stranieri, cioè quelli che abbiamo detto come stranieri, oppure tutto, tutto quanto, compreso gli otto comuni della provincia di Venezia, sette comuni della provincia di Venezia. Un prossimo passaggio sarà di selezionare tutti e solo gli stranieri e vedere cosa succede. Quindi lo possiamo fare. Non è richiesto per il momento dall'ARLeF perché non avevamo a priori, non potevamo sapere quanti ne avrebbero intervistati. In verità, intervistando i bambini, abbiamo un numero un pochino più alto, qualcuno l'abbiamo tolto, adesso li possiamo tirare fuori tutti e fare un bel lavoro. Sono circa 400 persone che noi abbiamo riconosciuto come potenziali stranieri. Li abbiamo tantissimi dati, ma non possiamo, prima dobbiamo finire tutto quello che andava fatto nei tempi, ci sono. Non abbiamo ancora una pubblicazione sugli stranieri. Lo vedremo. Il problema principale però lo sappiamo. Ora, intanto l'esperienza ci dice che straniero, tra virgolette, non è quell'italiano che entra nel sistema. No. A Udine sì, se no è molto più utile il friulano. Forse lo sai anche tu, l'hai visto. Che i ragazzi, dove sei, a San Giorgio, hai detto che sei. Allora, se lo prendiamo, se andiamo nella Lombardia orientale, nelle valli bergamasche, è attraverso il bergamasco che si entra, se vai a Napoli attraverso il napoletano. Allora, se il friulano è la lingua in cui i bambini riescono, i ragazzini riescono a entrare, allora il friulano è forte. Se non lo è, mi preoccupo. E non ti dico più niente. Grazie, dotôr Dell'Aquila. Erino altris, i viôt un altri intervent, Ghiro, sì. Grazie. Varès voie di fâ une altre domande al professôr. Sì. Come? L'ultime, alore. No, vin fevelât dome, justamentri, di Friûl, però jo domandi, tal rest dal mont, ce staial sucedint? Cioè, a livel di lenghis minoritariis o forsit, come che e acenave la professoresse D'Orlando, lenghis minorizadis, come si stano movint chês altris lenghis? Cioè, il nestri cuadri al è positîf o dal dut negatîf? Bon. Dipende da tanti fattori. Però, come è stato detto prima, la situazione politica e legale del Friuli non è la stessa dell'Alto Adige. Però c'è una comunità in Alto Adige e in Trentino che è protetta come quella tedesca, cioè la comunità ladina, che funziona però con quella tedesca. Cioè, io arrivo da lì adesso. Non è paragonabile la situazione né politica, né identitaria, né di diritto della comunità friulana con quella ladina dell'Alto Adige. Dell'Alto Adige è come se fosse quella tedesca, più piccolina, più debole. E anche per quanto riguarda la comunità che arriva da, insomma, stranieri, è evidente che la comunità, gli stranieri che arrivano in Valle Badia, la prima lingua che imparano è il badiotto, poi si tengono il croato, l'arabo, eccetera, eccetera, è quello. Non c'è dubbio su questo. Qua il dubbio c'è. E poi dipende dalle situazioni, in Catalogna, eccetera, eccetera, ma adesso non possiamo parlarne. Comunque, la situazione del friulano non è, ma abbiamo visto per le ragioni, non è la stessa che c'è in Alto Adige, neanche nella comunità ladina. Ma non è colpa dei friulani, non è colpa del friulano, è che il sistema è diverso. Ben, se no erin altris intervents, jo, come nô i sin un pôc laîs, no? Eco, cuindi jo i clami un moment di chê bande chi l'assessôr Maurizio Negro, scusimi, e Daniele Sergon da l'ACLiF par i ultins intervents di chiusure. I vevi anticipât. Prego. Beh, Daniele Sergon al interven prime e al siere. Vado subito. Sì, sì. Velocissimo. Allora, intervento vicino ai 3 minuti, non di più, giuro, parcè plui che conclusions o parti des riflessions che àn aumentât ancje il sens di concretezza grazie a chista conferenza, e son riflessions di azions che son in panza a l'ACLiF za di un biel pôc, ma come che o disi, a vuê si àn rinfuarzât ancjemò di plui. E vuelin jessi ancje, disìn, riflessions di azions pragmatichis, concretis, come che nus capita come sindics, insome, rapresenti ca a vuê 150 sindics, apont, disevi, vuelin jessi ancje abastanza pragmatichis e concretis. Cjacararai cul furlan cu la A, come che cjacarìn a Capriva, speri che no ledi in dificoltât la traduzion simultanea, furlan gurizan, anzi. E chistis azions van in trê filons, jo crodi. Il prin filon al è un filon normatîf, lu vin sintût prima da D'Orlando, lu vin sintût ancje dal consilier Moretuzzo, al è un tema. ACLiF nol è diretamenti protagonista su chel filon di azions li, ma pol jessi indiretamenti protagonista, parcè che, come che vin dit prima, pol jessi un spunto continuo viers la politica e viers cui che podarès atuâ cualchi modifica legislativa normativa. Vin cjacarât dal statût. Dal statût nol è, secont me, a suficienza presint li cuatri lenghis di chista regjon. Vin cjacarât da la nuovo tratativa Stato-Regione, vin cjacarât da materiis che podaressin entrâ ta l'autonomia dal nestri statût. Cuindi al è un tema legislativo normativo, cjaro, evidente. 20 agns fa no jera, a vuê al è. 26 agns fa no jera, a vuê al è di plui siguramenti. Dopo al è un filon, disìn, di rete di lingue minoritarie. Su una taula nazionâl e zonti a vuê europeana, vin sintût ancje la europarlamentare Cisint, sin consapevui che su li taulis nazionâi li 12 minorancis ricognossudis àn di bati ancjemò di plui pai propris dirits, ma jo crodi che ancje la taula europeana def jessi la taula dulà cjacarâ di minorancis linguistichis simpri di plui, par rafuarzâ il concet di Europa, no par sminuîlu. Anzi, l'Europa cu li minorancis linguistichis fortis l'è un'Europa plui fuarta. E cuindi, eco, la rete magari delle minoranze linguistiche talianis, ma in gjenerâl il concet di rafuarçâ la presince da lenghis minoritariis su lis taulis dal Stât talian e da Comunitât Europeane. Il tierç filon, e ancje chist secont filon di azions, indiretementri ACLiF e pol fâ la sô partide. Jo o crodi però che invezit il tierç filon, chel identitari di comunitât, al è vignût fûr in plui di noaltris. La D'Orlando prime e à cjacarât bottom up, ma jo o ai capît in chel bottom up ancje l'identitât che e partìs da comunitât. Alore, il sindic al rapresente la sô comunitât. Chestis nestris comunitâts furlanis a àn di bandonâ il concet, come che o vin dit, che 30 agns fa al jere, che cui che al cjacare furlan e je la lenghe, disìn, che no si dêf cjacarâ, parcè che e je la lenghe magari di cui che no à studiât, e à di uscì vignî fûr fuart tas nestris comunitâts, a scuele, sì, ma come che al diseve justamentri il president Eros, dome a scuele no bastarà mai. No bastarà mai. Alore, fûr da scuele, ce ise fûr da scuele? A son lis comunitâts. E cui al è il responsabil da comunitât? I sindics. E cuindi jo o crodi che ACLiF li e dêf fâ la sô part, cuindi une ativitât di identitât furlane, cioè cjacarâ, pensâ, lavorâ e vivi da furlans, che al è dut leât, ma jessi orgoliôs di jessi furlans, e ca sin assolutamentri intor di ARLeF che e sta fasint un grant ben, o vin viodût prime i social e dutis lis azions che a son su la taule. Chest, secont me, come ACLiF, ripeti, lu vevin za e vuê al ven fûr plui rafuarçât cheste nestre considerazion di azions tra chei trê filons ca. L'ultime considerazion che la podi dî come ACLiF, ma insome siguramentri a livel personâl, al è che noaltris o vin di jentrâ intune consapevolece che cheste regjon e sarà regjon a statût speciâl se e savarà salvaguardâ lis cuatri lenghis. Cence chestis cuatri lenghis, il confin, par fortune, nol è plui, cheste regjon no sai se e à sens di esisti ancjemò a statût speciâl. Cuindi lis minorancis, vuê ca a sin i furlans, ma a jerin ancje i rapresentants slovens, a àn di fâ un grum ret. Lis trê minorancis linguistichis e l'italian a àn di deventâ part dal nestri DNA, ancje se jo no cjacari une peraule di sloven o tedesc, devi pensâ di jessi un citadin di une regjon dulà che si cjacarin cuatri lenghis. Grazie, Sindic. E cumò che nus fâs pensâ il Sindic, al è il câs di ricuardâ a la Regjon che cuant che e fâs la publicitât par i cors dal sloven, par i dipendents da la Regjon, e fâs la publicitât ancje par chê dal furlan, che nô i scugnìn simpri ricuardâ, ma e rive simpri dopo e cuindi la pussibilitât di acedi e je subordinade a chê di vê dât l'adesion par i cors di sloven. Graciis ancjemò al president da l'ACLiF, i passi la peraula a Maurizio Negro in rapresentance dal Comun di Gurize. Tant buonasera a ducj, l'un'ora avonda tarda, si cirarai di jessi curt, ancje se o ai cjapât cualchi spont via pa serada, ma i vorarai ancje taiâju, parcè che i sponts culì, parcè che disìn tancj interlocutôrs a son vignûts a mancjâ, no? Soredut chei istituzionâi, tantis voltis magari il fevelâsi dome fra noaltris covente, ma magari passìn cualchidun par ta chei altris. Tant ringrazi l'ARLeF di jessi sielt Guriza par fâ chista conferenza, Guriza dulà che sot sierts aspiets podìn dî che al è nassût il furlan cui studis di Ascoli, da che la filologjica e je nassuda culì, simpri al inizi dal Nûfcent, e da che nonostant la pulizia etnica che e ven subida a Guriza ta dut il Nûfcent, noaltris sin rivâts ancjemò a vê in consei comunâl cuatri assessôrs che a son di marilenga furlana. Cuindi jo no sai trops che a podin vantâ cussì ta citâts un pôc plui grandis ancje chista presinza cussì impuartanta. Però l'altri ringrazi l'Albert par il lavôr che i à fat, parcè che i à fat un lavôr grandissim. I à fat un lavôr, i à presentât vuê un lavôr di chescj 5 agns di ativitât grandissim, un lavôr impuartant, di sigûr no baste, ma lu à fat. E al è chel che al covente di supuart a lis fameis, se o vin. A chel che a àn di fâ, come che e diseve prime Daniele, tai comuns. Noaltris tal nestri comun sarìn forsit il prin, ma cun grande dificoltât che o vin, parcè che jo mi cjati i bastons tra ruedis ogni dì da bande di cualchi dirigent o cualchi funzionari che al dovès jessi formât, e cualchidun che al è forest, che nol è di culì, parcè che chei che a son di culì al è za plui facil tratâju. Chei che a vegnin di fûr, ancje di paîs furlans, e che no vuelin poiâ chestis ideis. Noaltris o stin par parturî, se va ben, in pôc timp, la consulte par lenga furlana, par salvaguardie de lenga furlana, come che e je la consulte par lenga slovena, ta provincis une volte e jere cheste consulte par lenga furlana e o vin intenzion di tornâ a metile insiemi, parcè che ancje Guriza e à patît un grum cheste pierdite di doprâ cheste lenga ca, ma la pierdite di doprâ la lenga soredut e dovarès jessi partî da fameis, parcè che la scuele ti da une man, ma ta scuele o scomencis là, o vâs tal asilo a 3 agns, ma prin tu sês a cjase tô, insome. E jo o viodi che jo o ai doi fioi che a son intor pal mont, ma un al sta propit a Bressanone, no? Tal puesto 10. Sô mari i fevele dome spagnôl, parcè che e je colombiane, so pari i faseve dome talian, tal asilo che a fan, e à 20 mês, 22 mês, fevelin dome todesc, e jo i fevelin dome furlan, no? Chest al è l'acuardi che o vin fat fra noaltris, par podê fâ cressi chescj fruts ta nestris lenghis. Però nol è une robe facile, bisugne partî za di famee cun cheste idee. Bisugne tignî cont che noaltris, jo mi visi cuant che jo o jeri frut che o levi a scuele, e jere dificil fevelâ, noaltris ducj i docents che a vevin di leteris, di materiis minoritariis, a vegnivin ducj da Toscana, i plui vicins, i plui dongje, e ducj forescj. E no nus fevelavin, anzit, nus disevin che no dovevin fevelâ no il furlan, ma nancje il gurizan. Dovevin fevelâ dome in lenga, nus imponevin, cuindi no jere facil cumò tornâ indaûr o mancul. Ancje se ducj i nestris vecjos o cun chei da mê etât, o ancje cui zovins, tal me paîs, o stoi a Lusinîs, figurâsi, al è facil fevelâ furlan, o se o voi a San Roc, però nol è une robe cussì semplice. Une considerazion che o devi fâ ancje al è, cuindi, sensibilizâ di sigûr i dirigents e ovviamentri un lavôr ta scuelis che al è fondamentâl, ma un lavôr ta scuelis, jo o vevi za tacât, boh, jo chê volte no vevi tacât, ma cul professôr Evaldo Sgubin, se si visin, o vevi fat un progjet za tal 1964, là che ta scuele si faseve ativitât extracurricolâr, si faseve leterature furlane, storie dal furlan, danzis furlanis, tradizions furlanis, si faseve musiche furlane, cualchi cjant furlan, al jere za un program di chel tipo culì. E chest program culì, dopo, cuant che jo o soi deventât president da l'Union Folclorica Italiana, che mi à domandât la Regjon di creâ cheste organizazion, propit a livel regjonâl, o vin fat chest program ancje cu lis scuelis, ma dulà che lis scuelis a son disponibilis a jentrâ. In cualchi scuele o rivevin a fâ ancje ativitât curicolâr, ta cualchi scuele elementâr di matine, fasevin tal zîr di 15 dîs dutis lis classis da scuele, ma chest nol è facil, bisugne cjatâ la sensibilitât dai docents. In chel câs li adiriture o vevi cjatât une maestre romane che e veve fat chest lavôr ca. Nô i metevin a disposizion la biblioteche, dut. E chest al è un lavôr però di sensibilitât che e partìs dal bas. Se nô o vin, podìn lâ ancje a la universitât, ma o dovìn scomençâ dal asilo e da scuele elementâr. Eco. E la colaborazion fra lis nestris cuatri lenghis, disìn, e je fondamentâl, o lis trê lenghis minoritariis. Parcè che un sarà plui fortunât, parcè che al è une leç, che l'altri, però se noaltris dome insiemi vinsìn. Se sin di bessôi no contìn nuie, ancje se noaltris sin plui numerôs, ma se sin di bessôi no contìn nuie. Dovìn jessi insiemi, rivâ a cjatâ il mût di lâ avant, come che a àn fat ancje in Alto Adige, là che il telegjornâl in lenga ladina ven metût tal mieç, ven metût tal mieç fra la lenga todescja e chê taliana. E al è un mût par obligâ la int a viodi il telegjornâl in lenga ladina. Ancje se e dure 5 minûts, ma no impuarte, ma comunque e je une maniere. Se nô no fasìn chist, no covente nuie stâ li, podìn fâ un telegjornâl che nissun no lu viôt. Dovìn ancje vê il mût par inserîlu. Alore chist si lu pò vê dome colaborant cun chei altris. Noaltris vin ancje une regjon a statût speciâl, no? Just, vin la nestre specialitât graciis ancje a lis cuatri lenghis, a ce che al è sucedût su chist confin culì, che al è stât une robe bestiâl, però vin di lâ oltre, no? E par mantignî la specialitât dovìn mantignî chistis nestris carateristichis. Se noaltris pierdìn chistis carateristichis, vin pierdût dut, e chist dovìn rivâ a fâsi capî a ducj chei che ancje a lavorin inte publiche aministrazion, o i politics che a son, se tu vûs mantignî la tô specialitât, tu âs di fâ chist. Di sigûr, cuant che o vin scrit il statût de nestre regjon, il statût de nestre regjon nol è stât scrit cun ducj i criteris, parcè che al jere un moment di premure, parcè che al è sucedût di dut. Però, e forsit cumò nol è cussì facil lâ a riscrivilu, parcè che riscjis di tornâ indaûr ancjemò di plui. Però bisugne pensâ almancul di aplicâ al massim dut ce che o podìn aplicâ, par podê mantignî chistis robis, difindi la nestre tiere, parcè che graciis al fat de nestre localizazion, geolocalizazion che o vin ta chiste tiere culì, che o sin al confin, ma cumò o sin tal centri, no sin plui al confin orientâl, o sin al centri de Europe. Là che si cjatin strade e si mescolin lis trê lenghis de nestre Europe. E chist dovìn valorizâ chist lavôr culì. Parcè se no valorizìn chiste robe culì, noaltris no vin capît dulà che o sin a stâ. E noaltris, no podi dî ce che o fasarìn a fin dal mês cul sindic, parcè che al à dit vuê di no spoilerâ, justamentri no disarai, però o vin fat un altri pas in avant su chiste strade. E di sigûr vê une consulte, intant che o spietìn lis provinciis, insome, al è ancje just che vê une consulte tal nestri jessi, no? E dopodiché, par chel che al rivuarde, che prime al veve fevelât il siôr Marcus dal fat di Go 2025, la capitale europeane o mancul. Disìn subit, tant par scomençâ, cui che e finanzie al è l'Europe, e l'Europe previôt la capitâl ta lenghe nazionâl e tal inglês. La lenghe nazionâl e sarès stade il sloven, parcè che e jere, gi tocjave la Slovenie, e al è stât metût vicin il talian. Ce che al è stât fat, oltri a chel uficiâl che al è stât fat, al è stât fat dome cu lis fuarcis e cui bens dal Comun di Gurize. Cuindi, e se cjatêso alc intor che al è scrit ancje in furlan, parcè si cjate intor, al è stât fat dal Comun di Gurize, di nissun altri. No vin vût sovenzions par fâ chê robe culì. E vin fat ce che o podevin, ovviamentri, e da che vin metût cartelons o mancul, vin metût il QR code par podê ancje vê la traduzion in altris lenghis, parcè che culì bisugne tignî cont che o vevin ancje il furlan, o vevin ancje il todesc, o vin trascurât il yidisch, parcè che purtrop si à pierdût di une vite, però dovìn tignî cont che o vin ancje il francês, parcè che noaltris su la Castagnarize o vin ancje ducj i ex reâi di France che a son li metûts, pognûts li a riposâ pal rest da vite. Cuindi jo plui di cussì no sai ce che o podaressi fâ, di sigûr o varessi fat un grum di plui, o ai fat un pâr di azions che a son abastance impuartantis, ogni volte o ai dovût fâ barufe cul me dirigent di riferiment, ma speri di, però o ai la fortune di vê un sindic che crôt in chist lavôr, crôt al jessi multilengâi, ancje se lui al capìs il furlan cu la femine furlane, ma nol è in grât di fevelâ, essint vignût di fûr, ancje lui forest, essint vignût da l'Istria. Grazie, mandi a ducj, e cumò o lassi al president la peraule par sierâ il dut. Graciis, Maurizio Negro, graciis verementri pal salût dal Comun di Gurize che nus à dât il bon acet. Ma ancje il salût dal president da l'ARLeF, ma jo o viôt che o sin ducj ben che laìs, e o podìn sintîlu ancje chê volte che e ven. Ben, jo us ringrazi verementri di jessi stâts chi fin lis 9, e soredut cualchi comun, i viôt un sindic, za sindic, e vie indevant che a son stâts verementri sensibils. I torni a ricuardâ che su 173 comuns che i vin mandât il cuestionari, 173 a àn rispuindût, cuindi al è un, i pensi, e ancje i fâs riferiment a Daniele Sergon, un otim risultât. Graciis, buine serade a ducj e si sintìn par lis prossimis robis. Graciis.